O te whatalo whatu I le tunu o le nei tai au fau whamalo le whanau manuia, tātou taunu mai le tai au le stofi, ia o tonu se furu aso le tātou whanaunga I le masina o te sema, ia o nei toi aso fo I le tātou whanaunga le tau sanga rua whelus futas. Si ufonga neo la mua ana maia, o le tātou sauni ngā lotu o le tai au nei, tai ia le sunga le whawhingainga, Reverend Aniteria Sau, mai le kālesia nā sareta sa moi wainu mata. Usi mai le whawhinga. O te whawhelo I atu ma le nganga whaalalo tele. Lo ma le ifo mai sa moa I nei tai ao. A malo lava le wholau manuia I le lofa ma le anga le leo le tātou atua. Ma lo fo I le ono sa. Ai alo mai a se o tātou tāpua I atu I le atua. I le suafa mamalu o le tama. Le alo ma le nganga pa ia. I o tau ruatu I ona whai tutoa ma le vi inga. Maona o le toa ma le pese. I o tau vi atu I ate ia. I o tau wha manu atu I lona suafa. A wai le lei ova. E whawa vau lava lona alofa. E o atu lava lona wha maati I le atu pulanga ma le atu pulanga. Ti o tātou titalo. Anganga pa iae. O nao se ngā ruenga whaifua ngā ruenga lau whanau. E au noa malo au fatasi mai I mātou. O le mātou te talo lea ma le wala au le nei taimi. A fio mai e te whapa ia ma e whama malu. Le mātou tāpua inga ua whaia nei. E wha uai le mea whai ngā ruenga. Wha u fo I le whalongo longo a lau whanau. Ina ia I usou lava vi inga lo mātou tama. Ona o Yesu mātou ole ma wala au atuai nei. Amene. Ma mene. Yo tātou pese ma vi atu I le atua I lona vi inga ua saunia.
mai ai faitauina o afionga paia o tātou ali. Mo mai ai se whea uwha malosi mo i tātou le nei tai au. Mo mai le tu se perfecta o Isaia. Rona mta au poi fast food mal tolu. Pai upas food mal rima e whangata mai le luas food mal tas. Isaia lo mta au poi fast food mal tolu. Al fai upas food mal rima e whangata mai le luas food mal tasi. Whafonga o lau faitauina. O au i ova. O lo utau ali i pa ia. O le na whaia Israelu lo utau tupu. O lo whapea na whetalai mai o Iova. O le na whaia le ala i le sami. Mane mga ala i le sami so tele. O le au mai al kariota ma le sole whanua o au. Ma e fita. O la tau ta oto whatasi. O la tau to e tulai. Ua tineia i lantou. Ua pepe e pei o vavai o le la mepa. Au tau te manatua mea na mua. Au foi tau te mafau i mea na mua. Whauta au te whaia se mea whato ai loa. E tupua e nei lava. Tau te leilo ea. E moni o te whaia se ala i le vao lafu. Lafu a. Ma vai tafe le nuu nau mati. E vi ia au e manu o le vao. O luko ma ia ena. O wa batu vai le vao lafu a. O vai tafe le nuu nau mati. E feinu ai lo nuu. Wa ou filifilia. Le nuu le nei na u whaia mo au. La tau te tau ta ua lo vi inga. Manuia mai le tua. I le whaita wina o nā fionga pa ia mo i tātou le nei tai au. Ao se sa vali po se fe au. E wha au tū ai ma whauwhaunga whale nganga le nei aso. O te whau puina whapea. O le atua o mea fau. O le atua o mea fau. Po le atua o suinga fau. O ni suinga fau e te tupu lo tātou o langa. E lo ni mea whaingo fie. Ai mai se lava pe a whai ua ova atu ma le fia se furu tausanga. Tādu ona e soifua ai mea ia sa e ola mua ai. E whapena uma lava le soifuanga lea sa ola ai le nuku o le atua. Ia ona po. Ina wawe sea mai e le atua mai ai kupito. Sa nofo polonga ai. Sa lato vai le tele o wawenga. Sa lato vai mea siri ma le matau tia na whaia e le atua. Ai o le tele fo i o teimi. Sa lato whaitio ai a mose. Ma lato whaatusa ina ai le o langa tuai sa ola ai. E iai mea o ngā mata ua o le tātou tuana. Sa iai foi mea mata ngō fie sa mawhai o na tātou a o ina mai tātou tupu no tātou o langa. A iai foi mea e le tatau o na tātou no nofo ai tea. Whātai ta inga. E aini mea whaalele lei sa tupu ia te oe le tolu sifuru tau sanga taluai. E o mai lava i le so. O lo whaatupu ti ngā i lo loto. Ma lo mawhauwhau. A tonu o ni sauanga mata ngā. Sa whai e nisi i a te oe i le tuanai. O lo whaapongi sa ina i pēa o tātou loto i le ti ngā. Ma ua le mawhai ai o na wha mangalo atu le tangata. Sa ia whaia ia tūlanga i a te oe. E ai fo iniso a inga. O uso wasiria le fia se furu tausanga. E leo mawhai lava o na toi whetala no ai. A o le la lava e o i lotu i asu sa uma. O a fo ni tala wha luma. O ni upu whetu. Sa whai e nisi i a te oe. Ua le mawhai ai o na avesea ia mea tuai i lau mawhau. O mea ua whatupu ti ngā i a te oe. Pea e toe tō manatu ai. Ale au soe ma lau whaafonga nei tai au. La le apostolo Paulo.
o se ua ia ke riso o le tangata fauia. Fauta ua mavae mea tuai, a ua whaafauina mea uma. O lona winga e lo tala noa le apostolo i le tangata fau. O le tangata ua toe whaafauina ma wheliua ina lona mafaufau. Le ala leo le tāua tasi leo ngā ruenga, so se teimi whanau fauina i le tangata ma whaatala le ina ai. Le soifua o le tangata i tono le kālesia i le olanga whakerishan. E tāua i o le wheliua i o tātou mafaufau. Le ungani lea le apostolo le kālesia Roma, ina ia wheliua ina o tātou mafaufau i le toe fua ta ina. Wa ele mawhai o na tātou loa, ma tofo, ma sue le awhionga pa ia le atua, i mea lo loto. E a whai tātou te o mai lava mo tātou mawhau fau tuai. O mea tuai o mea lele lei sa tutupu lo tātou o langa. E pea ono tau whai atu le amatanga. E iai mea tāua. Mea le lei sa tutupu fo i lo tātou o langa tuai. E aua ni e nofo ai nā whapea ua lava lea. Wa lava lea moa. Tele malena noa inisi mea lo manao le tua e fia fai loa i ato oi. Wa tato i ai fo i le vaitaimi o suinga fou. Le tula i mai o lea mea, ma lea mea. E loo mea fou fo i inisi teimi o ni mea le lei. E ai fo i mea fou fa le lei. Ala nganga lea o le perfecta o Isaia. Lo fa manatu mo feta lai mai ai le tua. Ani mea fa le lei o le tua na. Aua tātou te toi manatua mea mua. Aua foi tātou te toi ma fau i mea fa ana mua. E manino le lei le fionga pa ia le tua. A le au feta lai manino. Le perfecta le tau nei a fionga mamana le tua. O te faia se ala i le vao lafua. O vai tafe le nuna o mati. O le ala i le sami. O manga ala i le sami sau. Nga tātou maratu natu ia mea. O se mea e ofo ai o tātou loto. Ele mawhai e stangata soifua o na whaia nei mea. A tonu nao ni mea whai ngofia e mawhai o na tātou whaia. Ao mea ia sa whaia le atua sa wa ai ele whanaunga Israel. Sa rātou tilo i ai. Le ala lea o le whai mai o le atua le tai ao nei mo i tātou. O te whaia nei ase mea fau e le tupu mua. I will do a new things. No winga e mawhai nei ao na whai e le atua se mea fau i lo olanga. Pe a e whātanga ina suinga fau ma mea fau e o mai lo tātou olanga. Mea le lei nei e mawhai o nao au ina i tātou. Tele mano no ai mele lei ma va venga sa fai le atua. Le ala foi lea le fata fea o le nu o le atua le telo teimi. Ono le no foi pe ai mea fai ngata ma mea tuai. O le ma fai o na ngai luma le lato sa vadinga. A sa ma lo si le mo tato le nei aso. Nei foi aso ma le nei tau sanga la tato sa vadia. Ani mea ta ua sa e a o ina le tau sanga. Ta ofi na mea le lei. E au ne ngalo ya to ele ngata ina le tua. Lo ya inisi mea mata ngofi o lo mana o le tua e fi abatu ya to oi. E a fai e te anga i pe luma lo soifua tau tua ma lo wola fale nganga. Au e te nofo ai mea tuai. Nei foi tau sanga la tatou fai. Tatou wava ya tu le tau sanga fou. Tātou te lei loa po ani mea mata ngofie o saunia ele atua mo i tātou. Se ei se tasi tina malana tamateine. Sa matauina ele nei tene titi lona tina. So se teimi lava e sauni ele tina lea e saka le ia se tulou pe whaavela fo i le ia. E maitauina ele tene titi lea lona tina e nate avesea le si o le ia ia na tia i lea ona fisiri le ia o le tene titi lo na tina lea lava le mea e te
ave se ina ire si o le ia pe a failau pe a favela ya ona fa mai le tina se sa uva ai fo lo tina o ave se ale si o le ia se tu lo pe a favela yo no lo le fasili le ile lo matua ya fa mai tala lo matua le mafuanga sa o ave se ai le si o le ia io na po ona e lai titi le ulo sa sakai le ia ele ofi le ia I tono le tamai ulo le sa o fa ngaina la leo le ave se o siu a o terminei ia naua te le ulo na o te tau foi la na o ne to ave se siu e fa pena malava le olanga nei tatu te iai ma le ata lea ma le ano le tau fai mori atu nei tai ao wani mea tuai sa tatu wolai fai ni suinga fau ni mea le lei tatu te le loa palare mafuanga sa fai e tatu tua a ma ngata ma u mavai atu e va ai pere ma fai o nei ni si fai ngofie fai nga fa televave langa o sao le langi leo tatu iai e tau foi ona si itia lo tatu wola fale nganga ina ia mua lo tatu wola fa keusiano ai leo le mua le langi mea fa le langi o le fe au foi le mo o le yaso au te no foi pe ai me tuai ma fa nga to ilalo ma upu fa luma o upu fetu a me te le fa mangalo ilo uso e ana masani no ta u nei me so staimi o nei fa tali krismasi ma le tau sanga fo e fa le ye ni mafutanga le ye le nganga leo o nei vai tau o tanto yai e yo le ola fa mangalo o le me te fa ya so umala te le lo ya to e pe fa feona ya lu le lotu le asa ma si ya e o lima ile tua mai alanga atu ana lava ile me fa una e fa mangalo le so uso tangata au se mere leile na a ona mangalo fa mangalo atu le so uso tangata o le a tupu se me fo lo loto o la ela ngona fo le fia man sao tonga la ngona na o le tu o lo fia mori atu il neita ao mal tato savaringa o le atu o me fo o le atu o swinga fo fatanga me fo na vai la ia e te tufu fa tufu ma losi lava I lo so ifu au na I so stain tau nei fa manuia tele le atua I fe au manga ruenga le nei aso ai me se foi fa nga malo longa e pe ona ia so dato watunu da faonga o maftanga fale ainga o mea fa e kale sia ia fa manuia tele le atua I fe au manga ruenga le nei aso e se o dato tutalo le atua mama nai le atua siri e se e ele teimi le matou o langa o matou fai ti ai oe ma ua foringa mai ele ini va venga ma ua foringa mai ele ma fai ona tutupu nisi me le lei ma nisi me fou le matou o langa e ai foi meta ua sa tutupu le matou tuana ai matou te anga I pe luma lo ia yo manuia le nganga foi na ma le savali le yaso nei foi yaso e fou lava le yaso e le fa nga ina mo Moses au sa uni foi le tua lo watunu mo tangata e savali le tau sanga fou o le tau sanga fou wa e le fa nga ina mo Moses tangata ala ma tu talo le tua e ma tu langona le nganga fa tai yaso uma ono me siri wa fa ya mo lo ma tu wola fa tai le tua e te tapena lava me le lei o lo e manatu mo I matou al matou savalinga le tua fa le nganga matou te langona fa tasi le nganga fa aftai le yaso fa aftai lau pule fa soa le ola le malosi fa fowina le ngata I leo lau fa malo longa ma le ano noa I au me alofa le tua e le mawhai na fa mtalaina e matou upu fa aftai le tua I le fa manatu mai o wa fionga pa ia mo I matou e awa wina I pere matou savalinga e to ti mai ai le tua o matou la ngona ma mafau faunga a wale ata e ao ma le lumana I o matou tangata fa aftai lo maliu kale varia wa mangalo ai le tangata angasala fa aftai lo fatu noa
e fa atoa ai so mātou le atoa. Whaatai lau tala le lei. O mo whai o na wha malama ina ai le tua o mātou wala pongi sā. O mātou wala whaingatā. Ma le le malama sai ai. A ua susulu mai lau malama. Ua wheliua ina ai o mātou loto ma mawhauwhaunga. A o le tatalo ina ia wha wau pēa. Lau ngā ruenga le atua wha ola. Ma lau ngā ruenga wha tala le lei le larolangi. Mātou whalatalata atu ma le nganga wha maulalo. A whai fo i o le mawhai o na mātou tu ua le tuanai. A mole Yesu wha mangalo i mātou o lau whātau. A mangalo le tua e o ita mai a te i mātou. O le vā o le tasi. O toto o ano. O iwi le tua. Tau mo whai lava le li o le lalangi e wha masisei a inga le tua. Ai peitai. Le winga le tua o le wha moe. Ma le ngā ruenga o le leinga wai au mai e a te i mātou. E aona mātou whātino ina. Ma e leo ni mea whaingatā. E ma whai lava pe a mātou pūlea. O mātou loto le ie ma loto whāma ualalo. Pa ma ngalo le tua o mātou mawhauwhaunga. Mawhauwhaunga tuai. Mawhauwhaunga to i lalo. Pa ma ngalo le ie lo mātou ta māpai ai. Lo mātou manatu natu i mea ua whāpolonga ina ma whātāfuna ina. A nei tai au mātou whālongo e ua fionga. E o sa sāwaringa fau mo i mātou. Ai foi se isi le ie o lo whāmanua i lia. Ona langona le atua ona le tua nai. O ni mea na whai ai e nisi mua le atua. E le ai asa isi mea malo lo ai o mātou loto mā nganga. O na o le mana o lau a fio le atua. A apa atu. Ia maua e lea tangata le file mo. Ia ngausia le atua langona. Ai e whapeo na maua le sāo le tonga. Mātou te sāwali ai le tau sanga fau le ali ie. Mātou te talo mo au whamonianga. Pa manuia ia sa moa le lau langi antoa. I le kelope, i ona turi manu e wha. Talo le ie lo mātou ta māpai ai. Anga le lei so stangata o manao mia ina le so soani. I le sami, i le lau ele. Ma le vao le ie lo mātou ta mā. Talo ia iai au whamonianga le ie. Malau tau singa. Ke tonu fo o, maota ngase le ie. O lo iai le ie i la tau e mamai matinga ina. I mai o le tino nei. Bala au e le pupu, au e le uma fo i le mana. O ufala lava e te wha malo lo ai. Mātou te tālo le ie lo mātou ta māpa iai. O iniso iai le au pongi sā. Ono lau au pa ia. Mātou te wha no nei. Ai te wha mawhana ina i mātou le ie. Ne ti ngāle matui le oti. Ai le ie o le unga lava leo i mātou uma. Wha maise ma wha mawhana lo nganga i a inga whano noa. Mātou te tālo le ie. Mawhtanga whale a inga. O mawhtanga whale kāle sia. O mawhtanga whanu. Ma wha lapo te potonga le atua. Ia iai lo wanga le lei ma whatau nuina le manuia mea uma le nei tau sanga. Mātou te tālo le ie anga le lei. Ngā ruenga tau a mata o le si ufonga le lau mua le nei aso. I le pūlenga le atua ma le au whai ngā ruenga. E wha mālo whaatai le mālos. A mālo whaatai lau wha unga. Ma le to mai ma le loa ma le sila fia. O lo e tu na atu i ate i la tau o wale o la tau tua. Si o mātou atu nu i me le lei umalava. A manuia lau au whai ngā ruenga stofi whata whai tau langa e fia. Le ngata i leo whare tua ma mātou whanau. Ai mai se foi le ielo mātou ta māpa ia e pepe ma whai lele. Ia iai le atua lo mātou ta mā u wha munianga mo i mātou uma. Mātou te tālo le ielo mātou ta māpa ia e. Tō mau mai au wha munianga i lunga i ante i mātou uma. Lo lava alofa tū noa. Ma lo lava file mō. Ai mai se le maftanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Nei se iau le whawau lava. Iesu whaolo mātou ole ma wala au atuai nei. Amene. Mamene. O le nā ua whaafonga tātua tunu ui le sauninga lotu le nei tai ao na teita i lea le sunga i le whaafengainga Reverend Angela Asau o le Kalesia Nazareta Samoa i wainu i mata. Mo le toa i le whaaftei tele lau sunga le whaafengainga
sai o le tātou sauninga lotu, mai se le upu folo le tai au, o sta ia la fo i mas wha manatu, ia mis fo i se wha malosi, ia ua fuafuanga le tātou atunu o le yaso, ia wha manu atu le atua, ia fuafuanga le awhenga iai wha aftai tele lava. Luas for 5 minute o te enele tu la fitu o le si fonga le lau mua, i Wellington, o le vi ingo le atua, o na whanga solo ile o le tātou Polokalame.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falun, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao. Patalafatu tatu tunu le teme le tai ao malo se fo manuia malo fo le langi ma malo fo le usu fi au mga wenga le tai ao ia pa ima urunga tatu tunu mo le ufa fonga talo flava proclame le ata le tai ao le si fonga le lamu le tasi ono tesi mo le tasi fa mo le la ufa longo fa pe fo ilunga le tatu app mo fo le tatu Facebook e fa pe fo ilunga le tatu YouTube le teme le tai ao ia malo se fo manuia le tatu tunu le tatu ne si fonga le lamu mo le tatu proclame le ata le tai ao le aso tofile nei Tolu se fulu masina o te sema lua fe lua se fulu male tasi. Ya malor se fumu ya tarafa fue. Malor uso. Ya fatalo fue te le uso tasi malo la fue fa malos ya o ma yo ni ta. Ya mani fa tai le to tasi ale aso i on tato sui fo ile fa numero. Tato fa fe lo ai. Pa malo tato tu no fo la taton wa ya olo lui tawina fo la nganisi ya tato lo ya yo lo se le lava le tatou sa i to e aso le tatou folo ma lo va malos mo tapo inga le tino o me se la nga lue wala nga lue ais ya mo ya me se foi la tau yo lo sa nga lue po na po fa ta fatu ma lo nga lue le nga le wala le time nei ya mo yo le no vinga ya le se me la fa to pe fu le lo ta vale lu le wala ya pa pe ona te le tu le nga wenga va ila fo sa nga le move a mo Ya, moni le whamanatu. Ia o tātou ia i toi teimi nei e tau te le fi whalongo ni tala whanoa noa. Moi. Tātou una o tala fia tau te fi whalongo iai. Ia tātou vai ai whamomaunga ni usila i le masina nei ma le teimi nei i lungo le awala ma le sami ma le vai. Whaisi mawa e te le ola i wala. Sole, saole. Ia le mele ia. Na longo toi pia ia i toi i tūla, po le toi aso mana i tūla. Tātou sa vile tau sang fo ia mo tātou le file mo ma ia mo le saonga le mo. Yo e te ia o toi whale tonu sta vale sesi po se whainga malanga fo. E fo inisio ainga le ua tuli fo ia anga ia whai tau sanga fo i inisio ainga i tonu sina nei whapea fo iso se whainga lalo langi me lea a whapea ona ua sauni fo le whainga malanga i lungo le awala nei taimo le tai au ma nei ala fo i vai atu le surma tango fio le la ia ma lu fo le tai au whai malanga wai ma nei ale le usu le tai au malanga umi ia e tau nu fo i me ola a tau nu iai ya e li tai laso saure le ia oi ai ni se malanga mamao ma nei fa ngala ma no le om ta fa o to ile wala e wole tuli ta mo e le taimi wa na foi a fa malanga nei ia o fa mo ia o kilani swa tai ia ele se mela tuli foi le fa bio tuli se va le malanga si ta fa o mo tu ta vale ia i tu la to mata ta fa e to fa wow ia o mane ape lima to malo longa le wala ia mtua mana ia yo foi leo mai o le tutulia mai fua e fai mani mai a fe tua fai sina
sa vale le titi o fea le taulanga tu te afe Hastings pe ui mai nai tu a sau ia nai inu nai ma nei fo mata ila to lo fanua ia mau el sa le mu mal malo longa la ta vale ma fia mai wai ma fulele ma fa nga ia ta fa wa ia wa to mai fu to ya nga luenga le tausanga ato ia na fu emotional time ta fa o ma fa na ma tu ma inga ia te mia ia fu fa tausanga fu ya inga lo wanga ia ma ni fa nga malanga ne cha yao tato unga lu ele fu tato unga lu one ia tunu ia ole usua be tai tasi tai lua so marolo ia ai usua fa nga luenga sa ole ia malo ole la vatu fa fianga le mo le sunga wili tavita ia matai tatu fa fianga mo tatu proklame ole ata o tai o si fonga le mua Wellington e malo se vo lo unu le nei na pua ina mai le la na po ina mai le tu ale tama so poi le tele vasa pe a fai malanga mai la o Samoa pele i lo uanga
Fatala fatu nei teimi e usimel fa fonga le tātou tala ne o le tau. Fa meno fisa le vai tau le soe langi le le tau, mana ia. O le aso tfareile, asto nai, aso sama le aso ngafua matua langi le ia le tau. Nono winga, fa iungo le tau sanga, mala matanga le tau sanga fau la matua langi le tau. Fatau le ia mta faonga fuafuanga le ainga. O kapiti whanganui ia whanganui taunaki mamano watu e langi le tau le aso le nei. Langi le foi le tau mau profa pe foi wai rapa. Ia ina I timu le aso I tau po Hawke's Bay va ia le mata le line si o taimi. Maulalo le fo le malulu lo I le iva. No le o tau po le mafana le maulungo fa mawina lusfu fa I wai rapa ia Hawke's Bay. Au kilani le so ia langi le tau ia o tau Hamilton e fa malu to lu na timu ni si o taimi va ia foi le mata le la. Ia o le motu I saute mtua langi le pito I lungo le motu I saute o lo I motu eka ne le Sonny Picton. Ia Blenheim, Claystead, Queenstown, ia o nuu ia e fōringa mai I timu, ia I fōri mata le la. Tanire ne langi le tau. Ene vekako I le so to unu timunga le nei aso. Na te renga o le atunu o nei aso, le pito I lano le motu I matu nei, le ia I Wellington, manu uma lata mai, ia langi le tau. Ia o le tele o vaenga o New Zealand, le motu le I matu, e to unu nei timu ni si o taimi, va ia le mata le lai ni si o taimi. O apia I le nei aso, e matele na langi le tau, dos fulu valu fo le vela, lo fulu lima le mafana fana. O le angoto I fo le lai le so Wellington, le to tasi le minute le iva, I le fiafia na nei, e oso a la tai au, le to fulu 2 minute le ono, I le tai au a tai au. O le fua le manulu, fa mawina I Wellington, manutua o yolo ye le va o le se fulu tolu, fa solo I lunga I le se fulu male lima. O le mafan fana fa mawina o ya I le se fulu iva, fa solo I lunga lufu tasi. O le tala o le tai mo le au fa ngota le yaso Wellington e pe le tai le valu le tai o nei sua le tai te o le lua I le au auli. To e pe le o le tai le te o le valu le pona nei. O poli lua pe le tai le ai sua le tai fitu le tai o nei. Pe le o le tai le tasi I le au auli. To e sua le tai le te o le fitu na nei le fiafi. Tala le o le tau. Ia mo le tala o le tai mo le silfia le tunu. Ia mo la ula ftupe. Ia mahalo le ngale. O le swing o le tupe le tai au, o le tupe Australia iwa sifuru male lua sene, o le tupe fiti tala fa sifuru sene, o le tupe Samoa tala ono sifuru male valu sene, pa o le tupe Samoa le nei aso, ma le tupe Amerika e ono sifuru male ono sene, tasil tala New Zealand, ia maua le tupe Samoa le nei aso, tala ono sifuru male valu sene, ia manuia lava le lafoina lau tupe le nei aso, ina inga fo i o la fatari mai Samoa. Pamilianga wa soifua ma sa whanau, e whaamanatu atu pere tātou emaili o le asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Mo to umalawan soifua mai line yaso le asa tolu sa fulu o te sema, ma to te whaamani atu o to wa soifua whaamani le tua, yon fua il malosi, ma ia whapopo nisi tau sanga stele mo utou. Ia au le tātou tusi whaitau, ai fia whaitau iai o na sue anela o lau tusi, le salamo e se lau luas fulu male ono, lona whai upu e tolu. Salamo e se lau luas fulmare ono, lona fai upo e tolu. Ua whaia e Iova mea te tele mo I tātou, ua tātou fia fia ai. Ua whaia e Iova mea te tele mo I tātou, ua tātou fia fia ai. Manuia tele o tau waso I fua, I pesa nei, me le e teris ainga, I mo o tau. Samo e mitiai o se tatala pa amanuia lo wasafana waruia e oni alomani belina e usitai wasilena e manuia ilola e oli ai mafia fia oh my tato fia fia Sufana, wow, yeah. That's all.
mua mua pe ale atua. Whaaau atu tau lau malosi. Tau tua male paa maoni. O mai tātou ke pia. No aso whana mua aulia. Tātou bibi I mapanga apetai. Ile atua ua aulia mai. Talo falava o smel fafonga o tala o mena tupu lo langi ne yaso tato lia le aso tolu se fulu o te sema. O le aso nei tu sanga e tasi iwa o tolu. Ia o tangata na oe mata mata I se whalitifanga I tonu o le nuule o Chicago. Na whaasana lau o le whalitifanga lea. Whapea mai e fireproof pe le mawhaiona sao ois pe whaaleanga ine le afi. Pe tayane. Ia na sao ois le afi le aso. La ta lava ia le tausanga fou. Tausanga na tasiva o tolu ia mulo le whalitifanga lea. E pea ma le ono se lau tangata na afi e latu soifua. O le aso ne tausanga e tasiva tastolu I whamaumaunga lava ia peritania. O se whalawlawe lea I se maina. Eli voilele eli koale mtulang whapea. Ia na whaaina I soifua e whase lau tolu iwa I le so. I le tu saute uelese. Whapea o se whawlai whapea ia o matua mawa e ansoi fua wa whiin tangata I tonu lava o Peritania ia I le au eri koale. O le sol tu sanga e tasi iwa tolu se fulu ia a o whaaunu ua ai ma whaafali pui ta I tai o le mau o le Frederick Nelson se tonu New Zealand e tusi atua I Samoa whapea atu. E pau lava le vaenga e whaafenga tai on tu whaatisia Samoa New Zealand o no loo. Ufi e New Zealand nisi whaale tonu. Ia matamo whai sola e se mai o na tiu te whai e tau entu whaatisia sa mom New Zealand. O le aso nei tu sanga ta si iwa lua nalo ia I loa ia le avea o le malo lea o Lucia. Ia mai ngoa le sa ino ngoa momo le ngoa le Unit of Soviet Socialist Republics. Ia po le USSR. Ia po Soviet Union. Ia na alo ialo na ingoa na I te usanga te si iwa lua. Ia le usu ia matemine ya Russia po Lucia. O le sol te usanga e te si iwa valulima na pale mai iwa ai kolone mo le taimilo na lua. Ia vea ma pale mia le malo Samoa. O le sol te usanga te si iwa no lima na pale mai ili tangata o Ferdinand Marcos e whain palestine o le malo Filipino o Philippines. Te siiva fitulua o le so le tau e Vietnam na matua ma mawhai tu I ngā pomu o le malo Amerika I lato wale le tau le tu I mātua o Vietnam. Tu sanga luafi ma leo no le aso lava nei na fasiotia pe le whaasala I le oti le palestine o Iraq o Saddam Hussein. O le aso nei luafi sfutasi na sui e le taimi a Samoa po le aso na le ai isi aso duas furuiva o te sema luafi sfutasi na umalawa la solufu valu la stofi alu lo ile stolu sfulu ia o la stona
a ua misi ato le aso fulufulu iva le lana sui le aso tonu ana nei tausaga lua afe sefulutasi o tatou talana e toe maua le faapopoga o le taimasani faafetai Se ta alonga ua lau tele ai mo ta whawhalua Sa tau au tiro tau leilo ama e aia so ana mua Oi sa mo e se i tatou a me o le wha mua mua Pali e to ai lau to whina lea ua mai lea tua Ua la maleta la lele, ua so o ai le la lo lani. O le la samo a la tapua i ka tusa o i le lani. Ua so ana bua samo le polonga sa ili i le toto. O se au tau longa sa supe malo I le fia sa o loto Ua lago mau mai I le ele tua a o le taua O I la tau ia na sa ili malo Tenei ua maua O I Samoa e se I tatou a me o le wha mua mua Mali e to ai lau to whina lea ua mai lea tua E mua langa le tala lele ua so o ai le la lo lani O le na sano a lau tapua I na tusa o I le lani Le manu Samoa o le toa Samoa Ta silo mo uingoa A o teire tua ua toa Ta silo e I le masala loa Pai si lava o ta alonga wai loa ai o e Samoa Lea ua ta sapi aine Tau fupa lea ua tau aloa Oi Samoa se I tatou a me o le wha mua mua Mali e to ai lau to whina lea ua mai lea tua E mua la maleta la lele ua so o ai le la lo lani O le na Samoa lau tapua I na tusa o I le lani O le na Samoa lau tapua I na tusa o I le lani Le whawhiwhianga mai le tia maa, ia lau tapo inga Samoa le nei tai au, le o toi 5 minuti o na tā leo le tu lai valu. Malo lava le tapua I malo le tau atai. Ia toi te pai tua le tala faso le pito Samoa I le se furu tau sanga taluai. Ia, Tu sa le lua fes furu tasi. lua fesfultasi. Lua fes furu tasi I le aso lua iva o te sema. Lua valo te sema na umalo lua iva. Ia. Misi le aso tolu se furu le aso vareili. Ai alu sa o ai le stona I tolu tasi o te sema. Oh, Ia le lau tatou taimi whātas, le ua tatou aso whātasi mi Samoa. Ia waso ia whapene o nei le aso, o umatau sa whau Samoa. O nei le aso tolu tasi Samoa. Ia taimi nei la leo ua sa tatou vave. ia. Ai muni mai Samoa. Ia taimi nei la leo tatou o whātasi. As tolu se fulu i Samoa, le sonne. Ia. Whanu whapene i le aso nus furu iwa ne Samoa. Le sonne. Ia, oh. Ia lua fe se furu tasi na sui e loa.
lua fesfutasi le na sui e loa langa u te manatua nei foi fa moe moe al matou a inga na fai tonu al te mina Lua fesfultas. lua fesfutasi ia le foi mau e fa mau maunga al tatou malo le lunga o penga te whailangi le foi mau e tatou whaila Ia. tau sanga lua fesfutasi na sui e lo i le astonu ale nei ia ma misi ato ai lo le so tolu sifu ia le uma o le lua iwa o te sema i le aso na paula le stofi le aso lua iwa o te sema Misi lo le stol se fulu alu sa o le stol a tas. sa o le sto tasi asto na i lo me foi nan to ta sui ia sta pua ia nisi e kale si le asfitu Ia. so le uta pua i fata sim tatou le aso le aso wa le wa sui la to aso ta pua o le swinga na ia mantua la i ele laina na ta o le international date line Ia. ta o to le va sa mo tonga ia na la na to sui lo le me si fiele laina na le lau tu mau e pea ia Amerika Samoa le taimi tuai Tuai. ma le aso tuai ai sui lo le aso Samoa le lau nei tatou aso todu se furu ma Samoa Ia. ia nei le so lu furu iva Amerika Samoa ai tu fa tasi atu no ui elu Ia. o sui ai ia o nore suinga le o tatou aso pio vanga te tele na sui Ia. il taimi na le sui ngole wala Ia. e tu wala fio e tavali ia ma sui ai ma le aso le o tatou tau lau le ma taimi le o te le lopo fesa ai ai taimi le tu tolva Lua fesfultas. Lua Sutas. Ia. Le au te nei New Zealand. Oh, New Wellington. I Wellington. Ia, tai foi na lau te whai ngā runga te mina ia sa whai mai foi whasa lunga i Samoa nā tai. Ia. Mo. Eu te lorto te lo le tunu usai Samoa ni sin nā tai. Ia. O era le wafi o le tau sanga ni wā tol se fu. Fesole. Wave, yeso. E peia ele i lewa. Ia. Ia mo le vai le fia ma mla mai vai ngale ma le aso lus fulu a stol se fulu. Ia, ia. Ma sino te sema. Ia mana na, ia le utato o le stolus fu. Le lau e ile aso stolus fu Samoa, au lua fe sutasi. Ia. Misi ato le stolus fu te se. Mo. Uma le lua iwa, au sa o tol tasi. Ia. Ia, Ia. weri tato fo. Ia ai se le tapena telfou ia le la tatu tatu pese le. Ia le la asal me tatu telfou. Toi whaatala whātu le tātua tunu nei fwoi aso tofi aso tots fulo le masino te sema o le nei fwoi tu sanga lua whelua se fumatasi. Ai usi mai le whaafonga i se whaopoponga le nei o tātu telefon me Samoa. E le fia tā ua le sui komisina o mtanga luenga o leo leo papali Mona Lisa tia keti le swafa o se tasi o atali o se sui whaipule mai li tu malo whaalala whanga i sa vai wa tau fia whaatasi nei ma se tamaita i lus fuluiva tau sanga le matua. O i la ua maia e whainga luenga le ofiso whainga pālota Samoa na maua mai se os whainga leo leo le vaiaso le nei i mai no ufou. Ma maua mai ai le au whaingo aise tusalo na mamafa ma le tasi tesima leono kalama o la au malosi e le ilai seneina whaatasi e mala au malosi pupu i e leo whaatanga ina i te tono le atu no. O se fue nai le aisa, ma se tino i tupe lata i le tolu wafe tā la, o se laptop, whaatasi e ma se paikpai whaonga e ula i le aisa. Sau no papalii, o mōli anga le umio whala au whaasaina o lo mōli ai i la uia. Ma le whaamoe moe e whaaono to e whaao popo nisi mōli anga, e whaasanga i la ua utao fia. Sau no fwoi papali e tōts fumalwalu le matua le li ua mōlia, mai sa papali i manu fau, ma le tamaita i luas fulwiwa tau sanga mai a le sa, vai vase tai, no ufau ma tō matangi. O le asu tōs fumaltasi o Januari e wala a wele wha amasinonga, ai o lo tāo fia pe i lalo o le wha awa ainga leo leo. O los whainga na wha lia papali i, na awalatu i se tasi o wala au mele mamalu le antu nuu, na nga i ai leo so whainga. Peitai o lunga upenga te wha ilangi, wa ngina i swafo i la ua ia,
e le i fia ta ua e le sui kom sena o leo. Mai lava le matanga luenga o leo, wa mai tawine leo le whaatupula i o pangta wa mai o na tuli o nātou whaasalanga, ai toi moli atu fo isori ngātu la fondo la vaitasi sa whaafat pulpui ai mo mua. Whaalia le sui kom sena o leo, papali i Mona Lisa ti ai keti, o se tasi fo i oso fo inga leo le fio anga vaitele tarwai nei. O le isi le oso fo inga na maua mai e fo i lātou na mōlia mo mua, mai au na tuli o lātou whaasalanga, ai utoi mōlia atu fo i sori ngātu la fono lava nei e tasi. O le asona nafi na whaalawi loa e le sui kom sena, le fionga papali i le utu stala. Niso ia mea tō tina na mau le oso fo inga i vaitele, e au fie fo i whala au whaasaina o la au maalose le whaatanga ina le atu nuu. O paipai whaonga ina le aisa, mai to valu lo tau fia, e to ono li, matamaitai e to lua. O le to lua o ilantou na tau fia leo, na mōlia mua mufoi, mai iwa sifuru kalama le mamafa o aisa na maua fantasi mai ilantou. Fantasi ma le fuai le aisa, malitino i tupe e silia i le lua sifuru wafe ta la. O Januari le tausanga fau, e wala awe foi le mata au po ilantou ia, moto e mōlia i le pharmacy nonga. O le ama whai o na whaata mai se ta utonga o whai ngā malanga mō le tausanga fau a waalele, pe a mai e ona tu inatu le pepa i le kāpeneta mai le komiti o wha lave wha fosei, e pe ona wha atunuina mai e le kāpeneta e tāpenatu, na wha alia le fionga le tamaitai pāle mia, e na ia sila i le kāpeneta i le toe ilo ina ma toe lauliliwina, o le wha awa wina o le tutongi na le malo o tau o le wha anofo e sea, o i lantou ia e malanga mai, e na ia vaai se isi whainga e whaatino ai. Sau nonta mai tai pāne mia taru mai le masino mate le tausanga o mawai, na tutongi i le malo o wha anofo e sea o i lantou i o tangata Samoa, wato e taliu mai le atu nou, e au fia il whale nofo ai, o tau maftanga, ona o le sila le malo i a pui alo tātou atu nou, mai siama ia wa pesi nei o le COVID-19 furuiva. E se isi suinga tarue nei mo i lantou e whanofo e sea, le tutongia i le tangata lana ia ainga o le awauli, ai o le ainga o le afiafi e tutongi e le malo. E whamaumaunga le matanga luenga o le soifua malo loina, o whainga malanga se fulmalefitu le na whaapitoa mo i lantou e toi taliu mai le antunu, le ua o atu elma malo le antunu toi foi mai le fitu a feo no se lau se fulmalelima, whao popo ia i mai lantou ia mai le malanga le aso to na ina te nei, e lua se lau fitu se fulmalefitu. O lo mata i tuina pea le matanga luenga o le soifua malo loina i lantou o lo whaanofo e sea, e na ia mauti noa le saunga le mu umo i lantou ia mai siaki, ao le i te tala whai tuto ai toi fo i atua i o lantou a inga. E lua aso tola wapi le ka le sia le tua valo anga i fale ula, e le whaanaunga ina i au na ia le soifu kerisiano tupulanga televou, ai maise ia mamafutanga matua, ma ia fe wha amasani ai. O se wha moe ua lewa na fuafua le to tele o nisi, le sa tu wha atasi ma nisi e ka le sia e tutusa la tu tele tununga, mai va yusu wha pia fuinu fau. Ta o le sunga le wha whengenga ia pasta fatu la pana, e to se fulma le walu mata whale o le lato e ka le sia. Ai wa whaia le nei wha moe whai i ei fuafuanga le tausanga mo le kirisimasi. Lea iai ia polkalame wha e vangalia mai au televou e tolu sa wha atasi. Matau alunga i se wha alinga ta vale na whaia le tae au le aso to nai. Matu wha atasi ai taulanga mai tanga luenga i tolu e tofu ma le ta vale. O le matanga luenga tina, matanga luenga le au televou, wha pe foi ma le matanga luenga ta maa. O ia se leni wha atasi ma le launga tongi, ta ue pasta fatu, o le a whaia ma whaatau nuina le aso whareilo le vai aso nei, ma wha whailua i atua i se sau ninga, mo le tausanga whaulua a whailua se fulmalitasi. O le whaalinga ta vale na whaata milo le afio ango whale ula lava, le asa whaata ia ta vale te wina, le anga nuu whaasa mo ma le maupoponga o ainga, ma ave ele wha ma mawhai le tau fia leo sa wanga, mo tina matamaita i tutono le afio anga, wha pia foi ma Samoa. O tātou tala whauia mo le ne yaso, manuia le alo ato le tātou atunu i tiu te mawhi au le ne yaso, a ia maua foi se tausanga whau manuia ma le fia,
pe aulia i le aso a tae au. Whasoifoia. Ta lava i le vaenga mua le nei o telefou mo le siu fonga le lo mua i Wellington mo le nei tai ao. Na amata mai na nafi o na whaia su e enga le mtanga wenga le soifua mano roina i no whanga a toa mtakata sa ono feilo a iai le tangata mai whafo le ua maua i le vairusi o le Omicron i au kilani. E lima i ani no whanga na whea le nei tangata i la so luas fulu ono ma le lua fulu fitu o te sema ina ua sau i tua ua uma le taimi e fitu aso sa whaanofo e se ai i no whanga o le MIQ. A o tau fia ai o ia e tolu ni su enga sa whaia mai loa ai e lea a fia o ia i le COVID se fuluiva. Pei tai o le whai unga o leisi su enga i lo naiva o aso talu na taunu mai i New Zealand na i loa ai wa a fia o ia i le vairusi o le Omicron. Mai sa wha ai loa o na toi tau fia i se no whanga o le MIQ i au kilani e o mai i le taimi nei. Wa uma ona whaia su enga o tangata e na lata ma lea tangata ma e leise tasi wa a fia ai le vairusi pei tai o lo wha wau pea su enga mo isi tangata sa iai i no whanga na whea e lea tangata ina ua wha ato asau i tua mai le no whanga sa wha anofo e sea ai. O le teimi nei ua wha autua ina le mtanga luenga al wha anofo e sea o tangata uma sa feilo a iai o ia a tau fo i maisi sa iai i no whanga ia o mauti noa na whea nei tangata e au fia ai ni whale o loa, o se whale kalapu ma se bā, a to ai mani whale ainga i do tonu o au kilani. Ua tu ina mai whala wa i tele se lapta inga mai le ofisa o leo o le ai longa o na to tele leo i tiute i lunga o wala te tele ina tā fia vave ai ia ta vale ma ave ta vale ona na i le wai taimi o aso malo lo o le kirisimasi ma le tausanga fou o lo whaanga solo nei. O le nei lapta inga ua whailo mai a waru pea i lunga la whaia tangata ua maari liu i lunga o wala. Lea ua o atu i le toa walu, talu ona wha mamalu mai le vai taimi o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fou. Na maliu se tangata i le mea na lawe vea aini ta awale se tolu ana nafi i le awale tele nume la tasi i le pita nuu o Pukenui i Northland. O wha apopo atu lea maliu i le toa fitu o isi tangata ua whanoro la tau soifua o na whaalawe tau tawale talu mai la so luas fulfa o te sema. Whaalia mai e leo o le taimi o asamalo lo le kirisimasi ma le tausanga talu wai. E iwa se lau fitus full tasi la whaio whaalawe tau tawale na tu tupu ai ma na manu nua tinga ai na aitangata e iwa se full tasi ai mali liu istangata e toa se furu ma le tasi. O le awa malosi ma fuala au whaasa ina le mafuanga o le sidia i le afa o ia whaalawe. O le whautuanga mai le komisina langolango o leo Bruce O'Brien e da tau i tangata e fia tā whao i teimi o aso fia o na fua le lei pe whaafeo na toi fo i le whale pe a uma i e tā whaonga ina i a fo i ai le tango i le foe udi o le tāwale pe a ona nā. E whaase furu ono la wha i o mai o le koviti sa wha mawina i do tono o New Zealand ana nafi e le mtanga luenga le soi fua malolo ina. E le ngata i lea, ai sa alipu tia moi fo i le se fumo le fitu o istanga te fau na malanga mai whafo ua maua i le vairusi o le Omicron a o wha anofo e se ai la tau i no whanga le MIQ. O le a wha inga ua o atua i nei i le fitu se fumo le tasi, le a wha i tangata ua maua i le Omicron wha atusa i le lima se full whasa iai i le aso lua. E o mai i le aso lua na nafi e tusa ma le afe lua se lau fitu se full lua le a wha i ato tangata e mauti noa o loa a fia i le koviti i te tonu o New Zealand. Ta ua mai fo i wha o i kato le i tū malo o le a atoa i aile se furu tolu o i tū malo whaafale mai e au sia le iwa se furu pasene o lātou tangata ua uma o na whaia i a tui pui ta i lua o le wha mai. Sa mai ta wina fo i a nafi se pa u i la wha inga o tangata lo o tā fia i te tonu o whana mai mo tonga fitinga o na o le koviti se furu iwa. O le asa lulu an nafi, wha se furu walu la wha i la tau sa i te tonu o whana mai, wha tusa lea i le lima se furu mana whana ia i le asa lua.
o le to fito ngase ia nafi sa i le vaenga mo mai ti ngā ina. O le fast food ono mai fau ia sa li putia mai, e tolu sifuru i le tonu au Kilani, to ono i le Waikato, to Whai Lakes, to tolu i Northland, to lua i Taiarofiti, ma le tōtasi i Canterbury. Sa li putia mai foi, ia le si tia o la inga o tangata sa whaia o la tu suenga po test o le wha mai, o la wha inga sa iai le sululu, e valu a fe fitu se lau fitu se funtolu, fa atusa le ele fitu a fe lima se lau fas furu i le sonua, ma le lima a fe fitu se lau se furuono i le asonga fua. E luas furu a fe ta la ua fa asala ina ai le ofisa o le saonga le mui ngā ruenga le work safe, ia se fale ainga i kalai estete o na le tele o taimi ua so lia aitu la fono pui pui ngā o le wha mai. O le fale ainga i ngā o le Lotters Heart i le o ngā te tonu o le Ayo Christchurch o tele taimi la tau te le whaaria le le iai whailo ilo mo pasi o tui pui pui. E le ngata i lea o le tau mwhai fo o la tau e whaailoa i e whailo ilo i vaenga whaingo fie o na i loa ai e tangata e uru whale atua i te tonu. Whaaria fo i whapea sa le i whaapipi ina fo i te tonu o le alawa whale ainga i a le QR code le e whaingo fie ai o na scan e tangata e anga i atu iai i le whale ainga e a mai le ai fo i sa la tau whainga i siaki le lei ai pasi o tui pui pui o tangata. E tolu ni whaalinga o nisi sala o tu ina atu i le whale ainga ma se la pta inga i le toe whaia o isi sala mamafa pe a whai e i loa mururiane e le i whaia ni tui pui pui o la tau tangata whainga ruenga. Whaalia mai el whaaururunga o le vaenga o le ofisa asiasi a le mtanga ruenga le nei le work safe o Simon Humphreys o sala ia o tu ina atu i le pisnisi e mafua ona o le tele taimi wala tau le usita ia ai le tu la fono o pui puinga o le wha mai COVID se fulu ma le iwa. O le si vaenga o le tātou tala, o le a whaia le malo saina ni la sanga tā le whea ngai, pe a whaia Taiwan ia ni ngai o ingai ono o vea ai la tau ma malo tūto tasi, o se lau ta inga lea mai se suisi ni o le malo saina i Beijing, sa ta ua i fo i le sui, e fōringa mai o le a wha aua au ma wha ate tele i le tau sanga fōu, a winga i o le malo Taiwan, a to ai fo i ma le a ia atu i ai o isi malo mai whafo. O Taiwan, o lo pūlea i le teimi nei i whainga wha ate mo kalasi, ai pita ai o le tāofi o le malo saina o Taiwan o se vaenga leo saina, mai ua alu nei i le lua tusanga, o whaia la tau fuafuanga wha awhita a toa maisi whainga e whaailoa tuai i le larulangi e ui ina te te i aile malo Taiwan ma le fia fo i hai i le malo tele o Amerika. Whaalia mai e le whaarurunga o lo fisa o mta aupu tau Taiwan i le tono saina le lii o Ma Xiao Guan e tau mo whai pēr saina ini a wala file mu ina ia toi tu whaatasi ai mo Taiwan. Ai pita ai o ni tau whainga e mo motu e se mai Taiwan mo saina o le a le tuu ma ina saina. O le mano Amerika, o le lango losi leo Taiwan i le taimi nei, e iai taimi e masani o na whaalia e saina o Taiwan o se tasi leo ma ta upu ma ale i le vā whenga iai o saina ma le mano Amerika. O se tangata mai au ki lani na maa loto tasi le 15 miliona o le Powerball o le loto ano po, ma ua mautino ai le amata le lei o la na ia tau sanga fau. O le pepa na maa lo sa whaatau ina i le whale whaatau waitusi, a toa hoi manus pepa i le Victoria Street i au ki lani. O lona whaailonga i le ngata i le 15 miliona tā la o le Powerball, ai whaapopo i ai Malaysi lua se la wafe tā la le vaenga o le whaailonga mua. O lona nuas fultasia i le nei o te ngata ua maa lo i le Powerball i le nei tau sanga. O nai vai asa i le imau atu, maa lo aisi tangata mai tā ranga i le isi Powerball e ono te si mole tolu miliona tā la. O le toa whaalea sa vai ina le whaailonga mua i miliona tā la, na maua le lātou ta ilua se la wafe tā la. E le maua seisi le whailonga mua le strike 4, le ua o atu i le fitu se la wafe tā la, mo le sei i le pō le stonai, le aso o le tausanga fau. E ai nisi ua manatu e le tau na whaia se pol kalame whalawa i tele, e una i aita ngata ina i tapena masao ni uni mo le taimi, e ono malosi ai le pipisi o le koviti, o ia tāpena ngā e au fiai, ia le tāpena o me tā mafa ma mea inu a tō ma waila au mo tō stinga, ina ia whai ana whaanofo e sea ta ngā tau se a inga mo se taimi e se fulwha aso le umi.
whainumera sa atu ina mai al company su o le Horizon Research o ilo ai e na o le 41% o tangata o le tunuu ua sauni mo waila au ato matonga fitinga ia whape fo ima mea ai mana umia ma isi mea mo le tausinga masani pe awhai e mana umia la tau e whaanofo e sea mo se umi lua vai aso. O le 35% o tangata na visiringia e le Horizon Research na la tu whaalia e na o se vaenga ua tā pena iai. Whaalia e le li o Graham Coleman, stasi o whaatonu o le company su ele nei, e le tau o na eise por kala me whalawa i tele e mautino ai e saunia malawa tā pena tangata uma o le tunuu, e tā ua foi ua iloa ia lātou sa i linga, o leisis 45% o tangata maritua e tusa ma le whasela ua afe sa fisiringia e au noa ma se popole pe manatu mamafa e ta pena ma sau uni. Mai o se tūlanga lea, wha popole ina ai, ai moise pe ai ai se taimi o le ai longa o na malosi ai le PPC o le wha mai i te tonu o le tunuu. E to lua tangata na tāwhi whea i le vai tawhi o le mana watu i le wauli an nafi ma sa whaia iai sa i linga leo ma vaenga mo ngā luenga lawe ai. Tupu le wha lawe le ma mau ma le vaenga i ngoa o le Maxwell's Line e ma sani o na to tele tangata i fia ta e le ai. Wha mauni mai i le loe wha pe o se teini teachers futasi tau sanga le matua sa wha ale tonu ai le vai. O na oso atu le i ai o se tama i tai e 25 tau sanga le matua ma tau whai tāwhi whea ma le i loa ai pe tusa o le a fo le tolu i le awa uri o le so lulu. Sa le i mawhai a inga na iai le taimio na lawe ia i la ua ma li po tia ai le wha alawe lawe i leo leo. Whai lo mai nei wha pe o le a toi wha awau ia sa i linga mo ia ma la ua ia to lua i le so. Ma tala i ta longa o le wha tea sawa o le au kirikiti a New Zealand le Black Caps o Kylie Jamieson o stasi leo tangata to wha o le awhai e le filifilinga a le ICC, le komiti wha awhoi o kirikiti wha ala wao malo, mo le takanta ta alo le tausanga i le wha anga tama le nei o le kirikiti. O le Rio Jameson, luas furona tausanga le matua, sa i longa ona le leila na ta alo i ta alo mawhai tauina, mo New Zealand i le nei tausanga. Luas fuma le fitu la whai ona pe, na maua, i se fua avelesi e tusa ma le se furu fitu tesi ma le lima tasi. Mai o ia na ve hoi ma tawa ta alo le ta alonga lenda si umpini ai New Zealand i le ta unsanga le laulangi mo ta alonga whaita wina wha ale vao ma lo le masina o iuni. Whai ungo le masina fau wha to a whai lo mo iai o ai se tasi o le a manu ma lo i le whai longa tau o loa le nei a le ICC. O le whai wana nāle ni wha o ponga o tala fau. Malova tai whaafonga mai le atinu, na o whaafonga le atinu, le whaaponga mo mua tātou tala whau le nei tai au, pe ona tāpenina le whionga la wano ati lawa, ia mai si tātou tala mai Samoa, ia whafonga mai le sunga tā se Salam Sam, le whaafonga le tula iwa le tau nei, ai te whaamalo atu, malo fo i al ngā lue ma whita mai tono whariwhai ngā luenga, mai si fo i tono ainga, tono mo ta ngase, ia marungo le tātou upenga te whailangi o lo ma futa mai ai le toa telo nei aweta avali o lo ngā lue nei taimi. Sao le leia, to yaso ngā luenga le to tele, ia o ngā luenga whawhasa lau le i tātou e le malolo. Ia nao tai ao la, ia o malolo i le stona i wao. Waso i malolo tātou tua le stona i mana sase i wanganai i wanga whapitoa whatoa tātou ngā lue. Ia malolo le whamalo si ngā luenga nei fo i tausanga. Ia pe o taimea i o le tausanga e veni whamalo le au tāpua i le au. Le wanga le sa ta i le yaso e pe o pole tunu. Pe le sili ta i lo tapo io tatou le ta i lo tapo inga ia o lo yas fa pe nei ia fa ta i to ina malom to i te maiti ma le nga lu i fa ta to ti fonga la mo i la fa longo Yo e. ma to ia le nga lu atu ia o to le fa longo tapo i fa ta i mo lo to tapo inga ia mis foi nei si va nga le fa nga ina tau tu ma i lungo penga te fa ilangi a wala se Facebook YouTube por tatou app. Ia, le ngata foi leo tātou wala leo si fonga lau mua tasi, ono te smartasi, whaftai tele lava. Ia, ma watu a lalo se atu tātou tau tu. Ma so atu i lunga lau page mai mofo, i nisi usa mo lo whano no, isi whanga lalo lang. Awa atu nei Amerika le ma losi o le aisa so. Ia, sa, maruru al te mine. Maruru so. Tā lofa to ia, mata no mastasi o wo i Amerika wha mai.
Am ia to wa o Christmas to te eva ma fan fan no tau ai nei. E o me lo Christmas ia ngal ma li ai fa le fa ia sa o le ia. O to na le te le yati fa nga fa tau Christmas le. Ia. Wa o fe tau ia o fu ma fan no Christmas ai nei. Tu a vela le tau. Ia. Ile nga si o fu ma fan le ma tango fi tau fu le ma fan. Ia na a fa pe fo e te le subscribe te dato YouTube. Ia na le tau longo atu ola so ani foi na mala ulang tatou tau tua nei. Ia ma lo lava fa tai foi mo langona fa alia ia to comment lo fa vai pe lungo ile aso mane aso ia ma lo la fo tali o tu ala lo atu ia o le tau tua ia ma to te vai la fo I vai nga fo le mo i tatou no file mu ma no fel fani ia ile o tatou fe vai ia le tatou fa so fo ia ma ngana fo I lungo tatou tau tua nei. Ia ile so enga sa fa Australia no va ile news po po tala tu po. Wa mai tawina e va ngale ngalu lue fale fa inifo. Ia. Le tele o tangata Australia wa fa ina o la to nifo. I le taimi le o le fa mai. E ma fu mai. O no le taimi le wa stress tangata po wa mafatia. E ta wa ina o le depression po le fa no tele po maftianga o le mafufa. Ia. O na paulo le vanga to manga ele tangata o le no fo mau na nifo tuloa sole ia e no fo le mau le no nifo e pe e fo le tangata so isa mo e vai le tangata e fa to no to e fa ali na no matua fo le a otte ja moiti na se vai tasi na kumbai to wala fa pena Papa ilo matua sa mo ya so ia otte ai te valo ke over mai fa mai ya. Pa fa ibu. Fa benala so nga. Ya o tato vo ia so ia se me ita pe fa li vo i te ia le tatu vai ni fo. Ia fa me lo matua. E o mai ni fo. Ya. O le mela le o mai ta wina la so el temine. Yeah. Tele tangata wa fa ina ni fo fa ni fo. Ma fo mai ono lockdown se sa fe mai manato. Yeah. Pe a o fo ilisia tunu atu isolate fa no fo sia. Yeah. Ia ona mafatia ya no tangata le hotel le ia ia pauna me tu o le uona ni fo. La wa fa ina me ve kamzo ni fo. Oh. To tele la to lo mai ta winner time ne me na lo tu. Yeah. Ia no ringala ai se me fa pe tu position tato. Yeah. O le wina ni fo. Ia. Ale moi. To tele la au ba. La se me sui e me le o fa no wale. Tala moni ai malanga izamo. Luas futasi ya so te no fo fa se ai pe sfur fafo pe futas. Yeah. O se taimi umile taimi. Ale o fi anu no wai. Yo no pui ngala vo sa mo ni mai sis. Yeah. Masa ili le tanga tai malanga atu po sa ngale mu. O level fiore tanga tai ai. So e ma na ia telefo ngā le vaenga na we mai tai o nei. Ia lo no winga le se tu le me le o le u ni o le u ni fo. Ma sa ni ia tatou. A me sa feita ta mati. Ia wa feita lo ta mati pe a me sa pe a tumu tanga ta pole au lotu pole ka le sia. Ia na. Ia e vai tu lo lai o i ta to hele i se o lo walo lai. Ia vai tu ele vala au e fa mai. Ah, ia u fo le ia fa ina ia mangao. Eu te vai lo matua sa moia hoje. E ela vai pois vai me fiar voltar. Não su 20 minutos eu te nem valu. Tu al si fongo le mo. Ole
mali toa e uina le ino foi le no foa ole a to tu pe le faita ai ole fina ngalole ole tapa sila sila ile to tanga ile ata watu wa sola o mata afa Samoana Samoana la mai si silifua fatu le tanga mai ule matumua sila sila ile afa tua ole au ole malo loto mau Samoa e uata we muina ua lau lau solo fai mai e mativa ai leilo a mai le tamau ainga wangalo mau tutongi i tamasisina matua ua sanga mai a pouli a tote leilo mea whanumi numi Samoana Samoana la mai si silifua fatu le tanga mai ule matumua sila sila ile afautua ole au ole malo loto mau Samoana Samoana la mai si silifua fatu le tanga mai ule matumua sila sila ile afautua ole au ole malo loto mau Samoana Samoana la mai Alfafianga mai le rosa papa e Samoana la mai. 2 minuto te ai nei le Julai valu. o ata voilele onai vaenga ia no ata ia voilele walta wala social media Yeah. te mo voni me fo mo me ta o voilele lo langa isa mo Yeah. o ata la pona na fia o vai tu ile jeli na le mo le fana me ta alo Yeah. man tu aso tatu la i me fo tatu fo te vai le ta vale o tanga tele wal para pala mo le fanga me ta ai pu ele se o imtali e ai wala te vai le pala bala o le e to tolo do malo ta vale o ta vi le titi vo fa Yeah, wa tidi ai le fa so ai fu pena ini Fa so so di se te vai le pala ai na o ia le feito tasila na taua Oh, so. e pe o ma fo ia so tatu Yeah, la yeah, i so la, wa me vo ia tatu Yeah, no. No, wa fasila wa tami mai tu le ulu ta milo mai ai pe ia. So. ia o le si vai ngalo no wata ia wa alu nei le sta malo e venga lu e wa tali ngal fa fine mse an fa na u lo mo le tapena to na o fiu la le fine fa tali sta malo e fo i mai ia alu lo mo fa sa lo no Facebook amu ia ni si ai ngo to na va ta ti na ta ma mal fa na alu nei ai ngo ora ia nu ta malo e venga lu o va so pe alu sa i ta po ngal lu ngas ta malo Al se me memori ele fe o memori no Facebook. ai mo mori mai o le nei na a mata se fulu tai au le la ta tolu tele to e mana mas ele o ilo ala tangata i Yeah. o le tele o tangata i fa fo le vema ni usila e fa ngal luanga tangata le Christmas e usul va vea le ono to asa le fia fitu ya vel terminal to malo na se fulu tolu am to le fia fia ya malo ala le sai ya fa pe ol ni se la inga e fa ngal luanga ya ma pel to vai e ile le tala le e to fo le pulo ma vel fa tai to tele o tamali i mana tina o le tunu Yeah. fa ngal luanga i passi ave passi ia ai ele le ini si tu ni usila la te tele au ala Yeah. a o Wellington o le matua la witi to e pu momo ta te alo fa fo ia passi fa ma monga ye ma wa i e tolu sfru iva ta vale na la ve i passi i Wellington ne so le paka ia ta vale ale la tu passi so so atu male mal ta vale Yeah. e ila le si ta vale na paka e la ola la le camera me po ata na maua ila le si passi i Wellington o la tu so ale sta vale i lumato fa mela tala fini le ana le ila le camera ta tale se manuele lo apo so alan ta vale e pe vo me vole le ya ele tu ia vo na pas ya e fa mela tu vo na pas sa on mo ta vale na paka ya wala te wa fa ina fo oi Yo, sa oli le ya. Ele se vai nga fingo. Ami se ave pasi ne Wellington, o tato vai ya wala. Mo ole wala. Ole pu mo. Me foi na na, ino le fi ave pas. Yeah, Wala yeah. nga o te o so mo ave pasi. O ta vale mo te ta o te e taina.
Ma foi le pu mo tele wala Wellington ia fa malo ina me pasifo ile. Ia o te loa ele talia o ngā luenga. E tea. Ona ele o le tomai ale ia o le supokako ele le pasi. Ia, pe o le vaenga na fa mna tu tu fo. Ia ma va tu fa malo ne pasi. Ia o le sitala na au mai. O ngā luenga le pasi o lo su e tangata. Oh. Su e tangata pasi ia fa pe o ngā luenga le tfinga luel tau sanga fo. Ia na va ai lufu fitu ta la ni tu la. Ia. Ia pe o togi a matana el vai tu. Ia, fai fo swinga. Wana o sili leisi ia o na ave pasi. Ia. Fa mai fa ngo fia tu ia la vengo le pasi lo ta van le titi. Tu la mo lo tala mai. Ai anu le pasi fa ngo fia ma le pasi lo fe no ta mai ta van. Yo tele lo la po le anu ma fuang. E ta va ta va le tele o koko. Ia. Ya ma lo la ve to sunga lo fe ngai mlenga luenga. E le fa le ai ngale la no i kala este tele o sala nei le fa mai. Wale usta ia polo inga le tatou va inga le fa mai. Ia. Man tua le sa tata no le na e fai mai le si fale koleni au kila. O ia, investment tene. Ia, fururu a fe sa ola oi. O le fale ainga mua la le ni usila ua sala. Fa tonu na sala tu fa tasil tu pe usala i luas furu a fe tala. Ia. Au vea tu pe se fale ainga le tangata ia ale o india o tangata mai sa tu ton. So se fale ainga e te tauna ini pepa fo i scan ai tangata. Ma le va ainga o le media le pass, le passi alu i tono fale ainga. E le usta ia la e fale ainga le. Oh, sole. Ioi. Ia, o le te leo salama i mau ato. E ise wing. Mai mau tupe. Mai mau tupe. Ia, fai foi sau pisinisi, pe sau o fai la sana pisinisi. Fam natu ia ita i alam tu la fono le fa mai te o mau maule. Le sala. Ia mo. La so ilo ia le taimini nei wa wa ta ape solo tangata o tala le o SMA tangata mai. La so ilo ia le mafuanga le ona fa iti pe tangata afia le so le so Wellington. I New Zealand to. La so ia ilo ia. O lo tatama i mama lama le ia o le pui o tātou mo le zime. O le utele ana fai tātou tui pui. O le isia ava ngai a ufua ia ni usile mai sia tunu o laulang. Ia la le fa pe vi tātou. Ia. E usi ta i tele tangata ni usila i ta iala al malu. A fua i Amerika. Ona nafi le aso, nafi po le aso, tasi le aso ai lima se lau mo tupu wafe tangata na mau al whama. Falani se lau fitus furu waru wafe i tono le aso, tasi tangata o mau al whama. A leo lea. Ua i titi tangata e whailatu test i New Zealand. Te loa ua la sau e whamtala. Ua tau leo tangata e whai test. Lo inga o le tele o tangata e whailatu test. O le telefone nao tau no unga o so e ngasa o e positive. Pe negative. Pe le si o le aso usi le fia. Na tonu mo mela o tali tau fai atu. Le mafuanga ia te awai, le mafuanga tonu ana le tu mau i peni usi le lalo mai o se lau tangata a fia le aso mo le aso. E ula vana o le uta tala fia wai foisi. Au te masala o le wha mua e tangata le tafa fao solo ma o fia ma ainga. Ai le ohano i tui. Oi ai fia fo isiaki. Ia o le taimi nei, i te tau wa ona wha amaru siaki. Ia vaina le po kalamele na whai o e tole i poli lua i le aso ngafua e poli aso lua. Ia. E mai e tau le nisi na whai test. Ai to tele atu lau whai ngā luenga. Ia, pe fota ita, o le almele talu i fui whai ta test, ma whau whanga whata ita. O le ta te PC, o le ele isisi o mau el wha mai Wellington. Pe o le mafu angare ta te le alu ita ita. A le uta milo nele Omicron i tour community au kilani. Iyo e. Pe o te mua le o tangata le na sau mai Peritania. Ia sau loa lea no foi lunga tolu ana test na umana fai negative uma la sanga le mu. Ia le uto ali tua, ia e maua ilo. Na ia fai na stasi o fale fie lunga mas fale ainga. E o vatu le fatu SMS ta mai lungo le face lungo le news. Ele iso na nga vo le sa fa pisil fa ma na la fatu SMS. Ia. Ia sa nga le mu fu tatou. Mo fu le ni afa pe fu le ni aunga. Ia po tinga le ulu i mana foi fet siaki po le turanga na ye. Mana ye ole no mo foi se fam talanga mana ye lava i maftanga di se kalesia sa mo lo fa ye taimina nei. Ia. Ele o talia fa ta se le kalesia le tangata ele se passi. Dei sang na vaccination pass. Ia. Tua le talia le kalesia. Papia. Se la posende. Sa o le leia. Lo falong foi la sa no ngata ita yo levo e kale si yo fa pe mai. A fa pe to tele o e faito tu yo fa mai ana to te o le benefiti mal malo
Awa fa mai le mau o le taitai. A fai o loutou tali tonunga o le tui lea o le maka al manu feai. A nā tau te ola le benefiti mai al malo New Zealand. Lona winga la atu se situ o le benefiti o le maka fo ila al manu feai. Oe tau moma. E le tau te le mele o le te e fufuanga al malo. A le mau o le benefiti mai al malo o la. Sa tau fo ila no fom te el benefiti va be mai lea. Mo te le mana o tō benefiti o le maka fo ila al manu feai. E fa ulau. E te e le tui. A le se le benefiti. E o tala nal tai tai mai. Ia ele o tali ala tanga te le tui fa mo si e kale si. Ma na ia te o pui ngala fo sina e kale si i la tu tanga lotu ma ata mo fa pena. O te fo i se kale si o la usta ita ia ele usta tanga lotu. Ia. To ele usta i si fo tanga tala I tono le fo I fala po to ngala e tu la tu ita I la usta I le malo. Ia. Io, me vela na fa pele fa yo tui. Ta tele mana o va vai se ina se isi mai bot potonga o ta fa pela o ta tu. Ta tele mana o va vai se speak up o fa se speak o non le fa yo na tui. E ta wana fia o mai to ton. Na. Ia le la tatu anga ia tu le fa mana tui no le tau sang fo. Ia to liu ele to fa na o ne. Ia ve o stasi o tatu ma o ne ia ve se fa se o no so ma fuang fa pe. Nena I whamanatu le tae au. Le ua toi lus fultasi minuti o na tae leo le iwa. Na matu tātou whawhiawhianga. O nafi lena a mai ai e tātou talo mina tupu le tala whaasol pito lololangi. Ia lena maliu ai I tama ainga. Ia. Le so nafi, le so lus fulu iwa. Ia, moni. Ia, peo le ntangata wale ina. Ia, ma leifo ilan tala file mu na fai. Ia. Moa, ia, file mu. Ia, awane I vevesi. Ia peo le anganga fona o lewa I tai. Ia, file mu, awane tau I masui. Ia o fia lau ia le utatou tu to tas pe a fu le taimina a tatou fo I foi lai tu o le to toa I o tatou tu ana e o atu ni usila mafana ai le ini fana tama loto te tele o no le ano lofa ia ona I polonga sa moa ia ni usila po si amani po peltani ia le usisi tatou to ngava le to tia ono su tau sanga talu tu to tas vai la le to tatou tu ai so I pe a fu ngana fa peltani Pe a fua fo ia upenga no atu matangata I fafu. A le totoa I o tātou tangata. A tātou suia la le toa na o tātou tangata le taimine I pūlea I tātou uloto e ule fasia fua va, ule fasia whanau teine, a ule sawaina matanga. Tau ave pea lo totoa lea. E taimine ila, whanau noa I tala mai samo. Sawaina o tina amta mai tai. Whaaleanga ina o teine tala vau ala tu tamamoni. So wale to tata so le mata nga yo ia met tu puma ia lu tau fo tatou nei fafo o fa fo mai fo wa la fa tu ese me nga sa wanga le mele no si le nei ya o tal pesian le la sa le news pesa o se me fa pe o tale le tu sa le ata ele se bela o me ai e va fa le ngali ele fi ele si e e manatu ai le ia se me la o fu le mo le si ma le si me si le fiele se o pe le nga fo ia la ai nga nai nei fo I mafine o le tene le te no fo o le pele le na fo ia o le mafona ma na ye o sa no nga nisi o na le tu e te fo fai poi ponga ia tama ma le tene na uma fai mai lo male o yo tama fo tama fai po le tene fai po so se fai ponga te mata ai o le tala le ia ta ulengoa afa pe alu lo maftanga ai ai se taimi te le fia ai po e mosu lo afine ia te fa fo e tu ulim te lola no mata vai po ponga sa mai sa mo ele mamao de tu ala I lunga le so fi au faila na mo le mai pe ia o le teine e lotu a pe o le tama e lotu I le fa fi au na tula I lunga a vele me alo fana na kalesia mai tala revia il taimi la inga taimi la foi mea ma ia o tala ia tama e fai le tala la le fai mai ai o te fai atu ia te oi a e alu taimi e le fie le teine fai la o ile atua langa o le atua na e tau tino I o mātou le na moni mau o te avea nei o e fai ma ua fai o ile atua e o le fai mai foi a mātou fai o le teine le no fai poi poi wa ma e o e fai mai a mātou langa o mātou le no mai moni mau mana ia o nga fo ile sona o me tupu e ia ile nga me tupu ia nga mo tem nei ese ia me sa wanga ia inga no smell ia la tanta to pese tama liona ia tama sese ia tu malo
E whawhianga mai le o pepese le liona, tamo le liona ina o tuas full 5 minuti ona tale o le tula iwa. Io Samoa. Tu sai i tele maua i Samoa, tele o manu e whai ngoi au kiti maula ka pi. Mwela le FPC na. Tamo le liona i tele mo se liona i Samoa. Tamo le taika, o anisi manu e mana tua. O Buffalo. Buffalo. Afaluko. Afaluko. Ele e mani manu mo e Samoa. Sa o lele ya. Ai foi le nganga na vai ngoa e tato tu a au I manu ne. Tautia. E tau ia nga ma losi o fe ai o tautia. Na. Ai le mo se manu. Tamo le lion. Se le. Ya e mo ya tau vai ngoa manu la mo zamo. Ya. Wa ele se au ki te le sinu na zamo ta o mo ai vau. Ja. Ja, la mane wa te le mo ai vau zamo. O po ni foi ngo isi au. Ja, male maile. Na. Mo tu tau tia o rato ngai ngo so. E foi. E le si ali I o le sonna le te mo I. O le ta u fo yo le so nga si nei foi ali. Sa alu le train. Au na like Glen Eden. E le vai ngo le train station pe fo po di rua. Ja. E le se vai ngo to atu o wila vili vai. Le folo le ile atu o ile na wila vili vai. E fo ia tu ai sa fo fe sa ye. O tu le se wila. Ja. Mo to man manual tanga le na wila vili vai. Sa ulo fa ilan sa I linga. Ja. Sa ulo so e no trade me. Ai mau o la fa ata o ile wila le wila tonu ale ai. Sol. Tu sa le ile wila vili vai. Ya lu lo le ile ta u le o le. Kleni ni fai o na wila le. Ia fa mai lo le. Ia le mai I se I
fa mau le faila te ulia le fa putu le fa mtala ka se ilava ya fa mai le la mato so ta il tanga tele na fa ta wina le wile lungo so lungo le train me Yeah. ka mele lile o yele mana o la faia la de yeso so nga tango lo le ile so ati e vai nei lai e me fa ta o le rating le rate Yeah. ya e tasi ale tanga tele fa na tala le ile fa ta o lo o ia Yeah, yeah. tu sei le fa pela o lo le tu ya lungo trade me Nga oi tangata le. e te tauna fa iste tala o e fa iste la silia la e iste la ana pele le tele stama le wila ya a o ia to tasile to fa ya no ia tala ya ia kilo le sa wala o la na wila le fe so ta ilo ila tamba le o ia fie tango ya fia lu fata ta ile wila vili vai pe test Yeah. io e lo le ile io e lo ngoi ta io ngoi fa ilo ye ile Au le lile ono le wila ia le tanga. ta le ana le wila le uto fa ngoi Yeah. tawila i le train station in Glen Eden. Le la ulatu e nano tango le fata ita ile wila yo na fatu lona tupe me le wila. Ma lie lor ngoi wal le la tawia i. O me le le tu fatali. Ta vale lona mo. Sa lo ta vale o so fa fole le si me le wila. La tu lo ta o faile lon to lo stamale. Pakal ta vale a wona e se mal fo ul. Na lo pakka ina. Fa me la tango lo le ile telefoni o tala no mo lo le ile tu le wile mo la ta vale hallo mo ta vale e te o mana telefoni ale ngoi fi was wele wila u so la mo ngali la sa wale ile mo to lua mai sa wa lo fi se o leo fa ali ile wila ia saini uma leo pepa okay to ya lo mo la wila ia le o manta o pola tamale Yeah, taulan fia le ngoi wa le wole mo le ye le ngoi. ia sa Me si le tu le na o la wa to avele wila. Ai le mo la le ngoi. Ah. Almera tu sa le o das le o sa o ngoi wole mo dia tu la fon le fa non tangi le ngoi tanga la na wila ale wa ngoi tanga na mo le wila ia le wila E wila na mo wa le. Tasi wa nga fo le. Te uma sa salo le le. Oh, pe ya tanga le no le wila. Te uma sa salo ngoi. sa tau ile ya uai a fa pe wa ulen o vele wila le e fai mai tau ila i le train station e fa te ta ile wila tau ora kiliki lo ma fo o no ngoi mai le wila la fa mai tanga ta ma tau yo pe ya tanga ta le ya le wila me la ta te lo e ngoi e fa vale tu lo vale ka na Mera ta o ngoi yo le ta wa ngoi. e ngoi e vale e fa tu ave tau me ngoi me le wila ma lua Oh, so. ole si voi tu e tele tato mea o ngā o ia tangata tate e oisi te mtulo te ua sela utala tate le tua ia ngoi tatua ia tatou whata mala wa ia ile isi ali ina na ilfa msiro ngon fai peritania ngoi e naanu le lile oso tono le whale o lai ngana ngoi me to tino le ai mo lia loi leo tu loi lava noi fai santala fa mai o te tu o na tu se le lile tusi fa mai o te tua ia o tau tatala fuwa mala mo tau fale wana le tala o te leo so ton so le tua e ngoi le ai ngal to fatamala e vai tato me tau tino Ya, sa ole le. O vai tai mia ne e fole ta te le tamana. Su e lo tu lo le sta vale le fale. Ala ma tana fa malama ya. A tau tu na ma ta to nga fo imela tu ku mai o. Ia fai male so na ta to. o le mato no usa vai Ia. o le pole o le tau sanga fu ia e fai me ta utanga apa Ya. tanga apa Na le wingon na. tu se fa mai le fa li unga le swifi au le mato o le sasa ina le o le o langa tuai ala suizi o langa fu Oh, te vai lai uma lo lotu le vai duanga talo sfuru lua fo ile le lotu metisi e fa mana tuai lotu assembly ia. pe le fakasa ia sa na uma na ino tia inga patatu lo mtanga apa po le tasi va ve po sfuru lua po E ta na apa la inga ia. na iva pela wa Ia. o te sau le malai po sa u ti apa vole apa masi tata apa ya to po a to fa ia O so. ole fautuanga la nei matua i fapela nei la suporta ya la so mun mun tau sang fautuanga le o fatai pu uma ai le ai mani pu tu mani ulo ngo fatai e ave uma tono fale wa foi tau tu la tama sa ia
E tu valea lo se ulo po ski kaka po se apapa ukoko po lea la se me pa ole le. E piki uma ave sasa uma il bona. Ai o le malai tas, le malai. Sole. Le malai ki tele. Ia. Sasa. Oi sole. Mela na e famina tua o lo ile aso pela o nei aso mul mul. Ia. Ia fa mai lo ma tua vai uma e fufulu uma ulo o ki tata o me. Ave o maton fa le to o no se fata ipu. Wa sasa la uma nga papa. O foi ara le temi. E o mal temi nei. Sole. Tu manga na le maton una fai no ola ya o fai o mal temi nei la. Ala le winga. Fa mai le fa liunga. A ola malama le taia. So stanga ta fou fa pena o le te fou le matonu. Ia. E ta ula o el palmia. Oi. Ia. Usa fa alo o mana u ya oi. Ia. Stanga ta fou fo le wa piki. O isi taimi pe tolu pe lua di palmia. Stanga ta fou atu matonu ta fa. Fa lo sa ninga uma sa sanga apa po ato. Ia. Malama lo taia o mai mal to pulanga le no u ta ma teini. Fa fe au solo oi tono o el palmia. Yo mai lo le po moringa se se fu o sa mo. O mai foi au fai le lotu. Era na man fai le lotu. Fai tu ala lua o malone nu. Ai se il palmia velo sa mi. Sale. O sale le no si na gata le palmia. Le mela tupu. Fa fea tu fa fea o mai e mo ala i luma ia tupu la ma tu ala nu la fa. Tangata fou la le. Tangata fou. Sole. Lo fa alo mai ya oi. Ia olo o mai fi au fai le lotu. Na uma le lotu, o mal si fu a. Pese le lotu, fai la unga. Il tai au le po le ta le fitu le vanu ta. E te ia le fai tu ala lua o mal nu. Ia e li filo oi lunga. Ai le velo sa au sam. Mela na so sa ta po la tu matonu. E o lo la tai nao. So la lo ina tu ainga. Ola wailoa. Ia lo wailoa. Ava pela ni na eva tangata fau le po a toi tara apa. Ale wata la no tu pulanga. Le wai tato palmia. Ana tala no mai lisi aso. Le wai palmia le wai tangata lu tau numa. A fa pela e to fuara ainga le nu uma tangata fau e ai umara i. E piki a tangata e loa pe tonu pe fa. E fa palmia. Io e fa palmia. A te fatu la tangata le fa fea fa palmia. Oh le fa alo alongia. Ai le no te mi umano lotu. Le tu foi fe au pe fa foi au matonu. E masangi no nga velo sami. Ah, leila e fo funa te fa. Ia, boleva. Mena e o fea i tama vana ul matonu. E o lo te mine fai uma o le no uma tangata fo. Ia fa pe wa ulu avela o pe o ela o. Ia na va ai mer tu pulanga le no ya o le uta wa tu po nei po ta fa. Ei. Ma wala tato palmia, tala na feme ya. Ai te le inoa. Ia o te alofa la ya oi. Ia o tau fa, ta la val fa pe lima le vea, ta haulo le fani. Sol. Wai mau apu e lo mo o te mina. Ai filfilia po, tu sa ele filfilia, tu sa po tama itai po tama e. Eila na tama. O no tama. Ele fa palmia teine, fa alo alo te le teine. A sa sanga apala e pulu le tanga te sanga nga. Vai la ta si ele o inu ula la tala tu matonu. E va tu na tu pula. Sol. So le pe la fa lo fa ili pu o le so le fa tau vanga po ele o tele. Ia o le mo ele po a to tau le. Sol. Tanga tau manu ele mo e wale e va mal po a to tau le au. Ia mala tai au. Ia o lo fa lo tu foi na tai au, mo fa yumu. Ia na to na i to fai malai ia. Faita alonga de so ato. No winga mala manil tai o matu ale ya mani apa pa koko ai to nu. Sa oi, wa ni me nga tau e pingi pole. Sol. Ia o tu na manga e o lo temine le ngalo e si ma tu nu ma lio me tu pua. So le ma le yo ia. E fo wala te fa longa ni. Ia whatever tel. Na fia nga ka usang fo. Ia na. Ia uma lola o uma. Ia vele tu pulanga uma nu le no tu ia pe o la so lua po la stolu o yanu. Ia ma tanto e fo i ma ia pierto tele to me fenga luenga. Ia. E pe ai fai uma tu ile so nei mata e au ia to eu ese uma. Ia. Ia wa e o fa ta sia ma ai singa. Me foi ai singa. Ia fo. Ia so tau sang fo so le name ai singa so le matu. Ia la tal pese. Pena me tal fo no to 2 minuto on tale leva si fo no lo mo. Fia
puangatia Taru ai le mafutana Tau le petia taru ai tatanata Ai se awalai Lea e o le polai Lolo e watau ole e whaia Pe ai ue ai whea Pe tau e ai manu Pe tau ini mahale nei mafutana Tau mai ai te tase O ale uma e au fetu olena Nei te nuru o pea Ita ne tau marea Mosu e nei pulu pulu ni ui se aso Asale whai vale asale masala Te inui ai so o se mea Aole fu aole alo whai angia nia mea Tina pe o ona Ai o te tania pe Via amo tu sia Te alo whai ua pua pua atia Taru ai le mafutana Tau le petia taru ai tatanata Ai se awalai Lea e o le pomai Ulu e watau vale e whaia Pe ai ue ai whea Pe tau e ai manu Pe tau i mahale Toi whaatala whātuli tātua tunu nei fwoi aso tofi aso tots fulo le masino te sema o le nei fwoi tausanga lua whelua se fumatasi. Ai usi mai le whaafonga i se whaopoponga le nei o tātua telefon me Samoa. E le fia tā ua le sui komisina o mtanga luenga o leo leo papali Mona Lisa tia keti le swafa o se tasi o atali o se sui whaipule mai li tu malo whaalala whanga i sa vai Wa tau fia whaatasi nei ma se tamaita i lus furuiva tausanga le matua. O la ua maia e whainga luenga le ofiso whainga pālota Samoa. Na maua mai se os whainga leo leo le vaiaso le nei i mai no ufou. Ma maua mai ai le au whaingo aise tusalo na mamafa ma le tasi tesima leono kalama. O la au malosi e le ilai seneina. Whaatasi e mala au malosi pupu i e leo whaatanga ina i tu tono le atu no. O se fue nai le aisa, ma se tino i tupe lata i le tolu wafe tā la, o se laptop, whaatasia i ma se paipai whaongai ula i le aisa. Sau non papa lii, o mōli anga le umio whala au whaasaina o lo mōli ai i la uia. Ma le whaamoe moe e whaaono to e whaao popo nisi mōli anga, e whaasanga i ai la ua utao fia. Sau no foi papa lii e tots fumalvalu le matua le li ua mōlia, mai sa papa lii manu fau, ma le tamaita i luas furuiva tausanga mai a le sa, vai vase tai, no ufou mato matangi. O le asu tos fumaltasi o Januari e wala a wele wha amasinonga, ai o lo tau fia pe lalo o le wha ava ainga leo leo. O los whainga na wha lia papali i, na awalatu i se tasi o wala au mele mamalu o le antu nuu, na nga i ai leo so whainga. Peitai o lunga o penga ta wha ilangi, wa ngina i swafo i la ua ia, e le i fia tā ua e le sui komisina o leo leo. Mai lava le matanga ruenga o leo leo, wa mai tawine leo leo le whaatupula i o pangta wa mai o na tuli o nātou whaasalanga,
Ai toi moli atu fo isori ngā tu la fono la vai tasi sa whawhat pui ai mo mua. Whaalia le sui komisene o leo papali i Mona Lisa ti ai keti, o se tasi fo i oso fo inga leo le fio anga vai tele tanwai nei. O le isi le oso fo inga na maua mai e fo i la tu na molia mo mua, ma e au na tuli o la tu whasalanga, ai utoi molia atu fo isori ngā tu la fono la vanei tasi. O la sona nafi na whaalawi loa e le sui komisena, le fionga papali i le utu stala. Niso ia mea tō tina no mau leo sa whainga i vaitele. E au fie fo i whala au whaasaina o la au maalosi le whaatanga ina le atunuu. O paipai whaonga ina le aisa, mai to valu lo tau fia, e to ono lii, matamaita e to lua. O le to lua o ilantou na tau fia leo, na molia mo mufoi, mai iwa sifuru kalama le mamafa o aisa na maua fantasi mai lantou. Fantasi ma le fuai le aisa, ma le tino i tupe esilia i le lua sifuru wafe ta la. O Januari le tau sanga fau, e wala wei foi le mata opo i lantou ia, moto e molia i le pharmacy nonga. O le ama whai o na whaata mai se tau tonga o whai ngā malanga mo le tau sanga fau a waalele, pe a mai e ona tu inatu le pepa i le kāpeneta mai le komiti o whaavelave whaafosei, e pe ona whaatunuina mai e le kāpeneta e tāpenatu, na whaalia le fionga le tamaitai pāle mia, e na ia sila i le kāpeneta i le toe iloina ma toe lauliliwina, o le whaawa wina o le tutongi na le malo o tau o le whanofo e sea, o i lanto wia e malanga mai, e na ia waai se isi whainga e whaatino ai. Sau nonta mai tai pāne mia taru mai le masino mate le tausanga o mawai. Na tutongi i le malo o whaanofo e sea o i lanto i o tangata Samoa, wato e taliu mai le atu no, e ao fia il fale nofo ai, o tau maftanga, ona ole sila le malo i a pui alo tātu o tano, mai siama i o pesi nei o le COVID-19 for wiva. E se isi suinga taru e nei mo i lanto e whanofo e sea, le tutongi i le tangata lana i ainga o le awauli, ai o le ainga o le afiafi e tutongi e le malo. E whaamaumaunga le matanga luenga o le soifua malo loina, o whainga malanga se fulma le fitu le na whaapitoa mo i lanto e toi taliu mai le antunu, le ua o atu elma malo le antunu toi foi mai le fitu a feono se lau se fulma le lima, whao popo ia i mai lanto ia mai le malanga le aso to na ina te nei, e lua se lau fitu se fulma le fitu. O lo mata i tu ina pea le matanga luenga o le soifua malo loina i lanto o lo whaanofo e sea, e na ia mauti noa le saunga le mu umo i lanto ia mai siaki, ao le i te tala whai tuto ai toi fo i atua i o lanto wa inga. E lua aso tola wapi le ka le sia le tua valo anga i fale ula, e le whanau naunga ina i au na ia le soifu keri si ano tupulanga televou, ai maise ia mamafatanga matua, ma ia fe wha amasani ai. O se wha moe ua lewa na fuafua le to tele o nisi, le sa tu wha atasi ma nisi e ka le sia e tutu sa la tu tele tununga, mai va yusu wha pia foi no fau. Ta o le sunga le wha whengenga ia pasta fatu la pana, e to se fulma le valu mata whale o le latu e ka le sia. A ua whaia le nei wha moe whai i ei fuafuanga o le tausanga mo le kirisi masi. Lea iai ia por kalame wha evangelia mai au televou e tolu sa wha atasi. Matau alunga i se wha alinga ta vale na whaia le tae au le aso to nai. Matu wha atasi ai taulanga mai tanga luenga i tolu e tofu ma le ta vale. O le matanga luenga tina, matanga luenga le au televou, wha pe foi ma le matanga luenga ta maa. O ia se leni wha atasi ma le launga tongi, ta ue pasta fatu, o le a whaia ma whaatau nuina le aso whareilo le vai aso nei, ma wha whailua i atua isi sau ninga, mo le tausanga whaulua a whailua se fulman tasi. O le whaalinga ta vale na whaata milo le afio anga whale ula lava, le asa whaata ia ta vale te wina, le anga nuu whaasa mua ma le maupoponga o ainga, ma ave ele wha ma mawhai le tau fia leo sa wanga, mo tina matamaita i tutono le afio anga, wha pia foi ma sa moa. O tātou tala whauia mo le ne yaso, manuia le alo atu le tātou tunu i tiu te mawhi au le ne yaso, a ia maua foi se tausanga whau manuia ma le fia, pe au lia i le aso a tai au. Whasoi foia.
alofa lava i le vaenga mua le nei o telefou mo le si ufonga le lo mua i Wellington mo le nei tai ao. Na amata mai ena nafi o na whaia su e su e ngā le mtanga wenga le soifua mano roina i no whanga a toa mtakata sa ono feilo i ai le tangata mai whafo le ua maua i le vairusi o le Omicron i au ki lani. E lima i ani no whanga na whea le nei tangata i la so luas fulu ono ma le lua fulu fitu o te sema ina ua sau i tua ua uma le taimi e fitu aso sa whaanofo e se ai i no whanga o le MIQ. A o tau fia ai o ia e tolu ni su e su enga sa whaia mai loa ai e lea a fia o ia i le COVID se fuluiva. Pei tai o le whai unga o leisi su e su enga i lo naiva o aso talu na taunu mai i New Zealand na i loa ai wa a fia o ia i le vairusi o le Omicron. Mai sa whapea i loa o na toi tau fia i se no whanga o le MIQ i au kilani e o mai i le taimi nei. Wa uma o na whaia su e su enga o tangata e bā na lata ma lea tangata ma e leise tasi wa a fia ai le vairusi pei tai o lo wha wau pea su e su enga mo isi tangata sa iai i no whanga na whea e lea tangata i na ua wha ato asau i tua mai le no whanga sa wha anofo e sea ai. O le teimi nei, ua wha autua ina le mtanga luenga al wha anofo e sea o tangata uma sa feilo a iai o ia a tau fo i maisi sa iai i no whanga ia o mauti noa na whea nei tangata e au fia ai ni whale o loa o se whale kalapu ma se bā a to ai mani i whale ainga i do tonu o au ki lani. Ua tu ina mai whala wa i tele se lapta inga mai le ofisa o leo o le ai longa o na to tele leo i tiute i lunga o wala te tele i na tau fia vave ai i a ta vale ma ave ta vale ona na i le wai taimi o aso malo lo o le kirisimasi ma le tausanga fou o lo wha ngā solo nei. O le nei lapta inga ua wha ilo mai a waru pea i lunga la wha i tangata ua maari liu i lunga o wala. Lea ua o atu i le toa walu, talu o na wha mamalu mai le wai taimi o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fou. Na maliu se tangata i le mea na lawe vea aini ta awale se tolu ana nafi i le awale tele nume la tasi i le pita nuu o Pukenui i Northland. O wha apopo atu lea maliu i le toa fitu o isi tangata ua whanoro la tau soifua o na wha lawe lawe tau ta wale talu mai la so luas fulfa o te sema. Wha alia mai e leo o le taimi o asa malo lo le kirisimasi ma le tausanga talu wai. E iwa se lau fitus full tasi la wha i o wha lawe tau ta wale na tu tupu ai ma na manu nua ti ngai na aita ngata e iwa se full tasi ai mali liu isi tangata e toa se furu mali tasi. O le awa malosi ma fuala au wha asa ina le mafuanga o le sidia i le afa o ia wha lawe. O le whautuanga mai le komisina langolango o leo Bruce O'Brien e da tau i tangata e fia ta whao i teimi o aso fia o na fua le lei pe whaafeo na toi fo i le fale pe a uma i e ta whaonga ina i a fo i ai le tango i le fo e udi o le ta vale pe a ona na. E whaase furu ono la wha i o mai o le COVID sa wha mawina i do tono o New Zealand ana nafi e le mtanga ruenga le soi fua malolo ina. E le ngata i lea, ai sa alipu tia moi fo i le se fumo le fitu o istanga te fau na malanga moi whafo ua maua i le vairusi o le Omicron a o wha anofo e se ai la tau i no whanga le MIQ. O le a wha inga ua o atua i nei i le fitu se furu mal tasi, le a wha i tangata ua maua i le Omicron wha atusa i le lima se furu whasa iai i le aso lua. E o mai i le aso lua na nafi e tusa ma le afe lua se lau fitu se furu lua le a wha i atoa tangata e mauti noa o lo a fia i le COVID i te tonu o New Zealand. Ta ua mai foi e whapea o i kato le tu malo o le a atoa i aile se furu tolu o i tu malo whaafana mai e au sia le iwa se furu pasene o la tu tangata ua uma o na whaia i a tui pui ta i lua o le wha mai. Sa mai ta wina foi e na nafi se pa u i la wha inga o tangata lo o ta fia i te tonu o whana mai mo tonga fitinga o na o le COVID se furu iwa. O le asa lulu an nafi wha se furu walu la wha i o la tau sa i te tonu o whana mai wha tusa lea i le lima se funu mana whana ia i le aso lua. O le tō fito ngase ia nafi sa i le vaenga mo mai ti ngā ina. O le wha se furu ono mai fau ia sa li putia mai e tolu se furu i le tonu au Kilani, to ono i le Waikato, to Whai Lakes, to tolu i Northland, to lua i Taiarofiti, ma le tōtasi i Canterbury. Sa li putia mai foi ia le si tia o la inga o tangata
sa whaia o lātou suenga po test o le wha mai, o la wha inga sa iai le sululu, e walu a fe fitu se lau fitu se fultolu, wha atusa le ele fitu a fe lima se lau wha se furu i le sonua, ma le lima a fe fitu se lau se furuono i le asonga fua. E lua se furu a fe tā la ua wha asala ina ai le ofisa o le saonga le mui ngā ruenga, le work safe, ia se whale ainga i kalai estete, o na le tele o taimi ua so lia aitu la fono o pui pui ngā o le wha mai. O le whale ainga i ngā o le Lotters Heart, i le o ngā te tonu o le Ayo Christchurch, o tele taimi la tau te le wha alia le le iai, wha ilo ilo mo pasi o le tui pui pui. E le ngata i lea, o le tau mwhai fo o la tau, e wha ailoa, i e wha ilo ilo i vaenga wha ingo fie o na i loa ai e tangata e ulu whale atua i te tonu, whaadia fo i whapea sa le i whaapipi ina fo i le tonu o le alawa whale ainga ia le QR code le e whaingo fi ai o na scan e te ngata e anga i atu iai i le whale ainga e a mai le ai fo i sa lātou whainga e siaki le lei ai pāsi o tui pui pui o ta ngata. E tolu ni whaalinga o nisi sala o tu ina atu i le whale ainga ma se la pta inga i le toe whaia o isi sala mamafa pe a whai e i loa muluuriane e le i whaia ni tui pui pui o lātou te ngata whai ngā ruenga. Whaalia mai le whaaururunga o le vaenga o le ofisa asiasi a le mtanga ruenga le nei le Work Safe o Simon Humphreys o sala ia o tu ina atu i le pisnisi e mafua ona o le tele o taimi wa lātou le usita ia ai le tulafono o pui puinga o le whaamai COVID-19 ma le iwa. O le si vaenga o le tātou tala o le a whaia le malo saina ni la sanga tā le whengai pe a whaia Taiwan ia ni ngai o ingai ono ve ai la tau ma malo tuto tasi o se lo te inga lea mai se suisi ni o le malo saina i Beijing sa ta o ai fo e le sui e fo ringa mai o le a wha awa au ma wha ate tele le tau sanga fau a winga i o le malo Taiwan a to ai fo i ma le a ia atu i ai o isi malo mai fafo o Taiwan o lo pulea i le teimi nei whainga wha ate mo kalasi ai pita ai o le tāofi o le malo saina o Taiwan o se vaenga leo saina mai ua alu nei i le lua tusanga o whaia la tau fuafuanga wha awhita fita a toa maisi whainga e whaailoa tuai i le larulangi e ui ina te te i aile malo Taiwan ma le fia fo i hai i le malo tele o Amerika. Whaalia mai e le whaarurunga o lo fisa o mta aupu tau Taiwan i le tono saina le lii o Ma Xiao Guan e tau mo whai pēr saina i ni awala file mu ina ia toe tu whaatasi ai ma Taiwan, ai pita ai o ni tau whainga e mo motu e se mai Taiwan mo saina o le a le tuu maa ina e saina. O le mano Amerika, o le lango losi leo Taiwan i le taimi nei, e iai taimi e masani o na whaali ai e saina o Taiwan o se tasi leo ma ta upu ma ale i le vā whenga iai o saina ma le mano Amerika. O se tangata mai au ki lani na maa loto tasi le 15 miliona o le Powerball o le loto ano po, ma ua mautino ai le amata le lei o la naia tau sanga fau. O le pepa na maa lo sa whaatau ina i le whale whaatau waitusi, a toa hoi manus pepa i le Victoria Street i au ki lani. O lona whaailonga i le ngata i le 15 miliona tā la o le Powerball, ai whaapopo i ai Malaysi lua se la wafe tā la le vaenga o le whaailonga mua. O lona ruas fultasia i le nei o te ngata ua malo i le Powerball i le nei tau sanga. O nai vai aso i le i mawatu, malo ais tangata mai tauranga i le isi Powerball e ono te si mole tolu miliona tā la. O le toa lea sa vai ina le whailonga mua i miliona tā la na maua le lātou ta ilua se la wafe tā la. E le i maua i seisi le whailonga mua le Strike 4, le ua o atu i le fitu se la wafe tā la mo le sei i le pō le stonai le aso o le tausanga fau. E ai nisi ua manatu e le tau na whaia se pol kalame whalawa i tele, e una i aita ngata ina i tapena masao ni uni mo le taimi, e ono malosi ai le pipisi o le koviti, o ia tāpenanga e au fiai i le tāpena o me tāu mafa ma mea inu a toa mawaila au mo tau stinga, ina i whai ona whaanofo e sea tangata o se ainga mo se taimi e se fulwha aso le umi. Whainu mera sa atu ina mai al companies sue o le Horizon Research ua iloa ai, e na o le se 40% o tangata o le tunuu ua sauni mo waila au atoa matonga fitinga, ia whapea fo ima mea ai mana umia, ma isi mea mo le tausinga masani, pe a whai e mana umia la tau e whaanofo e sea mo se umi e lua vai aso.
o le 35% o tangata na fisiringia e le Horizon Research na lātou whaalia e na o se vaenga ua tā pēna iai. Whaalia e le li o Graham Coleman, stasi o whaatonu o company su ele nei, e le tau o na eise Paul Kalame whalawa i tele e mautino ai e saunia malawa tā pēna tangata uma o le tunuu, e tā ua foi ua iloa i lātou sa i linga, o leisis 45% o tangata māritua e tusa ma le whasela ua awhi sa fisiringia e au noa ma se popole pe manatu mamafa e ta pena ma sao niuni. Mai o se tūlanga lea, wha popole ina ai, ai moise pe ai ai se taimi o le ai longa o na malosi ai le PPC o le wha mai i te tonu o le tunuu. E to lua tangata na tāwhi whea i le vai tawhi o le mana watu i le wauli an nafi ma sa whaia i aisa i linga leo leo ma vaenga mo ngā luenga la mea ai. Tupu le wha lave le ma mau ma le vaenga i ngoa o le Maxwell's Line e ma sani o na to tele tangata i fia tā e le ai. Wha mauni e mai i le loe wha pe o se teini teachers futasi tau sanga le matua sa wha ale tonu ai le vai. O na oso atu le i ai o se tamai tai e 25 tau sanga le matua ma tau whai tāwhi whea ma le i loa ai pe tusa o le a fo le tolu i le awa uri o le so lulu. Sa le i mawhai e ainga na iai le taimi o na lawe ia i la ua ma li po tia ai le wha alawe lawe i leo leo. Whai lo mai nei wha pe o le a toi wha awau ia sa i linga mo ia ma la ua ia to lua i le so. Ma tala i ta longa o le wha tea sawa o le au kirikiti a New Zealand le Black Caps o Kylie Chamison o stasi leo tangata to wha o le awhai e le filifilinga a le ICC le komiti wha awhoi o kirikiti wha ala wao malo mo le takanta ta alo le tausanga i le wha anga tama le nei o le kirikiti o le Rio Jamison luas furona tausanga le matua sa i longa ona le leila na ta alo i ta alo mawhai tauina mo New Zealand i le nei tausanga luas fuma le fitu la whai ona pē na maua i se fua a velesi e tusa ma le se furu fitu tesi ma le lima tasi mai o ia na ve hoi ma tawa ta alo le ta alonga lenda si umpini ai New Zealand i le ta unsanga le laulangi mo ta alonga whaita wina wha le vao ma lo le masina o iuni. Whai unga le masina fau wha to a whai lo mo iai o ai se tasi o le a manu ma lo i le whai longa tau o loa le nei a le ICC. O le whai wana nāle nei wha o ponga o tala fau. Tai whawhanga mai lea tinu, 20 minuti o te ainei hei tūlai iwa, o le whapoponga o tātou talafau, o le whapoponga lon tolu o le auli nei le tūlai sifuru mai lua. Moni. Ia, o le tau te iai le tau mawhanawhana nei whai tūlanga. Moi, sao. Ia o le tele au tangatai o le sami, pe o i vai. Ia o te lo se tu alalo fu le mo la to le no fe au o le fu le vai sa o le le. Ma lo le le fale. O le asa u ta pe nanga o le ya so pe fa pe o ile la sa unite alu le sami. Te ta ele pe ta fau. Ia. O ani vai no ta e ta pene. Vai mo mo ta ono o iloa ia le nga sami le la o ta fau i malfanau. Ia pe o te masani pe sa u ta ele mo mo o te iloa ia ave mal ta tafi. Ai sa. Ia mai nga mo na ia malisi vai nga. O le tapena o le whanau ai a te o tauna wawa iai wai leilo ala taimi e ta mo ita moiti au a te tafe le vaenga e to e apatu o i tai o mo i pe te whanau no al whanau ngatu le tala le na sau nei si teine le na no atu e lavia i le istangata le o le no atu e mai o le si vaenga te tapena i pe awha pela talu le sami pe ta ele pe whangot ia matano tapena awha pelo ta mawhau a ua watu te ta ele le sami tulo ua ai over ai se tangata o la fia o la mai ai i le tae lenga fo ile la malembo po la uta fia o te anu la vea i pele ai o le afo isa o wala fai u te la vea i le tangata le wai le fai na tu ua tangata to tu mata i o na e tele i o tangata fai ngā luenga le leile o le alo fai la vea i tangata le ai lua tu ma watu i malo naola sa ole le ia le tato vai fo i lungo pinga te failangi nei fo i vai aso i stasi fo i ona i whanau sa mole sa lave ina nisi o stasi o tamama si ona tali au kilani ia iyo to fa o nei tamiti to luoma si la tua fine na lave ina ia pangalea ia mwhai ona la tu fa sa o ina le tamaititi ia e wale mwhai ona la tu fa sa o ina ia le tama au kilani na ta ele si ia ta ele sami ta fanga ia mela na ta pena i tatou ia
ia po le hala fa unga fai pe tala fe ngai una e fai so son ia pe te vai mo o po u no sa ngole mu ne yo ia ai te le fa le tonu le la mo le no le stay ne sa ni telefon ia e wa o so to so son ia le boato e foi mai ia ma le si vai fole le afa pe ta te le lo au ia au ta te ta ele le sami au le vai ia o tau fo na me na le fa tau ia o ngai ne tu no ia le programa le ia o le au na fa na o light sa o le tonu au ia no tu lang fa pe te fo le le ta ele ia le tu pones fa la ve le tau lo si au ai te sila fia la ia ma tu ala to te le tali ina por kala mele ni si wa o sol io il mela le tu ala fo te usanga fo ai ia o ngai fa ia ia o le au ta ma tu o le stai me tongi sfuta la na sfuta la sili atu na ya o le au no watali wa le so taimi po so taimi te alu ave o le au ia e na le pauana fa tanga ta mai te o le o ngale mai tari tonu le o ngape ale va no sis ia pio nei vai ngana e fia fa ino atu fo tatu tuno al terminei le o lus fu fa minuto te ne leiva e os fa fianga vai fo nei taimi ia mana fa so fo yo te ta ma lo te fu lui e tele le fa format Tuna kali e na tomba ko suva wanga wanga na ni na kiloka na lomba ni koro yambeta na sala ya udrui gorongoro wakatangi wasivi e memela toto kabeyao sala audrui gorongoro wakatangi wasivi e memela toto kabeyao bye bye ra na lo mani koro dawi tv e pinga ma tau loko Fiang malisunga ya tennis aye kina ulus fulwan minute te nei le tu la eva e mata utiari falongo watu sa moile
I le alu o le aisa. Fala Ioi. wasaina. E sao e o le whanau noanga nā le tau te iei nei taimi. O le si tu e whanau noa, i o lātou i tango fia le isa o lātou le whenga luenga le mālo. Ia. Ia vaila le mautula ngā o isi tangata i e whenga luenga le mālo Samoa, le vāenga o fisa whai pānota. Ia. Ngā o maua ina. O mālo si ale isa le tātou tunu. Mo. Ia, lo iei al tu la whanau. Ia. Tār si e pele lo fo le li mau pele poto le leo leo e whaila tō ngā luenga. Ia o le tele usi a inga nai alu o swa inga ola. Sole. Ia, e vaina i le isi o swa inga leo leo le nālu vai tele a inga le tasi na maua i isa. Ia. Ai saunga le lisi o vaenga o loa taunga tāna mau le whanau rai. Telefoni, o ili yafi, o ili fo inga wha ngā kā muta ili wila. Ia. Ia, o mea o ngā fo ili le loinga lau alu tangata wha tau i o mele isa e wha mali e tuni nau. Ai sa ole le. O le, so le si tu, lau ale mele isa e wha leanga i tō tonga. Ia. Se alu avi o telefoni po whena o mai ia. Ave male a inga tau whila inga, ia watu isa e wha leanga i tō tonga, ia sau fo ilea, toi alu lisi aso. Al me o le tupe, al me whaila utala. O mana o swa ileo leo maua le aisa, ma mea tangu tāia. Ai toi whai fo ilea inga. Sole sa o sole. Te hofo fo ita ita sole. Lo inga tupe tele a Ia. i tanga. O te hofo fo ita ngā teila o te whaonga ina tupe mau mai awala ele a. Ia. I whai atua ele a awala le mo i tupe ala e whaonga. A pole a fole le tangata o le whaongaina. Pole a se, pole a ni lato whalongona le teime e whaongaina ile ia le fola. O tawa ai fo i eile niu sa o whai tau ai sa i le tangata nei whaonga ina le aisa o le taimi o la i titi mali tala vau. Ia e au ngani mai rungo le moenga o le whanima. Ia o au ngani ma vo ile le i tangata e au lau te whaia. Mo o le hanga o matotonga. So la nan tangi me rungo le moenga. Lau whata tali taimi o ti ai tuloa. Ia. Au lana toi au nina ngā i tangata au ato te whaia le aisa o maruana fo lau whasain. O le se mea fo ma e mwhai. So au le tangata lea na au ngani me rungo le moenga lana au ti ele tolsu mo tupu tau sa. Se vai lana lai titi. A tau te re lopo a fuafuanga le atua i le tangata lope au le iwa su tau sanga lo naola. Ia. Le ua whanau i ta lua ili fuala au on. A tawa ai ni tangata ia a fia mwhaongaina le aisa ma le mwanga wapea. Ese ala tawa ai fōringa. Se tu loa le whawhanga mai le atu. Wala whale anga tutoni. Ia. Atu ese ala tawa ai fōringa fo i o tangata e whaongaina. Ia. Ia leo tau te ai tangata fo ia tangata pepese tau ta ua o tangata whea ti whanga tau ta ua ia ele umea te whalongo atu ia ua maliu lea ia tau mai fo ia ua overdose mo le maang whapena. Lui tau e fo i tupulanga le tātou tunu. Ioe. Aua le tango i ai. Tu sa o le tango i ai tu sa na ua whale anga ina i to tonu o tātou. Mo. Ia matua fule inu kok sa moa le mai sa moa le. Ele ia se panga al mon me o nai le ava Samoa. Le ava Samoa o ngā fo e fo le nona umari nu le ava Samoa ia moe loa. Tamana fa mai tangata o ngā fa u. E malo ala ia kok sa moa. Ia na, kok sa moa fo. Malai. E ile isi ile ule o Sempia. Il continente o Afrika. O leva la pe amale se furu tau sanga o ile tonu o lona tunu. Pe o tātou fo ile le asau ni usila tu se o le stanga tau. Tele no peisi si o mai mo mal Facebook. Tātou va ila po tanga tau o leva ile tu ali samo. Ia. Ta o mai lunga o tātou social media, Facebook, po YouTube, po lale umi taluna ile to o samo. Tangola ta mai la no po tātou umi. Wa ile stanga tau o tolu sfu tau sanga le o samo. Ai vol tanga tau fast fu tau sanga le o samo. Tamalo Sempia le. Se fulu tau sanga le to o lona tunu. Se fulu tau sanga. Ia, ele ele telefone. Ia. E to e fo ia tulal tamalo malon to lua la to tunu. No le asi le siona fanua ina la to tunu. E o tu mai le fale fa po tu mo to titia o mo fa. Ele lo pol tanga ta na fale. So lo tamalo ia fa sala lau le ata i no Facebook, fa sala lau ile la no lang. Po le ale me ta una la fa ia malon to lua. O no le fa ul tanga le la lo na fale i lo na fanua. Ala si le ya o le ala sa fo tuanga to ina le ua fai alo na fale i lo fanua. Le ave tamalo le ngal fanua. Ala mana o miel tamalo le anal fanua. Ia. Po le ala sa nga yo inga fai. No le ua fa ul fanol tanga tai lunga o lo na fanua. O le ala sa fo tuanga musto ina. E pa wala fo tuanga yai o la ua tua wa mautu la la o mo le fale.
O vai atu a tali to tali pela le fale talo foi si a inga le o fa Ia, pelo. ia. La foi tuanga le velto ina le mai. Alu tala no ile si a inga le la. Ya pen fai ona tongi foi le ile vai aso sina tupe tono la account. Fatau il fanua. Fatau il fanua. Sa ma le la wa wa. Fo tuanga foi la istanga tan fai. Tango e fatala no le ainga e fatau ile vai nga na le fanua tu la tu fa. Ya. A wone mau le fane, au foi ne mau le fanua. E pau no la wa. O te mana tua i me fa pena tupu sa mo le foi no mau e leo. Ya. O le fatau o le fanua le ainga le i fa foi ni usila po Australia. O na vaoa ya le i si usenga vai telefo, vai teleuta nu unaina. Ya. Ya, alua e lole si ula le sa mo anu no failan fatau nga fanua. Le na mo le sa telefo ni sta. Ya sa. Sa. Mela dai ai so fanua sa mo. Tau ana i se cholo ainga fai malu e teu. Mo. Pe si o se pa pe fai se ma umanga. Ya pe fai mai alu sa mo si aki teu fatau si no fanua. Sa o le ma na ia tele le tulanga na fai si unga ri ina. Ele i mautula po le ala mela la fai. O te fofo tangata le wa o le te ilo te mini fu a inga le sata normal tat po kala melisias. E o tu sa mo na tu fanua la uno fo istangata. Ya. Te o fo pe va fena maua e. Na tu a fai fale ele no por fanua. Wa o te lo ya fa pe ya tu mane ya ta o fa pe lo fanua le o fai lo fale. Ale wa fo ya tu le sfulta usanga le o la tu o fale o ele lo la sa tala fo le fai ya. Ya te o el tau singa o file mu te tala noa ya o el tava. Ya. O te le va ve alu leo. A o tala noa tu le amatanga al tata no nga e saulalo. Ya. E umaya ilta. A o tala noa tu ai le mai lunga. Ya. E le la sa o men fai o walu ai leo fa file mu ni tau. E a o tala noa tu ai te ifa pe mai. Wa alu wa ngaulo tu pe ya ai. Ya. E paola la fo tuanga o va. Fai sa fuanga. A nga fatira tau o fanua. O le tau le. Ai anu tu tu tangata na nga wela tupe. Ai o mato. Ya e fa mo me le ai nga fie fa se fale i po le tau sanga le po na tua. Ya. Ya no sa le ne ya o mal va tu le po tia lo foi le fi se fa no so fa me se tu si al va le sta la fanua. Mai le pe fa ma ni po wa foi va tu pe fa ma ni va le pe pa no fanua. Yo le me se tu sta o fi ta o fi. Ya o le ini ve vesi fo ile le tu. E pa no sa so ni te lo po tau i man. Tau i wo taria fo. Taria fo ila o. E fe tau le wale linta fa no. E ana yai. So o le si tu lo to ma fo to ile tala na si ta mana ma sta malo ma si ainga na o faulo la to fa le fa no sta. Le lo po o fo le se tangata fo i tau fa se. E lo foi po wa tu fai si ainga lo fa la tu fanua. O fanua le o fanua. O mai tu pelea. Ai faul tu fale i. Tu nga mai fa pena ma fa. Ya, si aki lo fanua sa mo pele fa o spale o seisi. O le si tala le au kila ni tu po va nga le. Ya, o fa sala la nei o mau le CCTV. Ya. Le jeli o za woluta le pel fa le kofe o kila. Ya fa ta amilo lo ata la vo yo le iso. Ia tau ele o Samoa. Pala. Ia na ino ele i ono nata le ufata amino so mido le su e. To ia no fato ese le fato ese le fato ese. Ia la lauta le fia. Ta u le anu fato ese. Fato ese. E fa mai ia Pope Paulo, Pope Francis. Upu ia tolu so se urunga li ia tau na lama na tua. O le fa mole. Fa fetai. Ia mal fato ese. Fato ese. Yeah, thank you, please, mal sorry. Ya sa o lei matua ma mana upu ye to. Sa o lei. Ya le vale urunga li i o fea na umina i verta ma no fo i mal fale ya. Fa to ese fine fa i mali fo i sa matua ma o pediatri fea. Al mela le o sau mai la walu le vai so walu a sau fiu le vale il fal. Ya. Ina le vesi le metu. O si me o langa le so soni. Ya. Ele fa pena o tina fa to ese. So le e sa Tama, o le sfoile tatu tiuti, mana o forfa vi tau ni vale ai. Fa maulalo. Na to. Ai le fa pe ela alu e lunga tau ni to me va pe tina i mari fo lo loto. Ai pe o tama pe tau ele vai fole pe tau mai fa to esel tina. E ai sta mai fa te vai pe tau ma fole le fa to esel tina. Ya? Ai me fo la mai. Te wele na wo ma.
Ia ta pena le se ti o le valu al po. A tu ta wana na. Le to tasi le aso tatu o le whaafelo e lua whelua lua. Ia, o lau me hana fo ina le tina, inga pe me hana fo tamana, inga mara whanau o le whātu ese. Ia tina, ia e tiri tu ina loa i lo whātu ese atu ia oe, ia le ua, la umatu ne tau sanga, ia wa mea na tupu, ia wha mangalo mai se uto lua, a pe lan whainga mea. Se le wono mea le whātu ese. Ai se a e whaia le mea se ole. Wai e fole se nga fatu ese ai toi umai. Pe o les fatu ese. O te mana tua le isi o tau songa na ula vale fo ia pia. Po e te le atu la manga e fatu lo fa no fo tono fale. No fo mo tanga tama tua lo mato ai nga o te ngia la tama. Tu ulo i lava no e fai santa. Alu lo mo fatu ese nga tama lo ia. Fatu ese atu fo i stato ai nga le tula. Ya mono to si la fiele wa una mafu ai laulo mo se so le uma e to e lave le tu vo le se ango nai du aga vale e me fa o mo fato ese e tele to ta u fu istangata o le o e mafu ai fato ese ya o ta mama la mai vo le ya so fa pesa ola o fa gala no me no fato ese o ta u fu istangata le veo le se ainga na e o tu atu fo le no e ainga le sa fa tu no fa sanga fa tai ainga to a o mo fo ni tau sang o na tu ai lungo le sa o le ainga le fa pe u a le tu mo le ainga le fa pe se ainga le fa fe tai ma fa malo ma le le ainga me fa le ainga no tu ai lungo le sa o a matero le o te ngianga o te ni a to a le ainga te fa ai pu no le ainga fa so len tu e lava no fai le faftai au te ngia ai ala ma fu anga te ngia fo wole ni na upu fai wole ni na upu wole le faftai ai ma ai pa wale upu le vainga le uma vo o te ngia wole ni na upu pa wale upu le mo wale upu te ngia me foi na ia sa ni le fai faftai ai nga fa malo il tau sanga to ia o ma fo upu na o te ngia Teo, tau sanga ato, tau se le ainga, umane o te ngia ele. Sa wonge upu mea o le upu. Ia tātu sta tau pese. A mi pianga o tai au. A lola wa tau atai. Ia, nei toi aso, nei toi tūla al maafutanga. I le lua whenua tasi, e whatalo fa le lua whenua lua.
se se mamali e toa e uina le ino foi le no foa wale a to tu pe ile faitau ai ole finga ngalo le ole tapa sila sila ile to tanga ile ata o tu ua sola o mata afa Samoana Samoana la mai si le fua fatu le tanga mai ule matumua sila sila ile au fautua ole au ole malo lo tomau Samoa e ua tau e muina ua lau lau solo fai mai e mativa ai leiloa mai le tamau ainga Pongalo mau tutongi i tamasinga Matua ua sanga mai a pouli Ka to te leiloa mea whanumi numi Samoana, Samoana la mai Si le fua, fatu e tanga mai Ule matumua, sila ile au fautua Ole au ole malo, lo tomau Samoana, Samoana la mai si le fua fatu e tanga mai ule matumua sila ile au fautua ole au ole malo lo tomau Samoana, Samoana la mai Le whawhianga mai le rosa pae ina ua toe 12 minuti o na tale o le tu la se fulu. Poklame o le yaso ta se fulu. Ia, tātou proklame le vaenga o leo leo, ia, e toi whamanatu fōi ia vaenga tā ua i o le saonga le mua o tātou. Ia, o tātou i newe i teimi o masfia fia. Ia, nei whawhianga fōi o vai pese. Ia. Tā tasi o na maele o tātou tautua. O leo o vai atu neua i tausanga o i la ua i an tā whea vai tā whele i manu atu. E se furu tasi tausanga o le teine titi le sa tā ele i vai tā whea. Ia. A inga ia ile tina 2-5 tausanga. Le lau mo e atu tina 2-5 tausanga e la vea ile teine titi sultas tausanga. Ia lu ta fea o mai male loa ia nafi. Ia. Toi whamina tō ile vevela o le taule i tātou ni usila. O le a i se fuafuanga le a inga o ile sami pe o ile vai. Ia. Nana whamina tu atu pea. Ia e whaia o ile tonu. Ia e le aia msesi o tātou e fi whanongolongo i ni tala whanoa noa. O tala fia tau fi whanongo iai. O lea e afo. Na saule news an nafi nisi o fale o loa o lo lato whataua ia mekasini. Mo tusi whai tau vo ilili. O lo iei tonu whamatalanga se e whatau le whamai. Ma nei ala laua matau na pe o se whafangu vo ilo mo pisi nisi e whataua mekasini. Si aki le lei mekasini ia po ini whamatalanga se whapea na vesele. E lua la fale o loa laua ese mai la tau whatau ia. Mekasini ia. E le te tauna whatau ina ai. Ia me whena e o le ma nei alwe atu o le amatanga o le vaso nei se lau mo tupu ni tangata e whai o la tau tui a tō le iwa supa se nei. Hawke's Bay. Le lau au lia. Le au sia. E i fwoi la le si vaenga o le usila le le au sia le iwa supa se. To e se lau mo tupu fwoi ni tangata e tui o na atoa fwoi le. Ma nei. Mana ia. Ia o le tulang fona le tau longo tuai tātou. Ia o pia an whai atu le telo taimi. Ia o fwoi whaatinga taringa le tātou atu nuu le matu tau longo atu. Ia le o sesi tu, ia o le pui ngala fwoi tātou mo tātou ainga. O le tala fia le mai i so esu enga le Oxford Scientist le University of ua le lalang le Oxford. Whapea mai le Omicron. E le sa wā tele pe o le Delta. Ia. No ngala le ia se me fa polina i fuol tātou tunu. Tu sai ma fa maunga le sau nei le la poto sai nisi. O le Omicron e le sa wā pe o le Delta. E mo ia le pipisi. Ai le matautia pe o le Delta. Ia wa ia mana ia fo na wa pe o mele fa polina i tātou. Ina o tātou fa longo vave atu le pipisi le tamale. Pe o le vave le ale o na. Ia na mana ia fusina fo i fa maunga na wa mai. Ia e fa te fo le polo tātou ia. Nei sila.
O le whapea ta ue, o le whapea ta tau o solonga leia whi malanga i ngā wale le i lanu Pasifika. O tonga le ni putia mai o le ta ofi malanga le New Zealand. La se mafua. O le maunga mūla pa e tonga. O so. Ea, o tu nele maua lunga o na FUF. I le se furu lua kilomita i le vani manimo. Ia o le ala wale le, la lau ta ofi e malanga ua lua malanga le New Zealand, lau ta ofi e o le whainara. Whanau no le tangata tonga ua le o fio whai tausanga fōs i tonga ua le o. Ia. Ana whapela o le solonga le ia le o langa fo le le i whamai. O te lo pea whaina i malanga e o le Pasifika. Pasifika, Te mantua tausanga i luafes futasi e le maunga mūna pai o Amerika i saute. E le i o to isi malanga na o to i Samoa. No te manatua langa i. Polunga le ea ma. Te manatua na i whae lawe le matua i ngana whai luafes futasi. E ana o lo i Samoa ai tausu atu malanga le si vai nga upoloka i nei o no le maunga mūla e pai o. E vai nei, o tau tia o le. Ia. O saunga le mua. Ia. Ia vai lulu se mafu e risi atu nu e lapta i el tsunami si vai ngol lolang. O ia tau ma yele te le lolang i pea tupu me i el naturo lolang. Maunga mu, mafu i e tsunami. E la i titi el lolang. Vela le whama. Pa i sa ina le whama i saule u saue. Ia. Ta milo whafi el lolang i le whama i so. Ia. E la i titi el tatu lolang. Ia, ole na, e vole manatu le ua lam fai vole tatu puka lam le atol tai au. Ia mo. Te fa malo atu mtu fa talo fa tia te to ia to te comments mai ma fa talo fa mai lunga tatu Facebook malo. Te lava lang mai tatu puka lam le aso male aso. Tai lava. O le si vai nga mana ia foi. Te lo matua foi le na latu le tangata te ufanua swati uma lunga lana tonga la. Ia lo ile moto. Ia. Ia. Ale o tu vai atu nei mai ale ono masina. Matua i au le lei me tonga la au lo matua. Oh. Ya tele la loi. Te mile le na sua o mai tonga la au. Ia. La tele lunga i. Ia le uto le lei a to tonga la. Tu la me mata fa solo ato ale. La no me mata so de fatu mana ia. Io stala fia na e tau lunga poka la me ata tai au. Ia le na. Vai nei le tau sanga tuai. Ia. Tau sanga fou. O langa tuai. O langa fou. O langa tuai na uni. Ia o langa fou na ulan me mata pe o lan me mata so ole la au. Na o so mama. Ia. Ia fuala i pe o ta ua. Ia. Tasi tuai, tasi fou. Ia pe ana tango tasi luma. Rei, tu so tasi tuai. Ia. Le olanga. Le olanga le o tasi alo na olanga fou lea. Ia na. Ia. Ai tu foi. Tu foi. Tu mau me tasi. Ele mo bise sui le ala me mata. Lan me mata me tango tau sanga uma lan me mata. Wala si me le tagua. Ia. Ese lan me mata ese le unifua. Ouais, e mana tua vo le tala Yesu le va. Ia. O fita ma fale ia la tunga le mati. O la se la usi le lau. Lan me mata. E le ma se fua. Se le na se winga lan me mata i la le me fua. O ma le vo na o lanu na wa fa wa ma yel ta le la mo tatu pokalam. Ia, e ma le vo ta o ta mama tina se tu si to nga fa pe na lanu liuli ia ma fai fa nau. Ia mai le la fa tatu a ngol le ta ia lanu liuli. Ia o le lanu na lua felua le la umat lua felua tasi le la umatu. Lanu me mata ia lanu na le la tatu hanga ia tu lua felua. Na tonu. Mana ia. Wa milion na pasende. Ia, mana ia. Ai ya esi vanga voi. Dai, tatu pese le la tatu. E wolo fatua i mo matua u mala vo fa fonga mai ainga. Tono fa mai fa tai tele mo tapo inga. Ia mala fa fonga so se va inga le tunu dungo tatu wala leo. Fa pel Facebook, YouTube, mo tatu app. Ia. Fa mala tu le tunu. Ia ole na ua fa yama sa fa sala ko mai jamo. Ia fa mtala atili tu le fiong le pule tai au. Yeah. Vai lungo tatu YouTube e subscribe. After tele lava mo e uma subscribe le YouTube. Tele tatu por kala mena we lunga mai mo ile ainga yes mano lo. Mo lungo le YouTube pa le Samoa Capital Radio. Ia fa lava, smen fa fonga tatu pese.
sau umiai lo lima o mo mali atu ia lata ua masanina le vai omo omo onga nato ulua i la ufui fui vine tulua ea sau e su e mai se fua olive se io uinumia e fa angalo ngalo ai le mafatia talu le mafutanga le ite i ua fatia fianga na amatai le mafutanga ele mafai ona ngalo e mana tua pea ilo uanganga se mea ina whaingata ma se mafutanga ai ua mawhana ai whaafua se'i ona tā ua wala wala le vai omo omo onga na to ulua i la ufui fui vine tulua ea sau e su e mai se fua olive se io uinumia i whaangalo ngalo ai le mafatia talu le mafutanga ne ite i ua fatia angi maya o le sau ma faa solo solo lo ma fau fau ia o e la ele ina ua tā te a ese le nei wa o ino i le ua sili na o ona tulua ea taluai o e laua fionga le vai omo omo onga na to ulua i la ufui fui vine tulua ea sau e su e mai se fua olive se io uinumia e whaangalo ngalo ai le mafatia talu le mafutanga ne ite i ua fatia talu le mafutanga ne ite i ua fatia Fatalo fatima lo falo lo fafunganga le tunu o le polkalame nei ma le malol malo le sunga ya soa fa maulalo pitero sangatu ia si tatanu fo I ma fa tasi polkalame mulmuli ni tau sanga mo fo le ava noe ma tito lua tu il tato polkalame longo si fongo lo mua fatalo fatu lo sunga so ni tayo Ie fa malo le soi fo lo fionga sanga va pe fo le malo lo ofisa fa salawa si fongo lo mua I Wellington nei
Maro soi fo mau dangi ma. O le vai le toi ta panga fa tasi lunga po kala mene o foi sina pisi tele isi na venga isi tu tu ni. Alo a tonu le te man tu po kala mene na amata mali lua fe mali to wa o man tu sa ta no mo tam fai ya foi manelo su yele te ol po kala mene wa nai te pe office o leo ia wale sa amata ia foi talenga tafa ia wa fai le ngi fulaunga le foi o ona le tunu sa ia foi tono nga luenga leo ia na e so mai no le ia a me fa tola fa malo le o mai dei o le to anga ti sa o fel po kala me a wale long pu ia o malo le tunu ia e mo di foi fa tai le i la o fionga ma le officer fo ele fa no ai no le tele o taimi e me fai ai ona mo moli atu ia fe au ta ua mtanga benga o leo ia e me se fo ila o le lava sila fia fo i lo tato o tunu o e pe o le tulanga lava le salo a tu e tipa fo i tua e le ai lava ma se isi ngana po se isi le tio e mau esi po kala me fa pe tula ia tu se leo ona mai leo fisiti tanga na o le tele me na o tato po kala me ai to na o le ngana sa mo le fa e o fa le ngana mauli sa ile la to po kala me fai moto ia le lava fa o tato po kala o le o te tali tonu lava fo e molo to anga mai o lo ai tu le ile a nga o le po kala me o tato tangata o te tali tonu fo o le tele fo ile o le ngā luenga fai whaatasia le tātou watanu. Mali matanga luenga leo. Ona o le tūlanga sai, ai misalona e sila fia. Tele lava ina le malama ia tātou, pe ai sea o whaasalai. Ona lava le tongi le sala lea. Ala e sila fia le tangata lea. E le tala fia ngai le mea. Ona tupua e leo le ita. Mali masalo salo o le matanga luenga leo. O tau e atu te whai me pelo wa manatu umane e tupu mai ina ua e le malama le stala le ana au mai a le wa e alu atu tongi o le si te le na o le mafua anga na la ina tau mwhali pro mo to anga mai le pro kalamine dei ina ia tatou malama wa masala wa whaafonga fo ili maru le tunu ili te leo taimi e mai ala wa se fisili a matsa mai se fisili se isi ilungo le tatou pro kalamine ia ai sa o foi la fa longo atu ile mai le faingo le ia uma na fa mtala ia fa mala ia ma fu anga tau malona ia tau fo e fa ia le tangi pe fa sa le ofisi e uma le fisiti unto mala fia fa tau tangata ia ula o le tele ia le ngale na wale o sui le ma fa le tangata e ai mai ile mtanga le ngale o le amatanga la vaina ua whaatala nol po ka la mele ma le inspector to o mata a Pinero Fiso. Te mana tō le whono no whaina o whaatula ia. E te le ia o le vāle o te vāia ia o le ngalwe leo ia ma le tangata lauteli. E ne na tangata Samoa po tangata Pacific a o le e pe e te le vāle cap. E na o le tala lana whai ia apil taimina ia tō mata. Mana ia le wha wau le se polka la me ai structure ia whai wha le ina ia a malama tangata e whai ngofie fo le ia o na tutu mai te tonu le vale ina ia mawhana se wha mawhtanga le umtanga le o tangata tātua me sa la Samoa ila ulama tau le amatanga mai ia pe le le sa no neso e ia taimi le amatanga a te tala tu le lenga e pe mata muli tangata wha so mai ia vanga o te uwha peutani o le misdemeanor ia tatu ino na so tu la fono pe mata muli le wha mtala mai no pe ia le la tala no atu le lalo lang ai sa wa ele umia au wha no mai wa free a vo le whaingo fia tangata le tala no mai wha pe ia na tawhi fo ia o le leo na tawhi ia mata mai ia no lo le wa mata ona ma sani tangata tala no ma mo ole na tia me ia wai o na ye ole facility o tangata to tasile mai ala fo na mo na isi fo tangata pe o nana amata lono wai o tala la hotel le i lava no le mo tangata tala no in faso ia mai so ni fo la ye ia mai man tu sa ye le tato ba nga le ole e umole pro kala mele tal sfumalua ona tala leo la ina tua fo sa fa manual la ina tua ona ole manatu le to tele fia tala no mai fa fitaudi
ai le mana na o lai fa la fo tele mai mai I lo lunga yo le tio. sila fia le to tele o le tulanga na fa ele fa tula le na pa mo le pokala me e tala noa mai e tua ma tu tala noa e tasi na ba nga sa fa ngu fia i ona moli ma ia le fe auta ua le tanga le ia sa o le te mantua le vaenga na wai e pe o le pokala mo fo ina na fai lunga le tio sa ia la vai tono fa pe pango me nei ma api amaya ia o le laki fo le ngo fio lo sunga e umolo le fa pe umona e fia se le mole office ai fa va no le fa tula ia ona te tala vidi mai le tanga te numero le tio wala uma sani e ta telefone ia ona e ta telefone e te mantua ia se fa se fa tu le malo sume fa se me e tali le so le uli ia le fa mai o la pisi la italian telefone tanga tala e vi me na ma fa malo fo na va nga tele le nga o le tutena e le o te mantua na muli fo mai si official malo na watu le tio o fa mtala le mele tupu le pokala me aliolio ma ia mane fo e na fa ta ile e si official malo me na o mo pokala me no la i potu ia ai vidi mai tangata ia sine na ba nga sa fa fa ngo fia ma to so ta male malule fa fonga nga sa ile amatanga me o pokala mo si fiel malule tino ina o fa amat sa ye male stasi o tangata fa nga luenga malo le audit le okika ale tono ale official le sunga ya tole foa o le fionga tole foa city tanwasa ia mana ye o la va ile temilena to ruwa ila awa o soa ia o le sworn officer ia po le fa tau to ngalwenga le ia o le sunga ya o le fionga tole foa ia e o ia pe tanga tsvidi fo ile le ai fa ngalwenga to no le officer ia la tu sol mato su tu sile na o ia sa ia tupe ale tanga alwenga o le nga fo le na e ma fai ele fionga ya tole foa ona ia fa soa mai fa matala mai ia le tulanga la ia wa o ia e tu tongo fono ia fai ma ta i on matanga alwenga fa taula i tupe fa alu al matanga alwenga sa o le ma na ia fo le na o le palini o le ma pokala me ma to lu ma le fionga ya tole foa siti tan bas mai e va to ia la ngono tangata fo ia ma to wa fo ile se le ia na bloto ale mulisa ole no na isi lo fia fo il mele tupu e a ngai so ni fa mam lamba fo ile ia ngangol pokalam ona so o mai la ia male na wa ba fo i o matule ia to matele to filia ia ia so o mai lu ia lofa ia so fo ile ia fa waule el pokalam a fa ia o to ia o le sia o ngal pokalam le vai temina ona wa ia ile so tanga ale matanga luenga leo ai mai se lava Wellington ma le tato watu ia ma tupu matamari o le tunu wana ia fa fita uli na tula i mai le taimili na sa ma fai on sa fe ia ile matanga luenga ona fa pe ona e tunga ia mata puna ile vale o tato tangata ma isi tangata ma isi atunu te o le tulanga na sa fa fengo fie ona faise a wala e foa i de vale ona ole so ta ingale a le malo ale ma le malo le tu ma ta i o tato tu ona wo fa fango fi ona le wa awala tu so wa i le ava no ma sang tato no ia moli le na sa fa ngai fo ina le tio sa abe fautuanga ma fai e fono tanga fo i ma ta i o tātou atunu ile fautua ina fo i o tātou lava atunu ia ma tupulanga i tūlanga te tau ona uia e awale tu ile tūla fono lātou te fo ina whawhitau e te le ia bāenga whapena tūla i mai i tausanga o tōna e sa ao ngā te le tio ma le sota inga le ale tio ma le tātou atunu ia e manui ai ngaluenga le mtanga ngaluenga le na umale o lui o i na pito mai ile tofi dia male o sunga ya lui ia o so malole o le ia fata wili fanene ia ma ne foi o la to umale na fata la no ai lungo tato le tio i suia inga ma vai ia le ngata le ia foi ya malo e mai ese le temele tem
ma whaatal tano, te male aunga ana male leanganga. Ina ia masani ma wha tala noa i o tātou tangata whaalongolongo i runga si ufonga la mua. Manta poita, ole ai whaipule leo tūla i mai rongotai. O ia... Pali whaipule rongotai. Pōriko. Ia pōriko. Antu o ia sanga lue whai tonga matanga alwenga leo leo. Sa o mai whai prokalame lea sa whataltal noa atu whai o ia i tonga matanga alwenga leo leo. Pōriko sa i tono whai o le deputy chair na o le a whai o le pulenga nua Wellington. Ia aile i whaipule aveam whaipule o rongotai. O ia lena su ia Annette King. Ia o loo whaipule le temi nei. A sa whatala no fo ilai lungo le tātou Pōrkalame. Te mila ngā o lui a o ngā lui whaatasi ma lui te tonu o le ngā mtanga lue ngā leo leo. Ia, na umat le so o maile i o whata wili whanene. O le saunga na a whata le teimi na e whetau i ma le SETS conference le na whai Samoa. O ia lana jaita i elwa ngā leo leo le na ave i Samoa. Ia, ia. Mari fo i mana ia leo se i o se whalstata la i atonu i si teimi fisiri mai whata pala mo tala noi. Na mo Samoa le vaenga leo leo. Ua leti le mo sa vanoi te alwa. No atu lo le nofo whaltali malo. Tumo tu lo tangata o ave se malo whaltali malo. A mai nofo lungo le wha. Ia leo leo ia na. Yo, leo na ufatu lo maftau ilo le so fatu. A mai la le nofo anga lungo le wha. Whamai. Wa umol mana i o le whaltali malo. Wa te te le whal potu ma whaltai. A lungo le wha. E wha api me te tau wha fiofi tono whale waile te le ia. I tono mena no foi na idea o te mina. Ia foi nga yo nga ngā le lo tu pola se me mo wila no. E tu i ton. O le tu vai le te mila o sa uni ia le fonutanga le a. Ai le fa la ulo ina fo le te mila na. Na au mai le tusi a oi. Mai lunga o kilani. E fa ilo mai masalo po le ono masina fitu masina o lumo o tilo se ngalwenga fa pela e mana mi le Samoa. E o Samoa e so soane le wina la ole. A le tusi lana au mai le sipule o leo. Ia ole sunga ya Aden. O le tua a o le tamare o le palmiele nei. Ta ole tusi me e whaamtala mai, e whailo mai. E sa uni pia whapea, o mei e tupu mai. E sa uni la, e mātou la ia le. A o tele i eila so apanoa o te aluai. Ona sa au titi la tu Pōrkalame. Whai espisi Pōrkalame. Au te alu Samoa, au te alu ta whaama vailo. A inga au tele alu te. Whai ngā luenga mo nofo tono se whaten malo. No fa peta te fitau Samoa. Wai e maua fo yalta mai te whao. Isi te mire wha pela anga rue wha solo a toa e me. Ia na umalola i o le whata ia. So o mai lole ma le palangi le no le sunga ya Peter Stokes i an fata novo lungo le tato Pōrkalame. Telem ta apu e fo le lana ta upule an tato fata no e no le tai fo. O le lako new strategic plan o le lato fo fata. E fo no o mai fa matala tato tal no ai le Pōrkalame. Ia na ia ale la o toi felo il terminei ma le ia fo ia te lenga fata Willie Whanene. Ia leo o superintendent ele o le la o ia pule ao lo i Vaenga Pasifika. Mana ia sa mo felo inga vidi mana fi mata no telefoni. Ia mai foi fa mnianga o kisi masi em fa man malulu mai vole mo se ava no e so ta i fiora ini ia al masina fo la mo le no e tala no. Ia no tano le fa o le fa nel Pōrkalame lo sungo ta ni ia so e moli am ia fe au ta wo fo le fa mana tu mo kisi masi maso malolonga ya na la e sistemi total no iluma aso wa va ini lenga lenga mino pa te pa tu mo le mai ya itele o la wa sila ile suinga le wo ya terminei ya ma tu ata to tilo fo ile amatanga mai ngole o le leitio ele o tele o mai tu lua family tu o le fitalainga ia tafa Max to o ianga lue fa de detective tono sa ia o mai le tioma a matana fa me nga luenga le o le tal noa ma fa mal mai ti tu la fono ta to io le vai temi sal po le vai temi le iva lua ta le mai le tio
Na olo le ima na li tai aloa ia to whaia tawhai le tausanga tasiva i warima tasiva i waono. A oa i lawa i tonu li tio sa taun whai lava lai wha au peranga alwenga le a ole longo puia li ole atunu ue winga tu la fono. Tau leo. Ia asa iei fo ile whawhitau li sa tula mea i manatu fo i o tātou tangata. I nisi sa iei fo i whapeli e te tau lava on taro e ono bo le to e iei le to whai a tawhai tonu mtanga alwenga. E tau lava na sausisi e oi tonu e olo o ngā lue pe am saro le tūlanga la i le umi o le vale a la sa tau mwhai lava le to whai a tawhai e longo mai ia tūlanga ia matatal no fo. Te lere sa o tawhai tūlanga na e sosoani e fu i tangata. Ia o ngā fu i luo o mai ia mele mane fu i le vava i le suinga lea mai e. O la ulava ai a o taluno i fu i tonu le tiu. Ua tele a ia le au ngai o tatangata ua whaititi ai tangata e mō lia i tūla whono fo i e mai mō witupi. I sala. Ia ma ua tau loto e tō tele fo le tato au whaanongolongo le au whaafonga si ufonga lau mo ia amisi ia whasino manga po ta iala i lunga o tūla whono i lunga wala tele. E pe au whaanongolongo le pokalame pe o nā le tele wa o isi tau whileo leo ono o soli o tūla whono ia. Ia ono le malamlama. Ai pe o leo wa ia o to tele o malama. E mol mau fo e le 10 million tato whaasala lau e lunga le Pacific Media Network. Ele le te ole kabo mai New Zealand. New Zealand toa. A te tala tu nei le lainga. O le tele i o tele o wala au e mai au Kilani, mai si vaenga o New Zealand. Ia atonu o le sia o ngana o pokalame na ye ule ngata e tato ni le laumua. Ana whaina so ni la to umala vai tono New Zealand. Mai le lua fe sfufa e o mai le lua fe lamtanga lua fe lua sfu. Ia o le Januari lua fe lua sfu na tu o le tato pokalame la. Ia umiala o yele sao amisiala o tuzunga fo i lunga le sosoni. Tele o tato pokalame o tato wala au ea o mai le lu in Chicago o vaenga o New Zealand sa whapea ele whaalongolongo mai pele o fo i whatsalonga ele e mau mai tato fisili le vaenga o whapele o le o la lava la e le o ngal pokalame o le o lava le o nanga na i vaenga o mo New Zealand. O le laki o le vaenga lea i lunga o le Pacific Media Network e se fulu tolu mo FM receivers po mo e le tu fa so le New Zealand na me fai ona mo mai le tio i le pokalame pa fa sa lau lungo le i New Zealand ato e o tato ia ngata tato i le lau moa me foi nan tato o lunga e fa sa lau to ala tato wa pot fa sa lau me le sei tai le Wellington ia ai mo o mai ala le o mai ma no ia i New Zealand ato e o ese mai lota to losfu le amtanga lua fe losfu le ma fo lo polasi awala ia mo we pese e na tanga te lungo nga luenga tato si fongo lomo e na amata lona nga lue o le app le mena fai mo tato na amata ona fa sala lau tato sa mo Capital Radio app le lua fe sfu mo le ono fa solo mai yo o mai amatanga o le lua fe losfu e o tato wo vo lungo le a misi la wal masino ya o lai linete ane e fa sala la rota to fa ta se lunga ma le Facebook ya a matalena mo mai tanga te fa fo lunga le app ya to mo mai lunga le Facebook ya ole tausanga ni in masino o kuso ya le uta to sa fo lunga le YouTube ya la utela ya mano ya po ala vaenga fa sala o le ola mo fai on to mo mai di sola to ia le sa i lungo vaenga yo New Zealand ia le ngate nga o atu no i fafo so ia ole man tu ole tato po kalamele na amata mai lua fe mai tolu sa fai mal po kalame akilani sa o fa tasila mal po kalame akilani o na la le na fa la la fai mo tu po kalame akilani fa o la volta tu po kalame ia ai fa fe tai le tai milenei o le wa ia le po kalame akilani le fa o le radio sa mo tele la voz fa le le o ni le po tal fa sem fa pena fa tai et fo i uso a le lunga ile fa tal fa fo ile to fa ya tu mo siki ashu o le li sa tini lunga i county Simanukau ia fa pe fo ia to fa ya tu parsami e sa ui ese o le si fo i uso a le na o la uana o
la whaafue mai ele polo kalame leo le mo le tātou atunu i le ngana tātou ngana. Ia le telefoni na whaalongolongo iai ma i le polo kalame le vaenga le menunga po anisi mea fau o la au mai ele. Maro, whaftai, o ne siri nā nai whainto ngā lue whātasi. Awa ia le tatununga. A whaamara malama le leite e vaenga e se o tātou tangata. Na mawhai foi leo tātou tangata o na whaile whai ungo talawhiangai. Ioi. E me tau le informed decision wala o i loa le vaenga ia o ne loa le ia. Ia a misi ale le peo le autua le wha moe ina ia awa nei tātou a fia i me le tau na tātou tinga ina i fo le vāma leo. Ia a misi tongi o salama tūla whono a fia i tātou. I malvaenga nā sai o le lea mana i o le sala le wā mai. Ai le eisi ngā iu inga whaina mai na e nufuno whala i ma be atua i o te lea mana i a ina lo no titi o la tu le steng warwes. E le ai e mau al sala ia e no ale tupu le sala o le si vaenga nā sai e lea mana i le sala e le whai se tala noanga ma le matanga alwenga lea na o mai le sala. A le o tu ai i le wha lea mana i a ina. Ai o ai le po fia masina to mai sala o te le tu fa lu ina fa tu. Me na le na tele tu. Se vai foi se va tu ta mai sta to pese le ia ona fas. O to le vai ngalo na lu ta por kalami. Sidewalks, dressed in holiday style. In the air, there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner, you will hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of streetlights, even stoplights, blink on bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the songs, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all the bustle, you will hear silver bells. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Silver bells, it's Christmas time in the city. Christmas Day. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Silver bells, it's Christmas time in the city. Atu le au whaafonga nei tai au mawhatasi ma le sunga ia sua whaamaulalo Pitiru Sangatu. Ia o ia le whaafuina tātou pōkala me le malun malo, me se ia tū la whono le a fie tātou New Zealand. Le matata noa e tūlanga i le ngā luenga le amata mai o ma le teimi nei ia se I maua e fo le whaamanatu ma mana malama i tātou le aunga ma le whaamoe ma le amatanga ma le pōkala me a leo leo I lunga si ufonga la mua. Ano sunga soa mo lau ba ai I tua e o ma le teimi nei I le aunga le pōkala me mo o ia ma le tau office ia ma suinga fo o iei nei.
O le tūlanga mua lava man tua o le si vaenga sa i eile. E le to tele ni tangata Pasifika sa tonu na tanga aluanga leo leo. Sa le to la iti lava i la tau sa tonu na tanga aluanga leo leo. O le si vaenga le sa tau mwhai ai sosone il prokalame ina wa amata mai. O le tau mwhai lea e whaamalosi au i o tātou i alo ma whanau. E o mai e leo leo tono, e o mai e ngalua tono na tanga aluanga. Wa le tūlanga na sa whainga tā lava sa tala noa i mātua. I o le taimi fo i nā masalo o le le i malama le lei fo i o mātua i amal to te le ngaluenga leo leo. Nā lai ona e tala noa atu i mātua e whai mai. Te le mana o siau tama e luatu na e luatu fasi e sisi. I e luatu whanga e sisi. I e luatu o baenga umana sa fefe i e nai mātua. Ai peita i ua tala noa whamitala. E tele a i a manga o le ngaluenga i mawhai. O le ngalue a i e le whapea o le ahalu i lungo o le awala i teimi umala. Ia pe o ina sa whamalosi au. O tali tonu fo ina fo i lena amatai o na tele i la tau ua o fia o ulu fale mai tonu na tanga be. Ne o mai la le taimi nei o le to tele o tangata Pasifika i e o e tonu. Ia. O le ma ua whaingo fie fo i no mai tonu. O le tūlanga nei ai lau amatanga. Whainga tā ona o e su e lau ia su e po whete sau bai. Na talia ngau fia o mātua na o e whai o lela e alu te leo leo. E le talia ina e le ia o tina sa le mana oi. Le mana oi. Nā ala nei loa e o lo tina ona o na o so e ngā leo ni sila o leo sa moe o ai ngā lea mapai tanga pesi la tanga whapea po le ale. So e mai a reference. So e mai. E o fo i le taimi e le tusi tatsanga. Le tusi o mātu o ainga po whea e pe ieni tangata sotula fono lo ainga me pena sa so mo vaenga e leo leo. Le mai taimi na ta si pa 50 ta si pa 50. O le si vaenga mali le taimi le na. A e leo leo. A e fi fai poipo. E a foi. E a vela tu stal sanga al komsino leo leo. Fatanga me o e fai poipo. Pe ma fai ona e fai poipo. Ona a mai le o le tulanga la e. O le tangata le ma le ainga le la e fai poipo ia. E siaki. E watu umala wala ingo tangata ia anga o le ainga. Ma su e foi la ainga le pe ina tangata so tulafa. A su e atu in tangata so tulafa no la ainga le ia. E pe mai tom sina ele ele mpena e fai poipo tangata. Tulanga na sa ia. Ai mo sui a ai mo to fai la mel te mi tua se no tua sala tanga lu na pe to fai. Ele ai bole ole. A ale tulanga na sa il fai ngata ia ia ole se foi vaenga ole to la itio mato sai tu. Wa. Ia la titi aso tino ena papa mo me ia te alu level me papa wa te leilo ele fai no ele pe termine wa ai lo wa ya tau tu to me fa tu tele fa se me ele ni tu langa vanga na ila u amatanga mai fa de me fa to ele ya rues ele ni u ya tau fa pe ele fa na fa me ya langa o ya fa night fa longa la ele ni ele o yin na me fa pe u fa ngo fiel mele ya tato ila u ma tau tu langa le wo ye nei e pe o fa ngo fie ona e fa ngale pu fa palangi o le bypass pe o misis ke pu yele ya au te tonu o to yele na mo malai ai o so o ma va nga ese o leo ngo o ye o to finga ya i o te leo wa nga isa i o le va nga fo ina e sa yelo manatu te mina tina lo lo e te le tu lo tu spasilo va nga palangi ma te le ai fai singa lu nga masalo fai fa le le fa lu ina fa tu ni fa le le fa lo le palangi na sa lo me na fa tu silia tu nga lu nga fai e ta o tu il va nga le e te fai na e fai nga wa sa e ya le winga na palangi pe fa ilunga tangata e va ai me fa pe yo tangata e na le ai de o le mal mala mai me ni e sa ka tu mo mo mina fo to no public service te mi tanga lu ita o ma fu anga fo la na la yo na tele me yo no mo lo fio e mo lo fio ke mala mala la tu e pe fo le fa pe mai pe tele fa yo ha ko tal wale e fa yem fa ya mo e la tu danga le na le no o tu danga le sa o le tau to le na sa o il va nga na yo fu tau sanga o ye
Ia na foi le vanga la te solo i le ofiso i le tonginga le. Pau la vala nga te le ia lo walu le lunga le o te pule. Ele o te le ofia ia le. Te le fia le mea na le te le ngalue. Sa ile o te tonunga o le mawalunga la vala walu nga luenga. Ia mitu nga luenga fai lunga fa maoni. Fa maoni te mi. Lo wata tonunga na wa ia sa ia o le mawalunga mal mea na utitilo ia. O le maulunga la vala walu o le telefona por kikile la le fa. So what tau mai melo ya wa ia melo mana tu sai o le si vanga sa utitilo ia. E se tangata mo la to finga o te lo ona tofia o te tele no tangata. Manga lu to te lo tangata. Asa o le te man tole time o le recruitment. Wa le sa fai vol campaign de tato le letio. Ya. Ya na fai fa le fa mtalanga mai CV ma avitstone. Le la te fa mun va ni te mini lo sa no. O le boto te le tato le Pacific. O mana ia fo ia le te mina so ta ia ma Wally le deputy commissioner le sa. Oh ya. How maha. Ia mana ia fo o si o mauli. Ia sa mo felo inga mtaltala no ai fo inga venga ia ma na no te tonu. Wa amata na te lele swing o mtanga wenga le fo ia vanga fa pito mo mauli ia vanga fa pito mo tato Pacifica e pela o ne ele filinga to finga le o le fitala fata a Willy Fanini ia o te tonu se aso le masino fo po le February o la mo le no tan fata no fo ia te lenga fata lungo tato le tione ia mi se fo ia le superintendent ne o le tonu Unisila e ai fa mo tu mo la ni ye pe o vai nga nai so mani fo tata no ye wa te mini o tau sanga e tau wa ni ia fa ma lo si au fo tata ngata fa ma natu ye ni so o fe au ta wa au to mo ba i pui o la to sanga li mu lungo ala bola stili io le vai te mi level ne la si le fia le malula no lo vai te mi pisi level ne o tau sanga e moni lava le tata te sai tie la lo covid ai o le alava o i vaanga ia o te tala o le alava o tumutumu lava ia vaanga ia o whainga malanga o tūlanga umana le e tele ia whioa inga i vaitemi nei o le tele fo i o whioa inga ma tele o whapotonga o le tele fo ina o le ono a fia o le tātou soifua i le fo le i whawhita au li tūlai mai se o le tūlanga le o le tātou saunga le mu ia o te talanoa lava o le tātou talanoa māsani lava o lunga lava le awala le tele ai le ina tupu ai wha lawe ma maali ni wai to tele o tātou tūla fono māsani lava ia tātou te talanoa ai lava o le taavale ia amata mai lava le taavale ia o lai le lei a to o lai ai pepa o le taavale o lai ua umana sia ke mai al fale insinia le lei a to le taavale le sfale tonu so mai le tulanga le o la to te avina te taavale nei o ia la to laisene a le se laisene le tauna e tang fia te taavale a le tala fia ngai le laisene na ia o e ma le taimi le te fea lua ia le te tauna e tang fia te taavale o le vaenga na wa e te tilo le tulanga le o le ai o se inisua e to tongia pe a tupu mas fala vela a o le na e te tula fono no lo laisene na le tal fia ngai ta sile na vai ia ona e tanga ile le taimi le aveno le taavale o vaenga matsani lava taimi avele taavale o le fuspa fai le fusipa o taimi uma o le ia lava le malolonga le aveno le taavale ia awana e faaswa ava ma avele taavale o le tulanga le awana i ai si vaenga e vai luaina ai alo mafau to alo silafia ile aveina le taavale tulanga le telefoni o mea umai e whaonga alo talatana noma e te pātu ila pasese vaenga umawhapena i o tulanga umai o tulanga masani la vai e tātou te sai ai le talanoa i le tulanga le o le whainga o le fuspa sai ai atana o matamatai o atai e o totono taavale i e la il me poeta ai te i wala via taavale la via ta na vai le tangata ye le fil fuspa le fiti il tangata ni tonu ma le tele le faina
ona ele o maul fuspau fiti atu I fiti mai o te le ia la faina pe maliu foi ona le fai o fuspau ana foi o fuspau e maul le o le sila me na tu lai mai o le siata o vaenga I tutono tavale ai mai se o le no fole tua e fai le fuspau o le stangata ai le o fai le fuspau o le la vea lo tavale mtoa faina tangata le na fai le fuspau ile a faina ona o lai fiti a faina o le fiti ale ai fuspau fiti o sa tau tangata le fiti mai ita o le sila tulanga na a fa pe le tutono tavale a te lo fai le fuspau o le stangata le totio fa mana tu I fai wala tulanga la le na o le mana I o le sono o mau mal tulanga na fai fuspau tinga ina tangata na fai fuspau ta wal tangata le fuspau mal ta fiti le na I tutono tavale man lo sa ona porta vale I le mele ele botanica a foi le polo ka le ma dia la sauta vale o tu I tawa feminista vale mai de sima ala na saula na no mimilo mai tu o tu ta futa vale o lo mai polo ka ye tu lo saulista vale tu mimilo tu fo yo va pe lo ngala na inu le ai le sau o te na le valu le fio Iana no mai na saule fine fa mai. Could you please count to 1 to 5 of that? Tasi lua tolu fa lim fa samo. Ya nga mai oh yeah thank you. Ya lu ya. Apia le level fa samo le. Ya ole si fa hangal na tonu am tanga benga ya pa tanga ina ya. Ole ama na ia o tu manga isi tonu. Ole tu blang le wa wina fo tonu o la fa ngal benga. Tonu lava tanga o la fa ngal benga lava e o lava te mi a mata ai ona kolengi mai o kolisi le o I polu. Wa a mata ona tu le mantua fo le o ia o tata o lava tanga ta o tonu la to te fautua ina ia le baenga le o ina fa le. I tu manga ai si tonu. Tu sa le wa mana ia le el matanga luenga baenga ia mo bo tu le tupe fa aonga e fa ye fa tupula ia mai le ia tilo le au fainga Wai o le bana mana mai tu manga ngana fo e va ve fo ina fa fani ma fa fit to file musita no semta ya ba le stulangal na sa te le vale o le ma ia so ia pleo tata no le luas fu mon tu tau sang ia so ia le o le tulanga le pe ele ai tata tangata pe tilo ala no mele le ia ona ele o faia tu manga ia tata te masani tu sai le fa lo a o le mana tu le la ia ela na tele mala tu manga la le ala o tu langa o fa mai tanga lo o to le fenga lo to mala tu manga al malu le tu te fenga ia wa a o ina a mata ona fa alo mai fo tanga tala ia o tu mai le no a to le mana ia ona fa pele o tanga oi to ti lo mai a o ila auto ia o tele so sonia ia auto tele fital no fa ia o le se fa fa lo a pe na le tala ile pa fa lo ole vai mai ole fa lo ole mo ile va ole ole te lo tu manga la tu le e va pe la va ona io fa le level mene e de pa ni de me e ma lo le e ma lo tu la fo po la lo le mal la mo lo fi la o tu e o ma e na le mo lo tike e na tele la me si tu la nga yo ia e man tu fo e mai lau ticket pe mai lau sala o e malir ngal le na fai o e titalia la titalia mal fia ai a mai ai lo e tele fia le ile tun malanga le fai mai a ia tele e tel ono la mai fa be o le matanga luenga le e ma fa o le matanga luenga le ona fi su o sa mata no mistasio tamali fo le tunu telin fa longo mai tatu li ti fa mtala me la te fa mo ni tata no o te ia fa mai ia o songa fu e fa ile mato fi mal mato ai na mai o malo le io ai nga o la fa na o la to te to mo la to fa na o no fo lo fa matala e me mo mai lungo le ti o va yaso ai o me na e fa lo tala fa matala le la tu la fo ngo lungo la wala va fo le fa no lungo po ka la me le ta o to o mai le te mali le ia wa pe o ni sila ta tele mo to ia ma e ta to po ka la me fa ile tu ta no ai i le pele o te ia wa fa bela ni tala o me e tau tau loto o mo tato wa te fa ma ta vale aso mo lungo le te
ai langa le anu ai o mana mala mai meni ia atu fa la vela ve mo o le mam la mo tu la fon le lo Ia. la tala fa pa sa lo lo Yo. atu no le amana Ia, o tō vāenga la nā o le pei o le alfa manatu lava i lo tātou atinu, a me se lava lo tātou saonga le mū i vai teimile nei, i le ngata saonga le mū i lungo awala. A saonga le mū fo i lava i tonu o maota malawa, tonu lava o tātou vāenga o a tasi le nā vāenga o lo olo, i loa le le mtanga luanga. Le alu i lunga o le sāwanga i tonu o ainga i teimi nei, teimi nei o teimi o fianga. E tau tātou o taimi o whiawhianga, e pe o taimi nei wha atua ilta o te leo o hisi tono le ainga, o taimi nei e sāwā ai le nisi o le ainga. Pe e sāwā ona o le awa mālosi, pe sāwā ona o le ovo le whiawhia. O la fo e whiawhia ia, te tau an tātou whiawhia uma. Ai le wha pe o la whiawhia tō tasi a vela nā ma tūmaanga e a fo e o ile mawhatia o I se isi o le ainga poso, se isi fo ila ba. Whianga i tangata lea. lau sunga sua o le fo a mata ona fa ma malu ia sa ma fa tu nga o le traffic lights I tu la fo no fo le ma lo te ona fa ani lo pasi I mo fo nga fo I mo te lo I fo lista nga te lo tu a tam fo I fi na o le pasi ale le se pasi ia ta to ta mi le vai Io ia mana tu fo o le si vai ngala vol fina o le si fina o le te vai o le fina o nga tanga te fainga lo po fea lava ia o te tal noa ba I le vai ngale o le malai va le fo le fina o tanga te fainga lo o tanga te fainga lo o lo nga lua I la lo tu la fono la la to company e le ma faina la to suia tu la fono sui mai lunga I le ma faile tanga tele te fina o ia ona suia tu la fono la ia la nga lo E mai mea ola le te, e paula le mea ola o ina te ua e sol tu la fono. Ia na fia toile o I lalo tu la fono ma leo leo. Ia ele me fai le tangata whainga luenga o na tui tu la fono la e ngalue. Ia wa tu la fono na o ta iala le umana whata whaavai mai malo. O mana mai malo o me le la muli muli e niusila. Ia fai lo tu la fono. Io ai tatou e ka le sia o le vo vai e isi me whata o tu la fono whata tia mai malo. Ia, o le fai poloka isi vaenga o New Zealand. Le fai ona e alu kolosi. Ia, tau foi na amana I le au avta vale ma. Tau te la whiwa I niti. Ia, tu la. Ia, o le te vaenga le pe a ilunga la vole awala le tala no atua. O lunga le o le tatou sao. O le sao tatou wupi le sao whatu langaina. E tatou te ofo le sao a tala whiangai. Fuanga I le tala le tau, po a tūlanga I lunga le awala I le whapea o le a tau sisi lewa le tula le sao whatangaina. Ai la e tātou te pāi atu I le tala whiangai. O I nā ala e mawhai on mōdia o le tula whono I lo uso o nā alu. Ai le tala whiangai ma le tau, le tala whiangai ma po a tūlanga I lunga le awala I le tala whiangai. O le si whaenga le e toi, o lo iei pēa le tele o awala o lo fau te mine. O lo iei la vaenga o lo tūma iei fo le e whapa ui lalo le mumel le sao. Vaenga iei ui e tuai tāwale. Ia meise o vai te mine o leo wa malo lo tele lau whainga albenga o la tele lava lau au wala na la iei la iei le a fo le whailo le sao a whatanga ina tauna iei. E te tau lava na usita e a whai mai lava 30 kilometer le tu la. E te tau lava na iei 30 pe fast food pe limas ma o leisi la e watu mal manatu. E le o yeng tanga te whaingalenga. O na alu lava le sao. E te sila pia. E le wha pēna o tanga te whaingalenga e alai o na pa ui lalo le numelo le. E o le tūlanga o lo i le au wala e le tala whaingai ma le sao le na e te mana oai. O le sao le o tu mai le whailo. O le sao na e tala whaingai ma tūlanga le i le au wala le whau. Tonu lai malanga mai nei le au wala le ali o mai nei le Brown Apart le poru. Ala o tusi le lima I vai lunga o le ala tele. Ai fiti se furu lai tusi mai le la papa whailo ha. Ia. E o titilo lo le lima I vau titilo lunga vape o te muli o te longo fia tu o te le longo fia I no walo le fiti se furu ai le alu lima I. Le ai la o le lima I va le lunga la wala. O le usta ia. Le ai. Wa man to le lima I va na o le state high o le numela nga o state high boy le la fa ngoi. Ai te palo tuanga vale le wala le fa ngaina. La tu o le tasi.
O le mela na o State Highway 1 dale na, o le State Highway 59 le te usa mai ai. Le va te lo fer fa pe o le tasi de sa o se li mai va le fa pe. Pala mo ni mai va ya le manga i vola lo si lo mal mal. Ya o le State Highway dale na. Wai man tua e se tu si no le lima i val na. O le fa pe o le sa fatanga ina le tu si lunga la wala. E la poto e ta milo ai. Ai le o la poto. Wai o va pe pala mo ni mai va sta no se fulu pe tons fulu o tele ti le le sona le mo ta po kala me tai o nga foi le mo si fa fonga mai a vai le lima i o State Highway le o na o sui lo le no bela na ya wa sa State Highway 1 lava le sa mai o tau o i pai ka kori ya le ma lo fa tai sua isi si vai nga fio o sa no o le vai te milne o te ya wa ia lo tangata o te popole lava le tulanga le o ta faunga ta faunga ta to ainga ile tele o ta faunga i tua tau sanga o tua nai e ai lava le fa fita o le tulai mai me se lava o se tangata la vea po se tamaiti malemo po se ne tulanga ona bo tulai mai o ta tangata le tele o tau sanga o tua nai ona le tulanga ta fao fia uma ai ngalo ai le tangata matua o ai o lo va ai tamaiti o ai o te tau lava na i le tangata e la tu e va ai tamaiti o le vai aso nei mi tala pota la tuana na file na o whalonga tua le si tasi o whalawe lawe ni tupu mai le lo i kalai stete si tasi stamai titi lima tau sanga lea o umale ola o tae lenga fo o le vai angala na o vai taimi nei o le vai taimi o le fia fianga ai tātou te le mana o tūlanga whapea i whanua noanga ai mai se lava o mea te tupu mai mai mau le soifu o tamaiti lava ia la titi lai ia lima tau sanga tamaiti lai le loi kalai ia wha mai se atu le ainga whanua noa o ai lisi mea mwhainto e whaile te mini a tātou ato e pe a veanam to e wha manatu ia tātou ai ile ngata fo ile nā o tūlanga ia o taavale ia e paka i lungo whanua le taimi sa wel ta vale tu o taimi le ma fan o le tele tamaiti ta fa o lungo i fanua ia tele lo si aki mo ta vale ele tolu muli mai tu pe fa sa ese male driveway po ia tamaiti yo alsi tamaiti la fila lo pa o ta vale la po fo ia wala fa i ven ia i ve ai inga ve to ole vai ngala ele ato se toks fuse konde te savali vai po le ia ona fto aru le tavale awala vele ne ie fa pele inta mai ona tu foi pe fa pena fa ngale toks fuse konde na ole matua toks fuse konde silia to na nga i lo so fu ato e si aki ai ele se ta mai te tau na fasi teknolosi o tavale i sa uni te mi se mea tala fai to ai i pe ave to le sta mai o ta volpa ia wani ngai o tavale se fai mo o te mi ane wa le tu mo ainga o faia ta faonga to na i fa singa pa ti pa nga mo fa pena ia mai i ta to foi matua i o e a mesi ele tupulanga ta vale mal tupulanga ta vale ai lungo la wala tupulanga la vale ta vale le o sa so na o la ta vale Wale lei, ma ro whaftai fo mo ngā renga ni tau sang, ma le fo i leo mō lai mano tatata no ai. Ma longo mea te lo taimi pa i longo le e tatata no fo i longo pui li ni maro le tinu. O le au tatou no au ia mo tatou, ia tatou le lau mua o lo ia is, le sunga sua ne o lo tino hu ma ongo fie sau e whaile po kala me leo, o tatou se le tio we le to mo me lua fe mal to na amatal to to aso o mo ne o lo fa o pele ma so ni fo tato tino i tulanga o mo ne mo le to fa ta tele lo so mo fa ma lo si fo e fa nga bu nga ma tiu tau a media ia awala vale mo ma winda fo nga bu nga to mtanga bu nga leo ai de fo mo me te mo le kirsi masi mo li atu le fa mo ni nga kirsi masi mo tau sang fo lo so nga ya me si fo le ai ia ma to o fa nga venga te tonu la fa o pe utu te tau sang fo yo ya ma lo fa tai lo finga af masang pa tai fo le malu lo fa sal la ma so lo finga venga ale Samoa Capital Radio po lo si fo lo mo i Wellington nei ia wa pe la vai ole
o le tau whai fo ia le mātautu ia whai fo i o le lango mai a le tau ofisa ma le whaapanoa ino taimi ia ma le au whai ngā luenga fo i tele ni mātou ngā lue whaatasi atu i le tele o pokalame mātou taltanoa ia au ngō fia lapa no o le maana ia fo o le o mai i tono o le si whonga le lau mua mātou fia uma ia mta ngā lue whaatasi o vaenga umo lava ia le tu whaatasi ia lava ia e fia i fo i ma au ngō fia fo i le tātou ngā luenga ia e mole at foi fatai le malo le tunu foi sai foi malitalia ina foi o fautuanga ma fa manatu tau sanga o tuana ia o fa mo la vai ia ta to mo o mo se krisi masifia ma se tau sanga fo manuia ai me se foi ia le malo le tunu ia mo se krisi masi sa on le mu se krisi masi file mu ia malita to loto fa mangaloa o le tūlanga lava le awa le tātou le whamangalo. E tīngā lava, e tātou te tau o vea lava le tīngā. Ia pe o le tūlanga le awa. I fwere teimi te whamangalo ia e te leo maria lava. A tūlo e ma le tūlanga le pe o ana whama. Ia o tau whealofani. Ia nai peile ia wauro loto a tūlanga na. Ele ngata ni whamangalo e whealofani. Pe o tūlanga. Ia maua ele mamalu le tu se Christmas fia ma se tau sang foman mia mal fa mo tātou to e whailo ai fo ili tau sanga asau i wha awau pia tātou wha maftanga i lungole leo e Samoa Capital Radio e whaatai so i o tātou po kalame na whai tu whaatsia po kalame mulmuli fo ni tau sanga o se awa nota no fo na masina i po lei tau malo loso o masina en wari ai amate a Februari ia e mai ama wane ia tu wha so i fua so i fua lapa
Anga le nei taimi o le tai au, watu e tolu minuto le tai leo le tu lai se fulu ma le tasi. Ia leo wa matafo ia whaafia fianga su ifiro i nei taimi o le tai au, i New Zealand nei se ipa ia le tu lai se fulu ma le lua, o le whapoponga o talafou, ia matatu tala mai Samoa. Ia tu e whaamalo atu le whaafunga mai le tātou atinuu, na tau foi nei matua tausi tono ainga, e meisi tono mo tangase ngase, lo mafuta mai ai whaalongolong mai ai nei matua, ia li tātou wala leo le tasi o ono tesi ma le tasi whaamo, le si ufonga o le laumua. Ia e toi whaamalo atu, ma toi whaataro whatu, ia te utou lo whaalongolong mai foi lunga le tātou app, e meisi foi ma lunga le tātou Facebook, o lo mai mo mai ai, ia nisi le tātou atinu, ma tātou paanga meisi foi lunga le tātou YouTube, le ni taimi. O leo la tu inatu ia nai whaafia fianga su ififilo i nei taimi, a wala foi le whaafunga mai le tu inatu lo foi le whaangai mga luenga le nei taimi, tono aina foi, ia lo tapo i mai ai le toa tele, ia meisi foi i la tolo whaau pia tā whaonga maro longa i nei aso le aso fia, ia o le Christmasi, ia o tātou whaatau muawa atu le tātou sā, e whaamawai atu i le tausanga fau, lea ua toe tasi le aso toe tai au, po tai au, ia vai luanga, o le tātou whaamawai atu loa le lua afe, lua se furu ma le tasi, ia e toe whaataro whatu le nei taimi, si fonga la moe Wellington e si vainga le fiatu inatu a fai o le te alala i nei porirua i po o Wellington o lo ia le taavale o lo i Mankevin i porirua Mankevin Hall o lo whaatau inai i pepaesi mai Samoa o lo whaatau inai le taimili nei o le taavale e malanga mai Hastings e stasi fo i o tamari o le tātou atinu ia o lo tū la le taavale na i Mankevin Hall i porirua le taimili nei ia o lo whaatau inai pepa esi mai Samoa ia ma tātou koko malu. Ia whai o nai te o lewa na e fia tausami, pe fia i se supo esi, po se koko esi. Ia ea o ngā telefo i mo nai o tātou mātua. Ia tātou le whanau, o lea ua iaili ta awale i ia whapea o le te lata mai i Mankevin Hall. Ia ngā ilo iaili taimi nei, ia ele o toe telefo i ni pepa esi ma ni koko Samoa o te toe. Ia ele loli nama le taavale na lo whaatau nai pepa esi ma koko mai Samoa. Ia ngai lo iai whaatau si pepa esi, ia wa fo i malu tai au nei mātua. Ia ua lewa ni fia tau se sami nei mātua, ua fia se furu tau sanga, ia ele te o yoi Samoa. Ia mai ele to e tofo fo i se koko esi, po se supo esi, ia Samoa, ia nala ua maua. Tai miale nei, ia ngai lo ia ina whaatau ina, ia tātou a pepa esi na i le holea o lo tuele ta vale Mankevin Hall po lua le wa sila fia uma ta to po lua ia le hol na i Mankevin ia lo tuele ta vale ia mal sunga ia Nathaniel ia Malida Crichton ia o lo fatau nai ia pepa esi ma koko mai Samoa ia nga ia ina fatau ia le pepa esi o le mana ia le tau na uma na fatau e fa sa oroa fai lo mal supo esi mal koko esi ia mana ia na anga ilo il temi nei i te wa watu wa uma i pepa esi e ma koko Samoa lo whaatau nei il temi nei i le sunga i Nathaniel Crichton i ma faltua i lo tu el tavale na ia ma e whaatalofa i le whaatau loa ia mfaisilu tala ma le sunga i Nathaniel i ma faltua tal no ai fa tau lola ia pepa si o te masalo pa lasi atu e tangata poli lua te mine ia o mai tangata mai Wellington e wale ai o mama uma le uta mai i na Hastings ia nga ilo ina fa tau pepa si ia wa foi na ia tatu matua ia le la fa solo tu nei fa fianga ia le taimi le tai ao su ifiloi ia wala fo ile mai mo mai le tatu tunu ia ma le fa fonga mai ma lo se fo manuia ia ma lo fo langi ma upele ki o lau le tio fa longo o lau Facebook ma lau YouTube ele si fonga la mua malana tautua ia le la popo atu o toi nei fa fianga se filoi eu te lo le ia popo atu o toi taimi nei le tai ao ia fai foi to koleninga ma savalinga fai nga fa tau o ta faonga ia me foi la tau wanga ia te foi mata fanga mapaka ia wa foi ta faonga ia o nei foi yaso mana ia raso sul matango fia lai porirua nei i melo il tato ofisa autu le lima sefultasi Mankevin Avenue porirua ia ai le mamawa la ma le itu lea ma le fale lea le hol lea ia bo Mankevin Hall o lo iel tātou lolina ia o lo tū whaatau i tātou pepa esi ia ma tātou koko mai Samoa. Ua sila mi o le aso ua lalango mauko i le pongatia ina ne ia i se matenga e te tau lava o no wha
lelei e o la fia fia po I ona tupuanga Kau susu mai le paapea ngai ngā amo sa vai toe masio pale tua Te ua paa malo tauasa Malo sila sila I le atua Leo no sa iona o Yesu I le tala lelei ma le faa le anganga Ua manu ia ai ele ele O matau tupele ilo uanganga Afio mai tupuola Afio mai mata utia Sisu mai le matua O tia vasu elena Sisu soli Papea ole lufi O tamati ole fili Ua masani so se taimi Afio mai tupuola Afio mai mata utia Sisu mai le matua O tia vasu elena Sisu soli Papea ole lufi O tamati ole fili Ua masani so se taimi O tamati ole fili Ua masani so se taimi Yo, it's your boy King Nato, Little Jump, Jay Swagger, Super Max. Oh, you was never a lie, and everything you listen to this song. La belle taofi, e sa o e ua o le fa maoni. Ai ona o le lalo langi, ma ona tu ina na una si se ai lo nei ma fau fau. Taofi, la belle taofi, se io e ua o le fa maoni. Aole ne ua o sau, lolo to ua nau nau, le afoi o e mo wau. Ai o te fia o vatu, fia a vatu, lo ua lofa, ia te oe lo ua lofa, fa angalo ni fatia ua sola, fa atau no ota no oma oma, ia tu mau be, le alofa. Vai, vai, le mu mai pe, le fai ngā o tā ua mea. Aua e te popo le fua, I tala e fe avea I mai, e le ai lava se me mawai. Ai kisi mai se I o fa ngalo ngalo atu, ai o nei tinga. E tupu atu I le tema, vambe mai o se aso, ai fa apa I aina. Na fu, pepelo yo matua, te le to firmana tua. Ai ba ai oi, ele bale alotina, e fai ai ni tala fa apena. Isana tama, le ai funo a ulava. Na se ai ole atu ile ama. I wanna oh lava.
Aua ete popo le fua Itala efe avea imai Ele lava se me mawai Ai kisi mai se io fa Ngalo ngalo atu Ai o ne itinga Ai tuku atu ile tema Vave mayo se aso Ai fa apa ia ina Fai le mu mai pe Le fai nga kota kome Aua ete popo le fua Itala efe avea imai Ele ai lava se me mawai Tele o le sami, tele fo ila au le vao, ia ai siria o Samoa, ia e pele le loto male anganga, mai le tumaitai a Tina Simao,
Ia mo le pese pe ona mai atu ia i le timo moa mai le Nato Brothers. O le fia watu, io fa mai upo le pese le Nato Brothers. Ia fai mai le mu mai tātou mea o le nei tae. Au fo le fa vesi le tae au, fai maria mai o le la uma le tausanga. I te ia o to e sasi se mea, ia ona fa le tonu fo i lea o le fa ungo le nei tausanga le o to e tasi le aso. Ia le mea lea, ia fai maria ma fai le mu le fainga. Au le topea. E wa atope fo ia ele i ule lei fo i se mea atope. Ana mea lea, ia fai malia, fai ma ia ma ia fai ma le poto. Ia ma le atamai, ina ia i umare manuia fo i lau ngā luenga ma lau vaenga lo e whianga ia ili nei taimi, a misi ngā luenga, la tu lo ngā lue nei taimi. Ia wapea fo i ona e whailisa wali le tai au, ma neia telefo i le nā, whaisina wha malo stino le tai au, le ma neia le tau, ili mai tau atu le suru mātanga o fio le la, ma neia la fo i le tau li lau mo nei Wellingtone, ia tau i le fo i mafua fuanga le nei aso, ia misi fo i alo wha au pea, ia tā whaonga maftanga le toa tele, ia misi ainga, toa tele o ainga, ia malanga mau mai, pe malanga atu fo i nei Wellingtone, ia na whaatastasi fo i lea, ia whai tā whaonga le nei aso, ia manatua, ia o le misia, e le o misi lau fo i, ia se soi fua mau lunga le awala tele, lungo le awala, ai mai se fo i ia le taimi o tā whaonga, ma tā elenga le sami, ele o misi lava se aso mas tangata e a fia ele soi fuol mea lea e wha amanatu pia le tātou atinu yo e tātou lava ia Samoa ia tautua nana i whanau ia wa o tamaiti pe e fia la tau ele o e ta ele i le vai ma le sami swimming pool ia e mata i tuane ina ia e fo i se te fo wa a fia se se le whanau ia o le hele ia uli atu tātou le tausanga fau ia ile asto nai luafe lua se fulu ma le lua ia mea lea ia na fa manatu pea lunga foi o le awala na tau foi e mo ila foi o lo ngao le taimi nei le awala ele o pisi foi o wa le tele na malo longa luenga ai fa manatu atu pea le saunga le mo lunga le awala mai se lava o tou na o lo o a fe wa ita vale e fa inga luenga ai e pe o pasi ia o upas ia o couriers ia o taxis ia mavainga o mala fa pena o tou foi o lo nga lui fale foi le lo fa wina fale ma iso o se nga luenga ia fa mo pele saunga le mo tātou ia le au vali fale so sto nga luenga ia tu watu o i fa toanga la fumanu fa nga luenga i fo inisi le tātou tunu ia mesi la fo ila to nga lue mai nga luenga fa vai taimi ia ta fa manatu tu pele saunga le mo ina ia fa mo ia i tātou au fo nau ia va ve umar nga luenga ia tau sia pele saunga le mo ia i taimi uma ia mai tau te fo tātou atu no Samoa le nei taimi tele la tau o ta fao ia i sami ia o maftanga ainga ia le amu ia Samoa ia na ta fao la fo tu pe nei New Zealand Australia Amerika ia ai le lo mai ia le e umo amata fo ona usu tangata ia i fafo e o fa inga wenga ia fa talo va tu le sunga ia li foanga fa pe fo ia te mai tai fa tua ia tau vao elna ia fa pe fo ia Nathaniel Evelina Crichton ia tu singa ia o le singa ni ilea ia o lo fatawina ia pepaesi i man Kevin i polirua ia nga i fatau i pepaesi a misi fo koko Samoa ia le taimi luas fu lima tau pepaesi as fu lua tau le koko Samoa ia nga ilo ia te uto watu uma talo fat fo ile sunga ia Rocky Faleli ia ma le to tele o tau ia le sunga le ia va ma le silia finga ia isila ia ma le Jax Maxwell ma uto umlava ia leo lo mafuta mai le tatu tu fa fianga so i filoi nei taimi o le tai au se fulva minuto o te ai nei le tu las fu martasi o le programe o pespesenga ia ma fa fianga so i filoi ia wala fo il fa fonga mai ale tatu te no le tau le nei ale si fonga le lo mo e Wellington le tia ma ta te mo ya la e lo mata yo e si me la fa no ai o po ai o le pese e fo tanga te fa tawai ia o fa no ai fo tatu mai pese si filoi tu nei taimi ia wala fo il fa mai le tino e fa so le o ma fo fonga le nei tai au
Sunga Richard Parker ia ma le pese o le fianga o funga lei i wa tasi le tamfana o funga lei sunga Richard Parker ia funga lei na e fo le tele le tonga tongo ia ma le vai ma le au fai tilapia le fo le tilapia e tele ina tonga tongo funga lei ia ma malama o mai la to ia san no fo funga lei mola e funga lei to i 5 minuta na tale o le tula se funga lua to fa malo atu ia le taimi o le tai ao le tautua e fo manatu nei fanau foi o le fo ma nei fo la to malo longa le taimi e ta pena i fo la ia le tau sanga fo pe aulia le ro fo le tua ia to ha ai la to onga e fo le o te masalo le taimi nei i fa lo loa me se la fo ia fa lo fo lo fa ta we mea onga ia ma nei fo i wa e manatu le tau ngo fi le taimi nei tau mea onga fanau ma nei la fa te le taimi nei o fo le lo la to mea onga ia to ha wa lo no winga ole vai aso male le sauni to ai ia to ha tu o i fa lo wa tau ngata mea onga fanau e ma nei le taimi nei o fa tau ola e fo le e tau ngo fi ia mea onga io e tu le na ia pe fa pe ona e lava le fa so na fo e lava ia le tupe le ainga ni taimi o sofia fia e ma nei le fa te o si vaenga na ia e le to e pole pe o taimi e ia onga nei fa nau ia i le taimi e fo ila to ia na o se fa manatu fo ia na e o si le fia fo e tatou ma tu le tulanga tau na fai ia e fai la fo i le lava o lau fa tau ia ma lau pa ke ti o le vai aso nei fa mo ai ia pe fa mo ia mea onga nei fa nau ia no o ale ile vai aso fo le a ia o le mas to pole ai o to 2 minuta ia ona tale o le tu las fo malua fa pongo telefon pe tale tu las fo malua ia matatu tala mai sa mo tale tasi ona mai ale on tatu to tu o le nei fo aso ia to fa malo atu nei taimi le tatu tu ma lo le mafta mai ma lo fo nga lo nue nga mata ia i fo le manatu nei fo tau sa ai longa le lo pesa ia ni fo fuanga ni so ainga ia ole a sifi le sia tunu e fo le la ai ma wai wa fo isu nga manuia ia peta ia ne le lo po wa to e to lo po na fo fuanga ia ono tu langa pe ona il fa mai ia le lo pesa ina ia ainga fa pesa sa uni to e e movie Australia ia pe mu mai fo i nei New Zealand ia pe o America ia po Hawaii po fela fo se vai ngai na ia i fo fuanga ni se ainga ole a polkalame e fo le movie ia le luafe luas furma le lua ia e ona o tulanga pe ona i le fa ma i lo pol ma fuanga na o tele o le fa tonu na ia i fo fuanga ia o i tu le ai lo al tangata ia le e se le atu no ma le no fuanga fo e manu ia lo na ainga mlan fa na ia o me le uma na me ia wow o New Zealand ia e number 1 na New Zealand ia wa la wa na no fo wa e fulele i te ilo ai o ele no fuanga na te no fuai po le atu no na te no fuai e tala fia ngai ma no mea i la no fo ia ma mau ai fo i le manu ia o e manu ainga manu fa na ia po o se si fo ia tu no o ne ia e New Zealand o ka se ma ne o ne atu no le nofo file mu to file mu le ise vevesi le ise vai ngo le na mata tu fu na le la le tai au le mafuai ona le anga ia se tu lo ia mo meo ngao fo ia o mo meo ngao ni fo ia ona mafu anga pe on ta tu fu na la mafu mai ia ona le on vai ngo le u ni fo tenga me fo le ta te italo isi ia po se el fa nau ia eta te leva au ia pe u fu ngale o tangi so ali mai fa de fa ia nala na ta o tu fu la ia na pe ni so enga fo ina le mani va pe le ma fo ai ona leanga i mo meo se tu lo fa fo me mo meo ngao vo le ni fo ia pitu tu o tanga ia sa o le ia ata fa ina ia ma wa te le o ta to feita lo ia se el fa nau po se la inga i pe fa fo ini ni fo lili ni misa i lava i taimi tate mata i pe afini misa a misa mo misa vo lele atinama ia ia tua valo mele tira to ainga ia na ani fo se tu loa ia ma fo anga na ni fo me tu fo e langa ia meo ngao ni fo ile le tangata ona ole ni fo le no tanga fa te ia le la ai le isa o lo fa te inga ia to 2 minuta na tale o le tu las fuma le lua fa fia so i nei taimi ma lo lava le foi le nei taimi o le auli o le tai ao i la wa ta vale a fia ngai o to manga wenga
mea I na whaingata Ma le ma tui tui tina Le ai o so alofana Ona ono umativa Si o ufa a taua Na au ila ina lava Lo ma ia te au Le tumu tumu o tanata Le alofa monisa le fo'i Lo lanza fa amaoni Le tua e fa amasino E au mai a so utofi E Sofia Lucky I se lonzo a papalangi Fia maua ni tu pese tele E fa atino ai lo umana ona Se mea I na whaingata Ma le ma tui tui tina Le ai o so alofana Ona ono umativa Sofia Lucky I se lonzo a papalangi Fia maua ni tu pese tele E fa atino ai lo umana ona Se mea I na whaingata Ma le ma tui tui tina Le ai o so alofana Ona ono umativa Si ufufonga o le la mua. Oh, sape Lo uwaita ele Dei ole pio ma No na malu tele A e fa amalu ai E te ai lo vai vai Lo ma fatia Ia fe ai sa fai Oh lo vai nu Oh vai kiki uasili E maharunu Peise asi kurimi A e tau mawhai E te oli oli Piwa e miti I se whamusi oti
sili lava pinao I mea tanunga Ua manana I a tele o na wharesa Ua whaafua tonu mai maunga Sa e isi sifo Le meko isi la mosa Maleka koriko Whai ai aku, whia ngai ngā pule ono Whaasoro I totonu, o lau mai moanga E te waia, o malu sa O whale lono, ua whai mata pasa Iwa alo, I alo whala Ua sili lava pinao I mea taurunga Ua manana I a tere o na wharesa Ua whaafua tonu mai maunga Sa e isi sifo Le meko isi la mosa Maleka koriko
Io polonga manisini ile neio langa pisa malele mautono le fa pale pale lola elea ete ofu oe ole tama ole universe stilia tu ifetu malao so se me lava ila tuanga le tutu sa maluma fa apea tau e mua ai o se la lolangi matango fie ona luna oe ole tama ole universe tu ife tu malao so se me lava ila lo nei ai fo ila ayata tau e tu alunga mai tu puai tinonga ngase mamau to atasinga ola fia fia ingalo mai tinga mo i le lei upo le pese ma si ufong mali o le puni ala vaa o le ola fia fia ia e ngalo ai ti ngā uma o le olanga ia ma ti ngā o le tino ia i pia e ola fia fia ia o le vaenga whanai e se whaatau o le ta ni tau tua o le si ufong o lau mua ia o le tātou fia fia whaatasi ia ma tātou talitari e whaatasi ia ma tātou talitala no whaatasi ma tātou ai whaatasi fio i whaatasi, ngā lulue whaatasi, ia ma fe whaasoha i whaatasi. Mau ai le fia. Ia a whape whai ana o ta ita, pe whai na oe. Ia ele mo so fia, ato so fia, pe a whape o whai ana oe, whai fo ina o au. Ia a talitala no whaatasi ma, whai mea whaatasi ma, ngā lulue whaatasi ma, a ai whaatasi, fio ai whaatasi. Ia o le taunu unga. Ia o le mau o le fia, ma mau ai fo le malosi le tino. Ia whapeo nai te isi vaenga o le fia ai ma e whanua no le nei taimi. Ia, lea la tu e tasi le aso tātou whaatu lua fe lua sifuma tasi. Ia wala vai ele nā whanua noa, hola fia. E mafua fo i ona e tele le au whanua noa. Ia ona ua e nau tele le vaenga fo i le lo soi fuanga ma le olanga nei. Ia ele o i lo malosi. Pi o vaenga fo i le wa e vai atu o laua fe lua i ane le fo wiri lea. Ia tau whaia oi whaata, foi le fia whaata u fōwiri foi oi. Vai atu oi, o lai foi le wa nei lunga lea tangata. Ia ana tau whai foi la ia oi te o iai. Ia ai le tutu sa maru malosi mal tūlanga na iai. Ia, al mea lea, ia maua e tātou fia. Ia so malava. Ia pei foi ona tātou tautua nei. Ia ole maua fia ma tātou talitari e ma. Ai o fua le ano, me foi nai mafuai ona ele fia. Ia lo tango fua share ia fusu anga ma misa lai fai mai lungo de Facebook. Ia le tango share tato Facebook e mo lo fia. Wa tango share tato Facebook ia so uma. E mo wa lo fia mo ai lau mea nga i mata upu fo i ma porkala me tu inatu. A le mele lo tango share ia el Facebook nga tango share ia woma. Ia e mo ai lo le fia ma lo wita i lo loto. Ia mfatupu mai ia vai la alwa le tau sanga o itale si mele tupu samo. Ia mele fa pasi la me tupu samo. Ia o me ai al tatu tunu fa nga malo ma vai nga fa upu fai. Ia e alu wato hi usele ai a ola fia po le ola la tama le tau sanga fanga i ole ola i Australia. Ia ele si me ma tana fa tau sanga fanga ia va be fo ia mai matafola ia malo lava le fa malo si nei fo i ta yao. Ia ua toe 2 minuti o na awhanoa leo o le aso i nei New Zealand, tārs furu lua. Matu leo tātou tala fōru whapoponga, lona lua. Ia ma whapoponga muni tātou tala mai sa moa. Whataro watu fo i leo so ia Afonso, matale fili. Ia mafuta mai noflena. Ia i whangarei. O isole, ma nei tele. Ia o le pito lava i lunga o le motu i matu nei ma le nei atunu o New Zealand lea. Ia o mawaile sunga ia Afonso. Ia tawhatu Afonso.
Ia pia tamane le sa mai o nu o le tau sang fanga io. E nu la pia e nu le wali ia tau sang fanga io ma Afonso Matale Fili. E mana malama le telefo ia Afonso le o lango tau sang fanga io. Le sunga tau sang fanga io. Ia stanga tai ola fia. Tamale o tau sanga. Ia e ia te mina e pi e sasi fo ia na ia na fai unga. Ia e tama o matua ola fia tam. Ia. Ma lo se fo manuia le o te tasi minuti ona tale o le tu la se fulu male lua. Toi whaatala whātu le tātua tunu nei fwoi aso tofi aso tots fulo le masino te sema o le nei fwoi tu sanga lua whelua se fumatasi. Ai usi mai le whaafonga i se whaopoponga le neo tātu telefon me Samoa. E le fia tā ua le sui komisina o mtanga luenga o leo papali Mona Lisa tia keti le swafa o se tasi o atali o se sui whaipule mai li tu malo whaalala whanga i sa vai. Wa tau fia whaatasi nei ma se tamaita i lus furuiva tau sanga le matua. O i la ua maia e whainga luenga le ofiso whainga pālota Samoa. Na maua mai se os whainga leo le vaiaso le nei i mai no fau. Ma maua mai ai le au whaingo aise tusalo na mamafa ma le tasi tes maleono kalama. O la au malosi e le ilai seneina. Whaatasi e ma la au malosi pupu i e leo whaatangaina i te tono le atu no. O se fue nai le aisa. Ma se tino i tupe lata i le tōru wafe tā la, o se laptop, whaatasia i ma se paipai whaonga e ula i le aisa. Sau non papalii, o mōli anga le umio whala au whaasaina o lo mōli ai i la uia. Ma le whaamoe moe e whaono to e whaao popo nisi mōli anga, e whaasanga i ai la ua utao fia. Sau no fwoi papali e tōtus fumalwalu le matua le li ua mōlia, mai sa papali i manu fau, ma le tamaita i luas furuiva tau sanga mai a le sā, vai vase tai, no ufau mato matangi. O le asu tos fumaletasi o Januari e wala a wele wha amasinonga, ai ulo tāo fia pe ilalo ole wha awa ainga leo. O los whainga na wha lia papali i, na awalatu i se tasi o wala au mele mamalu le antu nuu, na nga i ai leo so whainga. Peitai o lunga upenga ta wha ilangi, wa ngina i swafo i la ua ia, e le fia tā ua e le sui komisina o leo. Mai lava le matanga luenga o leo, wa mai tawine leo le whaatupula i o pangta wa mai o na tuli o nātou whaasalanga, ai toi mōli atu fo isori ngātu la fondo la vaitasi sa whaatupui ai mo mua. Whaalia le sui komisina o leo, papali i Mona Lisa ti ai keti, o se tasi fo i oso fa inga leo le fio anga vaitele tarwai nei. O le isi leo sa fo inga na maua mai e fo i lātou na mōlia mua, mai au na tuli o lātou whaasalanga, ai utoi mōlia atu fo i sori ngātu la fono lava nei e tasi. O le asona nafi na whaalawi loa e le sui komisina, le fionga papali i leo tustala. Niso ia mea tō tina na maua leo sa fa inga i vaitele, e au fie fo i whala au whaasaina o la au malosi e le whaatangaina le atu nuu. O paipai whaongaina le aisa, mai to valu lo tau fia, e to ono li, matamaita i e to lua. O le to lua o ilantou na tau fia leo, na mōlia mua foi, mai iwa sifuru kalama le mamafao aisa na maua fantasi mai ilantou. Fantasi ma le fuai le aisa,
Malitino i tupe e silia i le luas fulwafe ta la. O Januari le tausanga fau, e wala wei foi le mata au po i lantou ia, mo toe molia i le pharmacy nonga. O le ama whai ona whaata mai se tau tonga o whai ngā malanga mo le tausanga fau a waalele, pe a mai e ona tu inatu le pepa i le kāpeneta mai le komiti o whaarelave whaafosei, e pe ona whaatonuina mai e le kāpeneta e tāpenatu, na whaalia le whionga le tamaitai pālemia, e na ia sila i le kāpeneta i le toe iloina ma toe lauliliwina, o le whaawa wina o le tutongi na le malo o tau o le whaanofo e sea, o i lantou ia e malanga mai, e na ia waai se isi whainga e whaatino ai. Sau non tamaitai pālemia taru mai le masino mate le tausanga o mawai, na tutongi i le malo o whaanofo e sea o i lantou i o tangata Samoa, wa toe taliu mai le atu no, e au fia il fale nofo ai, o tau mawhtanga, ona ole sila le malo ia pui alo tātou atu no, mai siama ia wa pesi nei o le COVID-19 furuiva. E se isi suinga tarue nei mo i lantou e whanofo e sea, le e tutongi ai le tangata lana ia ainga o le awauli, ai o le ainga o le afiafi e tutongi e le malo. E whaamaumaunga le matanga luenga o le soifua malo loina, o whainga malanga se fulmalefitu le na whaapitoa mo i lantou e toe taliu mai le antunu, le ua o atu elma malo le antunu toe foi mai le fitu a feo no se lau se fulmalelima, whao popo ia i mai lantou ia mai le malanga le aso to na ina te nei, e lua se lau fitu se fulmalefitu. O lo mata i tuina pēa le matanga luenga o le soifua malo loina i lantou o lo whaanofo e sea, e na ia mauti noa le saunga le mu umo i lantou ia mai siaki, a o le i te tala whai tuto ai toi fo i atua i o lantou a inga. E lua aso tola wapi le ka le sia le tua valo anga i fale ula, e le whaanaunga ina i au na ia le soifu kerisiano tupulanga televou, ai maise ia mamafutanga matua, ma ia fe wha amasani ai. O se wha moe ua lewa na fuafua le to tele o nisi, le sa tu wha atasi ma nisi e ka le sia e tutu sa la tu tele tununga, mai va yusu wha pia fuinu fau. Ta o le sunga le wha whengenga ia pasta fatu la pana, e to se fulma le valu mata whale o le latu e ka le sia, a ua whaia le nei wha moe whai i ei fuafuanga le tausanga mo le kirisimasi, lea iai ia polkalame wha e vangalia mai au televou e tolu sa wha atasi, ma tau alunga i se wha alinga ta vale na whaia le tae au le aso to nai, ma tu wha atasi ai taulanga mai tanga luenga i tolu e tofu ma le ta vale, o le matanga luenga tina, matanga luenga le au televou, wha pe foi ma le matanga luenga ta maa. O ia se leni wha atasi ma le launga tongi, ta ue pasta fatu, o le a whaia ma whaatau nuina le aso whareilo le vai aso nei, ma wha whailua i atua i se sauninga, mo le tausanga whaulua a whailua se fulmaltasi. O le whaalinga ta vale na whaata milo le awhio anga o whale ula lava, le asa whaata ia ta vale te wina, le anga nuu wha asa mua ma le maupoponga o ainga, ma ave ele wha ama mawhai le tau fia leo sa wanga, mo tina matamaita i totono le awhio anga, wha pia foi ma sa moa. O tātou talafauia mo le ne yaso, manuia le alo atu le tātou atunu i tiu te mawhi au le ne yaso, a ia maua foi se tausanga fau manuia mo le fia, pe au lia i le aso a tai au. Whasoi foia. E whaatalo whatu i le nei whaapoponga o telefou o le si whonga le mua mo le nei au auli. O i tū malo uma o le o iei nei le mori mua pui ngā o le whaamai o le a se e atu i le mori lanu mori le vai wanga o le poa nā nei se ia vangana ai i le tū malo o Northland. O le aso tolu o te sema le ana amata whaamamalu mai ai ia suinga o pui ngā o le whaamai mai vaenga sa whaatulanga ai mua mai le amtanga o le lua afe luas fulu i le whaonga ina o mō li whaailoilo ia ua iai le teimi nei. O i tūmalo o lo o mū i le teimi le nei ai o le asee i le lanu moli a nā nei e au fia ai au kilani o tau pō, Rotorua, Kauerau, Whakatane o Potiki, Gisborne,
Wairoa, whapea ia Rangitikei, whanganui ma le tūmalo Ruapehu, ai o le tūmalo Northland, o le a tūmaupea o na iai I lātou I le lanu mū. Ua toi whaamanatu mai fo imo le sila fia o tangata uma o le lanu moli, e le to iai ni tapulaa mo ni whaatasinga te tele fia a wai, pe a whai e whaonga ina ia pāsi o le tui pui pui, o au nanga māsani e pei o whale ainga, o ni whaatasinga e fia whaia, whaafia fianga, ai maise o whale toleni, e le toi mo mia ia le whaatapula ina o tangata, ma le whaavava ina o mea nofo ai tangata I le tonu, pe tai la e whaatapula a le a whai tangata I le tonu o se whale, mo sauninga e pei o whai ngā lotu, whai poiponga mani maliu, pe a whai e le whaonga ina ni pāsi o le tui pui pui, ma e whaavava fo I le tasi le mita le vāo tangata I le tonu o ia sauninga. I se whelo inga le minsta o whengai ma le whaamai Covitis Furiva o Chris Hipkins I le taio nei ma le Autustala, sa ia whaamania mai ai le maua lea e le mtanga luenga le soifua maloloina o nisi o tangata sa mautinoa na whelo ai ma le li lea na afia le Omicron mai ua amatau na whaanofo esea ia tangata nei a o whaatali ai le whaai unga o lātou suenga ma test sia sa whaia pe ua afia ai ma lātou I le virusi. Ai ta ua e le atoa se lau o tangata ia ua whautua ina le mtanga ruenga I le teiminei e whaanofo esea ma whaatali tali ia le whaai unga o lātou suenga ua whaia. O le iai o tangata ua maua I le virusi o le Omicron I tonu au kilani ua whaapopole nai tangata o leitu malo a o lumana iai le talaina o sā ma pui puinga o le whaamai mo au kilani atoa I le poa nā nei. Whaalia te wata I mai o Dr. Susie Wiles o le University o Aukilani o se tūlanga whaapoleina ona o lea ua sao mai itua ia se tangata ua maua I le virusi lea ua mai tauina le matua pipisi I le tele o tunu I whafoe au fiai ma Australia. Sa ia ta ua e matua whainga tā tele no fuafua lea tūlanga ona o le to tele o tangata o Aukilani ua nofo sauni e whewai pe a se e atu I lātou I le moli lanu moli I le vailuanga o le poa nā nei. O le aso luas furono te sema na taunu mai I New Zealand tangata le nei mai pele tānia, mai o lana test sa whaia ilo naiva o aso talu o na malanga mai whaato ailo ai o loo a fia o ia I le Omicron, ma ua toi tā fia la o ia I taunu o se no whanga le MIQ I le taimi nei. O stasi no whanga sa whea e lea li o le whalakalapu I au kilani I ngoa o le Impala, o se tu aingo no whanga e whaingo fia tele, o na PCI sia ma o le whaamai pei o le Covitis Furiva. O le popolenga tele, o na o lea o le ao o I le taimi o fia fianga o le tausanga fau, e o no vave ai le pipisi o le virusi, pe a whai o iei nisi o pisia mai ai I le tangata le nei mai Peretania. O whautua I nai tangata uma sa iai whale kalapu o le Impala, a toa maisi no whanga na whele nei tangata, ina ia whaia ni alatou sa I ringa po suenga o le whaamai, ma ia whaanofo e sea I le taimi nei. Ua mai ai le taimi nei o na fausia ia pui pui o le awala whaapitoa mo wila vili vae I le vale o pitone ma Melling I le ai o Lower Hutt. Ai ua se atu nei le ngā ruenga I le fausia leo whaavae o le pā pui pui mo le saunga le mu, ma le whaatutuina o pou I le awala o le Parliament Street I saute o pitone. A mai ale nei ngā ruenga o na velea o le vale o pitone ma Melling ma vaenga o le awala tele mo wila whaapea matangata Sava Valley lea ua whaingoina o le te ara tupua e tūsalo na tau ma le lua se lau ma le 5 miliona tā la o le a whisota iai lau mua I Wellingtone ma le ai o Lower Hutt. O se vaenga tele o le tau o lea ngā ruenga o le a fausia ai ia tali ngalu e pui pui ai le awala tele numela lua ma le awala o no fua afi. O le vaenga o le awala I le vāo pitone ma Melling e le tau na mai a mua a o le I te talaina lea ngā ruenga I le amatanga o le lua afe lua sefultolu o leva o na fua mai ma whaatala noa le nei ngā ruenga I le tonu o le pālemene ai o afianga o le whaamai na whaato a pāsia ai I le tausanga I lua afe sefuluiva I le amatalia e tusa ma le tausa lau tausa sefulu la whai o tangata ua maua I ala tau ngā ruenga I le fausia o le awala. Na maua I le taewa na leila, ia le tino maliu o le tangata lea na leiloa nafi I le sami, a o whaia suna whaiwa I le pitonu o te Araroa I le talawhatai se sae.
Whaalia mai e leo o le tangata sa mauru i le Sami i talane o ni maa de tele i ngā tai o le awala o le East Cape Road mai na fiu e te tali wa le toe ea e ilunga. Sa toe whaawau sa ilinga a le au mauru o leo e tai o na leila ia ma whaapeo na maua ai lona tino ma liu. I le taimi nei o lo whaau ngā ina fo i le au mauru o leo i le sa ilinga lea ua toe whaawau mo se tamaitai ma se teini titi ia na tāwhi whea i le baitawhi o le Manawa 2 i Palmerston North i le aswara nafi. Whaairoa mai e le taitai leo o Ross Grantham e se fultasi tau sanga le matua le teini titi sa ta ele le vai ma whenga iai mani whaafi tauli na mafu ai o na oso i le vai se tamaitai e luas fu lima tau sanga e fe soa srani iai peitai na tā whea o mai la ua. Sa le i mawhai e ainga o i la ua sa iai le taimi o na lawe ia e ma wala a wai leo mo se feso soani. I leisi vaenga o le tātou tala, ua tu ina mai nei whala ua i tele se la pata inga a le mtanga luenga leo o le ai longa o na to tele leo e tiu te ilunga o wala e tā o fio fiai ta avale ai maise o le au ave ta avale o na i le vai taimi o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fou o lo wha ngā solo nei. O lea la pata inga o whae loma iai, a o aru wa e pēr i lunga la whae tangata ua maali liu i lunga o wala. Lea ua o i le toa walu, tānua na whae maru mai le vai taimi o aso malo lori kirismasi ma le tausanga fau. Na ma liu se tangata ina ua la veveni ta awale se tolu ana nafi i le awala tele numera tasi le pito nuu o Pukenui i Northland. Wha popo atu lea ma liu i le toa fitu o istangata ua whanora la tu soifua o na wha lawe tau ta awale talu mai la so luas fulfa o te sema. Whaalia mai e leo o le taimi o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fau talu ai e iwa se lau fitus fultasi la whae o whaalawe tau ta awale sa tutupu ai mai na manu lua ti ngai nai tangata e toa iwa se fulu maltasi ai mali liu ia isi tangata e toa se fulu maltasi. O le ava malosi a tomo fua la au wha saina le mafu anga o le silia i le afa o ia whaalawe lave. O le whautuanga mai le komisina langolango o leo o Bruce O'Brien, e le tau i tangata e fia tā whawhau i le teimi o aso fia o na fua le lei pe whaafeo na toi fo i le whale pe a uma tā whaunga i na ia fo i ai le tango i le foi uli a o ona nā. E whaas furu ono la whae o mai fau o le koviti sa wha mauina i le taunu o le tunuu i le aso na nafi e mtanga luenga la soifua maalonoina. E le ngata i lea, ngā lipo tia mai fo i le se fulu fitu o istanga te fau na malanga mai whafo ua a fia i le vairusi o le Omicron a o whaanofo e se aila tau i no fuanga a le MIQ. O le a whainga ua o atu i nei i le fitus fultasi le a whai tangata ua maua i le Omicron i tono New Zealand whaatusa i le limas fulfa sa iai i le aso lua. E o mai i le aso lua na nafi e tusa ma le afe lua se lau fitus fululua le a whai tangata mauti noa o loo a fia i le COVID-19 fuiva i teimi nei te tono New Zealand. Ta o mai fo i whapea o Waikato le tu malo, lea o le a atoa i ailes full tonu i tu malo whaafale mai o au sia le iwas full percent o la tu tangata o umo na whai tui ta ilua o le wha mai. Sa mai tau ina fo i le nafi se pa ui la wha ingo tangata o ta fia le tono whale mai o na o le COVID-19 fuiva. O le so lulu e fast full valu la wha i tangata na ta fia i whale mai whaatusa lea i le limas fulfa na iai lea so lua. O le tofitu ngā singase ia, sa i le vaianga mō mai ti ngā hina. O le whaas furu ono mai fau ia na lipotia mai, e tolus furu e te tonu au Kilani, to ono i le Waikato, to Whai Lakes, to tolu Northland, to lua Tairafiti, ma le to tasi i Canterbury. Sa lipotia mai fau i le sitia la whai tangata sa whaia la tu suenga po test o le wha mai, la whai na iai le solulu, e valu afe fitu se lau fitus futolu, whaatu se le fitu afe lima se lau whaas furu i le solua, ma le lima afe fitu se lau furuono i le asonga fua. E luas furu afe tā la, u whaasala ai e le official saunga le mua ngā luenga le work safe, ia se whale ingai kalai estete, ona o le tele o taimi ua la tau solia ai le tu la whono pui puinga o le wha mai, ko viti se furu iwa, o le whale ingai ngō o le Lotter's Heart, e le o ngā tonu o le ai kalai estete, ua tele taimi la tau te le whaalia le lei ai wha ilo, mō pasi o le tui pui pui, e le ngate nā ai o le tau whai e tu i wha ilo nei, i ni vaianga i whaingo fi ai o nei loa e le lau tele o tanga te ulu whale atu i tonu, ta ua whai whapea sa le i whaina whai i tonu o le whale inga ia le QR code, ma le tala whai u
O se tangata mai au kilani na māloto tasi le 10.5 miliona tā lao le Powerball o le loto ana pō. O le pepa na mālo sa whaatau ina lei le fale e whaatau waitusi vai taumanus pepa i le Victoria Street i au kilani. O lona whailonga e le ngata 10.5 miliona tā lao le Powerball ai whaapopo i ai mo le lua se laua fe tā la o le vaenga o le whailonga mua o le loto. O lona luas fulmaltasia i leo tangata mo mālo i le Powerball i le nei tau sanga. Na i vai aso e le i mawatu na mālo ai fo istangata mai tauranga i leisi Powerball e ono tesi ma le 3 miliona tā la. Ia, o le whainga na le nei whaapo ponga o telefou. Whaftai le tātou tunu naua mai atu le whapoponga muri o tātou telefou o le nei aso e pei ona tāpeneina le fionga ia lauano ati i lawa. A mai sei tātou tala mai Samoa le tautua le sunga ia tā Sesa Lam Sam. Ia le whapoponga fo i tai au le tūla e valu le tai masani. Ia o lea ua 10 minuti o te ene le tūla e 10 e toi whamalomi toi whaatala whātua le tātou tunu. Ia amu ia fo i mane ia fo i le fai unga o Krisimasi ma le amatanga o tausanga fōua le tangata na manu mahalo le tālonga le loto. Se fulma le 5 miliona. E fai ua e lua afe, lua se fulma le tasi. Ia e fai felo i atu le se fulu fitu fo i miliona. Ia e le lua afe, lua se fulma le lua. Io e. Ia. E mahalo al tama fo i le masina fai tātou le pinko. Pinko fo i le ta i sfulsene i aso la le ta fau i taimir Krisimasi ma tausanga fōu. Ia tamana e amalo tamana amalo la tamana ia e talali masfulu pe amalo taimi o ta isfulu sene le tau pepa ia pepa ta alo i tono ainga ma fia Krisimasi ma tau sanga fo ia loto le 2 miliona le manu ia tangata mai o kilani ia il pepa le fa tau ai ia e tatou ia o le ola fia fa mele o pesa tia ma ale na umatu la ta sfulu o le ola fia tu sape nei sau tupe o la fia pea ia ai ole a tu ina tu fia ngaso filo nei taimi ia tu fa talo fa tu fa malo atu tatu tu ia ole ase tau maftanga nei ia uli ia nai matua e mana fu fa il sanwisi nai me ai mama fo ie ni sina eleni ia tu ia le kukama ia male tomato ia ma vai fa pena ia ole lettuce ia po ina ia ole uli ia pulia o el kuka wai e puleare kuka ia i po ame ai fai le tai ao a uria fiafi ia o tātou ia le ainga atoa ia na o tau se sami lava ia ma whaftai le tua o mōr mea ai o le yaso luas fultasi minuto o te aine le tūrasi fulmalua le tau tua le jifonga lau mua ma lo lava le mafita mai le tātou atinu fa ma lo fo ia i la tau o lo ngā lua le taimi ia i ngā luenga i tono whawhai ngā luenga ia mo oe nā o lo wha o peau tā whaonga o le nei yaso ma nei fo vai taimi o aso fia ia manuia lava ta faonga ma vai fio ai fo ile ni te uma ma vai saunga le mu io ai o le fio ia tua se me le fio ia e songa fio ia ma le fia fo i fa la lave ma ai nga fa pena ia e ono lam ti ai so fu ma le ola musika o malo longa ma tau mafutanga o leo uli si fofonga o le laumua. Say
O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai eisau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
fetu etasi.
Le se fong maria le sunga ia tai longo i pule ia na fatu fatunga fau ia mana pese fau leo wa sauli taimi nei ia tasi fo ile halo ta uta ua le tatu atinu ile mali fo ona si ufonga ia misi fo ana fatunga fau leo wa sauli taimi nei tua ia fitau le fo ma le vaenga le tupulanga tala vou ia misi fo ia ila to fo ia fia i menei o musika pe ona ia fo ia a fatalo fat fo ile so ia pole sunga ia tai longo i pule ia misi fo ia fata yatu ia ona ole fatanga ino ana fatunga ia ona taina tono le tatu malunga le tatu wala leo nei le si ufonga le mo Wellington ia nisi ona fatunga fauna e ele pesa na pe ona mai atu o oe o lo wivi ia o oe o lo wivi ia e ele manatu ia ona fo ia ngana i fatunga na fa faingo fia i fo ia o fuanga ia ma unga wenga lo faili taimi nei ia misi fo i pe fa pe ona e te lunga le tavale ia kila i tono lau le tio na tono lau tavale fa longo ia i pese na ia mo ai lo fia ia o ia nga ia tu fo i le vaenga na te nga ia i fainga fa tau fo i manga luenga ia i la to le o fa nga ta vale le taimi nei ia misi fo i tono ainga ina ila to fo i lo faife au ia ma fuanga i tono ainga ia le ngata le tapina ino le fale tamala lea tango e foi lele e fa ola la vacuum e tango e fa longo le pese le a fua la le alu la vacuum le pito le pese ia te vai atu ele u miana na ta milo la vacuum tono le fale ma ia ai umalo foi mal pese o le pese ne e 4 minute 5 minute ma 5 secondi no winga por al fale te le fa longo le pese le a tango e foi le vacuum lo fale e umane le 5 minute wa umale ile fole le wa umale wa male fale ala ile i vekimuna la no muenga yo tawa na na fa fia so filo ile moli atu le time ya wala fo ila fa fonga mai ya ile tatu tu le time ya moli atu fo ya fa anga il special na ya ila tu le lo mafuto mai ya la tatu si fonga le mua ilunga le tatu Facebook malunga le YouTube ai fa pe ai lunga le tatu wala leo ia lo fa longo mai ai nei matua tausi ta mama nei tina ia e tatu fa fia ngone uli tasi ona mai fo ile o le tatu tu le nei aso ia il fa fo mai si fonga le mo Wellington fa tala fa tu le uso Simon Padley e mafuta mai Australia lo fa tu so pe fo ia le sunga Afonso matale fili e matumita ia mai matafola ia ma ila to umalawa ia lo fa ngolo mai ia le tatu tu fa tala fa foi le sunga ia te unga ngalo yola faftai tele lava le mafta mai le tautua le nei ale si fonga le mo Wellington ia le to esfuri minute ia on tale o le tula tasi ia si tuatu la tama foi le ma na ia fa solo ia na i au foi o le auli ia le foi ma na ia foi le tau ma na ia foi le tau le fai sina savali ma sina fa malostino ia fai fa na fa malostino ia utafa le fale ia ma fai eu na eu pe mo le vao tasi na vaenga ma na ia fai fa malostino le auli ia pe te savali vali foi fese me te savali ia pe fu tu fu ta vale le il fale ai savali o le fale o lo fai sa fa tau ia fai sina fa malostino le ia uli lo fa foi le usa tau langa fa vai lili ia ma futa mai Australia ia lo fitele atu mo tau ia pese nei mai le laoso ia si fa fonga mai u por pese ne ia nga le taimo le uli ma ia foi e fa vela ai le koko Samoa ia fa longo i tatu fa fia ma le uli si fonga la mo Wellington
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Ona ola upa
Se fong mali le sunga ya te na ri tautua ma le pese fa no lo loto ia e wo fa toi mo tatu panga u malava ila tau le lo mafuta mai le taimi le ngata le tatu wala le o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa pe foi lunga le tatu Facebook o lunga le tatu YouTube ma lunga le tatu app le taimi ia panga le sa mo mai le tautua i Wellington ma le fonga lo mua o le yaso mo le toi le fa malo ma le fa tai ia le tau lango lango mai ia na fu le tatu tautua le yaso ia le wai mo le manuia ona o tau taru sanga molia o manuia ile tatu tau fainga ma le tatu ngā ruenga le yaso fa malulu atu foi se upu foi wale longo malie wala vale lau fa fonga mai e malu ave fale o tau finngalo fa mangalo se le wala ngā lue to e feloa ile aso ataya o le tu lai fitu le tai masani ia me le si fonga le lau mo Wellington le fe ngoni pule ma lau fainga ruenga ma tu te fa to fa so ifua ia le malu le tatu o tunu Tenono tia I se fala fala ta fea I le moana awe ta fea I tonga ua tutupu ai whana ai o lana masanga o fala maturi o fala foina tingi lau e te moe ai Tenono tia I se fala fala ta fea I le moana awe ta fea I tonga ua tutupu ai whanau ai o lana masanga o fala maturi o fala foina tingi lau e te moe